að færa þarna milli ára. Allt þetta kemur ekki fram fyrr en að frumvarp til fjáraukalaga lagt fram eða breytingartillögur ríkisstjórnarinnar við frumvarp til fjárlaga 2020. Þrátt fyrir að það hefur verið þekkt í langan tíma, eins og kom fram í máli í kynningu ráðuneytis. Í lögum opinber fjármál kemur fram að það skuli upplýsa hlutaðeigandi ráðherra án tafar frávik frá rekstraráætlun, ástæður þess og hvernig fyrirhugað að bregðast við þeim. Hlutaðeigandi ráðherra skal upplýsa forstöðumann stofnunar innan 15 daga afstöðu sína til fyrirhugaðra viðbragða og líka til viðbótar skal hver ráðherra tilkynna fjármála- og efnahagsráðherra hugsanlega áhættuþætti og gera tillögur hvernig brugðist verði við þeim. Ráðherra gerir ríkisstjórn og fjárlaganefnd Alþingis grein fyrir slíkum áhættuþættum og tillögum viðbrögð við þeim. Ef það vitað með löngum fyrirvara að það sé farið að bregðast kostnaðaráætlunin 1,5 milljarð fyrir þetta ár og 3,5 fyrir næsta ár, þá hefði maður haldið að maður hætti að fá að vita því fyrir 7. nóvember. Annaðhvort vissu ráðuneytin af þessum breytingum á byggingaráætlun í langan tíma og létu fjárlaganefnd ekki vita af því, eða það var ákveðið með stuttum fyrirvara til þess að láta afkomu áranna 2019 og 2020 líta betur út. Hvort tveggja ámælisvert. Ef þessu svo bætt við það sérstaka samband sem þingmenn stjórnarflokkanna hafa við ráðherra sína, þá verður að spyrja spurningar hvort þetta séu upplýsingar sem bárast einhverjum þingmönnum en ekki öðrum. Liggur augum uppi. Nú hefur fjallað málefni Íslandspósts þó nokkuð á undanförnu og ýmislegt þarf að skoða varðandi Íslandspóst. Það ákvarðanir fjárfestingar, gjaldskrá, aðhaldsaðgerðir og eftirlit. Sá fortíðarvandi sem fyrirtækið glímir við ásamt breytingum á póstmarkaði gerir það að verkum að það ákveðin skekkja fyrir næsta ár sem ekki tekið tillit til í frumvarpi til fjárlaga. Þetta bara vitum við. Samt erum við að samþykkja frumvarp til fjárlaga án þess. Á næsta ári þá hverfur einkaréttur Íslandspósts og við tekur alþjónustukvöð sem ekki búið að kostnaðarmeta og ekki búið að gera ráð fyrir vegna fjárlaga 2020. Fram kom á fundum nefndarinnar vegna breytingar sem var gert ráð fyrir sem var gerð rétt áður en að ný lög póstinn voru samþykkt að kostnaður vegna alþjónustu muni aukast að minnsta kosti 100 milljónir króna. Ýmislegt bendir til þess að alþjónustubyrðin hafi verið of fjármögnuð hins vegar á undanförnum árum sem birtist í þeim aðhaldsaðgerðum sem Íslandspóstur hefur nýlega gripið til án þess að hafa komið til þjónustuskerðingar. Það þýðir einfaldlega það að Íslandspóstur hefur verið í mjög slæmum rekstri og rukkað fyrir það í gegnum gjaldskrána, rukkað þess að notendur póstsins fyrir of mikið til þess að standa undir þessum óhagkvæma rekstri á sér. Hvernig það mál verður leyst, hvað fjárheimildir varðar, verður áhugavert að sjá. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson minnti mig hérna á auðkenni. Mér langar aðeins til þess að hafa örstutt orðum þá tilhögun sem að koma hérna fram. En það hefur lengi verið gagnrýnt að auðkenni hafi verið svona skóplað í hendur einkaaðila. En núna þegar kemur í ljós að það bara tap á rekstrinum eða eitthvað svoleiðis, að þá þarf ríkið að taka við því. Þetta svona dæmigert svona ríkisvæða tapið og svo framvegis. Þetta mjög spes, en já, verður gaman að. Ég ætla ekki að mótmála því að þjónusta eins og auðkenni eigi ekki vera inn í ríkinu, en það hvað að gerast þar aftur á móti mjög spes, bæði hvernig það varð til og svo hvernig það núna ekki hægt að reka það lengur þegar ekki gróða möguleiki þar. En ég vil enda á síðustu spurningunni. Þegar að það síðasta sem að gerðist svona í umfjöllun nefndarinnar, það síðasta spurningin sem fulltrúar fjármála- og efnahagsráðuneytisins fengu í þessari umferð fjárlaganefndar við frumvarp til fjárlaga 2020 á að vera þarna, þetta stafsningaveila þarna, 2019, var hvernig hægt var að haga eftirliti með framkvæmd fjárlaga og ársskýrslu ráðherra miðað við ástandsfrumvarpsins með tilliti til laga um opinber fjármál.
Þetta var bara, við vorum búið með Elma-fundinn og við skelltum einni spurningu sinni lokin. Svona bara, við aðeins, miðað við hvernig frumvarpið er statt, hversu ógagns þetta miðað við lög um opinber fjármál, hvernig það ekki verið að fara eftir þeim, eins og ég hef sagt ítrekað á undanförnum árum. Hvernig getur þingið sinnt eftirlitshlutverki sínu með framkvæmd fjárlaga? Hvernig getur þingið fengið ársskýrslu ráðherra og séð eitthvað gáfulegt í þeim? Þegar í ársskýrslum ráðherra á að meta þann ávinning sem fékkst af útdeilingu fjárheimilda til stefnu stjórnvalda, til hinna ýmsu verkefna. Og þegar við fáum ekki að sjá það, hver kostnaðurinn hver áætlunin hver ábatinn væntur, þá getum við ekki borið saman við niðurstöðuna hvort að vel tókst til eða ekki. Og þegar við getum það ekki, þá getum við heldur ekki orðið betri í því. Í kjölfarið, við getum ekki lært á þeim mistökum sem komu. Vantar algjörlega. Því að án þessara greininga, þá ekki hægt að fylgjast með framvindu mála í eftirliti og framkvæmd fjárlaga. Og ráðherra, hann getur ekki lagt mat á þann ábata sem hlaust á stefnu stjórnvalda í ársskýrslu sinni. Svörin við spurningunni voru ekki mörg. Það var einfaldlega þögn. Og meðan fulltrúar fjármála- og efnahagsráðuneytisins íhuguðu þessa spurningu. Því að þau vissu alveg svarið við henni. Þau áttu ekkert svarið við henni. Þannig að svarið var einfaldlega þögn. Og mér fannst þetta vera svona eins og þögnin í Doctor Who, fyrir þá sem hafa séð þá þætti. The Silence, eins og þeir kallast í þáttunum. En þar ef þú horfir á meðlimi þagnarinnar, og þá veistu allt hvað gerast. Þú leiður og lítur frá þeim og það búið að gleyma. Þú ert búin að gleyma að þú sást á. Þögnin lifir í rauninni þar. Ég veit ekki hversu oft ég búin að minnast á þetta vandamál, en það bara eins og málið gleymist í hvert eitt einasta skipti sem kemur fram ný fjármálaáætlun eða ný fjárlög. Ráðuneytin gleyma þessu ár eftir ár, Alþingi gleymir þessu ár eftir ár. Íti bara að taka, já, meirihlutinn bara segir svona, já, þetta fínt, okkur alveg sama, af því að meirihlutinn stundar ekki eftirlit með framkvæmd fjárlaga. Við gerum það bara ekki. Öllum virðist vera slétt sama þó ráðherrar fái bara risastóra upphæð fyrir málaflokkana sína, án kostnaðaráætlunar, án forgangsröðunar, án nokkurs konar tilraunar til þess að upplýsa Alþingi til hvers hver ráðherra þarf allan þennan pening sem verið að biðja. Til hvers verið að rukka fólki í landinu alla þessa skatta? Ráðherrar einfaldlega skulda þingi og þjóð svar við þeirri spurningu. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar háttvirtur annar þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir langa ræðu. Ég veit eiginlega ekki alveg hvar skal byrja á að spyrja hv. þingmann, en í grunninn fannst mér ég bara lesa út úr ræðu hv. þingmanns að honum fyndist allt hér ómögulegt og ömurlegt og hér gengi ekkert upp, sem náttúrulega í hróplegu ósamræmi við allar þær tölur og allt sem blasir við okkur. En hv. þingmaður kom inn á það snemma í ræðunni sinni og vísaði í samgöngumálin og ef ég skildi hv. þingmann rétt þá var hann svona að reyna að vísa í einhverja ferla sem hefðu virkað vel. Og vegna þess að ég þekki vel vinnuna á bak við samgöngusáttmálann og þá vinnu sem átt sér stað hjá sveitarfélögum hérna á höfuðborgarsvæðinu, þá held ég að sé nú mikilvægt að taka fram að þar erum við með mjög afmarkað verkefni, ef svo að segja, mun afmarkaðra heldur en fjárlög ríkisins. Það var nú samt sem áður engu að síður niðurstaða sérfræðinganna, ef við erum að vera svolítið svona, afsakið virðulegur forseti, teknókratísk, að þá var það niðurstaða sérfræðinganna að það væri hagkvæmast að gera ekkert annað en að efla almenningssamgöngur með borgarlínu. Niðurstaða pólitíkurinnar aftur móti, þegar hún fór yfir málið og horfði á alls konar þætti, var að fara blandaða leið eins og lagt til núna. Og þess vegna velti ég upp þeirri spurningu til hv. þingmanns,
hvernig vill hann sjá hlutina betur gerða í fjárlögum, því miður þá erum við ekki með eitthvað Excel-forrit og eitthvað skjal sem við getum bara tekið inn upplýsingar og vita nákvæmlega hvaða áhrif það hefur. Það alltaf einhver pólitísk áhrif sem þarf að hafa á þetta. Það einhver pólitísk sýn. Og svo verð ég nú að ítreka það segir okkur allt hvernig myndin lítur út, að þessi pólitíska sýn sem hefur verið við stjórnvöld hérna á síðustu árum virðist hafa fært okkur þangað sem við erum í dag. Og svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, já, langa ræðu, ég nýtti nú ekki allan ræðutímann einu sinni. En allavega samgöngusáttmálinn fannst mér alveg mjög gott innihald en mjög lélegur sáttmáli. Það var algjör óþarfi að tróða einhverju þar inn veggjöld og svo framvegis. Algjör óþarfi. Og það var mjög svona ógagnsætt ferli þar sem að bara borgarstjórar og eitthvað svoleiðis fengu aðgang að í gegnum samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og mjög í rauninni svona slæm lýðræðisleg vinna sem þar fór fram, þó að síðan við eigum eftirvinnsluna úr því. En þá var þetta svona dálítil kúgunarpólitík að koma sáttmálanum á sinn stað, sem ég er ekki alveg sáttur við. Samgöngusáttmálinn fjallaði vissulega afmarkað verkefni og það hafa verið gerðar einmitt sviðsmyndagreiningar samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Þar voru settar upp leið A, B, C og D og eitthvað þvíumlíkt, þar sem var borið saman byggja bara upp samgöngumannvirki fyrir rauninni einkabílinn og svo framvegis, hvernig væri bara hægt að setja upp fyrir almenningssamgöngur og svo blöndu leið með einhverjum tveimur mismunandi útfærslum og svo framvegis. Og niðurstöðurnar þar voru að blandaða leiðin væri best, en hún var líka dálítið dýrust, en hún minnkaði allavega umferðartafir, hún jók umferðartafir minnst, má orða það þannig. Þannig að þrátt fyrir allar þessar framkvæmdir þá munu umferðartafir samt aukast miðað við þær forsendur sem voru gefnar þar. Og bara sú sviðsmyndagreining sem þar fór fram og þeir valmöguleikar sem að liggja fyrir manni bara benda augljóslega á þá leið sem var rauninni valin og þau sértöku verkefni sem voru valin inn í samgöngusáttmálann. Maður skilur það mjög vel, það ekki hárnákvæmlega svo sama, en maður skilur vel að sú leið hafi verið valin út frá þeim sviðsmyndagreiningum og kostnaðar- og ábatamati sem þar lá á bakvið. Og ég vil meira svoleiðis, þegar að stjórnvöld seti sér stefnu að komast eitthvað, að þá liggi þar fram. Við getum gert það á þessa mismunandi vegu, eins og lög um opinber fjármál segja til þar sviðsmyndagreiningin, þar kostnaðar- og ábatagreiningin og þar getum við öll að valið. Og jú, vissulega smá pólitík í forgangsröðun hér og þar, en það er á þessum nótum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég get alveg verið sammála hv. þingmanni í því að það er mikilvægt að nota sviðsmyndagreiningar og við eigum að gera það þegar við getum. En ég held að hv. þingmaður einfaldi málið of ef hann telji að það sé hægt að setja þetta bara allt saman í einhvers konar Excel-skjal, greina út einhverjar viðkomandi sviðsmyndir og velja eina sviðsmynd þar. Því við erum auðvitað að tala samblanda mjög mörgum þáttum og það er auðvitað eðlilegt. Og það er þess vegna væntanlega sem við erum hér og munum einhverju þurfa að skipa þennan sal til endalausrar framtíðar einmitt til að fara í þetta út frá pólitískum forsendum. En hv. þingmaður tamt að gagnrýna framkvæmd okkar á lögum um opinber fjármál. Nú ætla ég ekki að segja að það megi ekki gagnrýna það, þó megi stöðugt rýna það til gagns og gera enn betur. Ég er algjörlega á því. En þegar við horfum á gamla tímann sem við höfðum hérna fyrir lögin um opinber fjármál, og ég nefni það sem dæmi því ég kom hér inn sem varaþingmaður á árunum 2004-2005 eitthvað þess háttar, einmitt á þessum árstíma, jafnvel seinna þegar verið var að taka 2. og 3. umræðu fjárlaga. Og þá voru niðurstöðurnar 100.000 krónur til hvalasafnsins á Húsavík. Ég er auðvitað að taka einhver dæmi eða til jafnvel einhverja kóra eða eitthvað álíka. Þetta voru pínkulitlar upphæðir til mjög afmarkaðra verkefna. Og þá er ég svo ánægð með þann stað sem við erum komin á í dag með lögunum og með fjármálaáætluninni, þar sem þá skilgreint verkefnasvið undir hverju ráðuneyti og undir hverjum lykli. Og þar erum við með áætlanir og þar erum við með markmið og það tæki okkar á þinginu til að hafa eftirlit með því að ráðherra sé að nota það fjármagn sem þeir fá í þau verkefni sem tilgreint eru í fjármálaáætluninni. Þar erum við líka með markmið sem á að nást.
Ég veit að þessi tafla er ekki fullkomin og sum ráðuneyti þurfa að standa sig betur og það er mismunandi erfitt eða auðvelt að vinna með þetta út frá málaflokkum. En ég held að það gleymist svo oft í umræðunni þegar við erum að gagnrýna hvað við erum þó komin langt í faglegheitunum þegar kemur að þessum áætlunum, því við erum ljósári frá því sem við vorum hérna áður en við höfðum þessi lög. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta er einmitt mjög mikilvægt atriði samanburður við gamla tímann og þá vil ég vera dálítið ósammála hv. þingmanni þar því að hvað gagnsæi fjárheimildir varðar, þá erum við ekki ljósárum framar. Þá vitum við þingmenn hérna inni minna. En við höfum stóru myndina. Við höfum stóru myndina vissulega, en við erum ekki að framkvæma hana á þann hátt sem á að gera til þess að ná því gagnsæi sem að þarf til þess að við náum ljósárum betri árangri heldur en að hugsa einhverja 100 skalla til eða frá hérna. Mjög gott að vera að lausa það, en á þeim stað sem við erum núna, þar sem við erum ekki að fara eftir, ég gagnrýni fjárlögin núna, frumvarp til fjárlaga núna og hef gert það undanfarnum árum, af því ég vil sjá þetta eins og þetta er sett upp í lögum um opinber fjármál. Ég sé hversu fallegt í rauninni fjármálaáætlun og frumvarp til fjárlaga gæti verið ef við færum eftir þeim skilyrðum sem eru sett þar fram. Þess vegna finnst mér það svo sárt að það sé ekki einu sinni reynt. Af því að afleiðingin af því er einmitt verra heldur en það var hérna áður og fyrir setningunum lögum um fjármál varðandi gagnsæið einstaka fjárheimildir. Þess vegna sjáum við ekki hvernig í rauninni álag eða heimildir einstaka stofnun eða verkefni fá sem að spanna yfir nokkrar stofnanir til dæmis. Þetta finnst mér alveg gríðarlega mikilvægt. Ég er mjög hlynntur uppsetningunni á lögum um opinber fjármál og það er þess vegna sem ég gagnrýni hann svo hart að við séum ekki komin þangað. Og mér finnst í rauninni að ráðuneytin og öll ráðuneytin ættu í rauninni bara algjörlega hætta því sem þau eru að gera núna, af því þau eru að vinna í rauninni samkvæmt gamla skipuritinu uppbyggingu á fjárlögunum, finnst mér. Allavega afurðin er þannig. Þau verða að byrja á kostnaðar- og ábatagreiningunni, verða að byrja stefnunum með mælikvörðunum. Þar byrjuðu, hitt allt kemur rosalega auðveldlega eftir það. Forseti biður hv. þingmann að virða ræðutíma. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem var löng þó að nýtti ekki tímann. Og það er mjög gaman að heyra ræðu, sem ég vísi búin að heyra nokkrum sinnum hér, aftur og aftur, form og tæknileg atriði, auðvitað lögleysi og lögbrot allra annarra. Þannig að ég þekki þær orðið. Ég er bara með eina spurningu. Af því að fjárlög endurspegla nú pólitíska sýn og sjónarmið þingmanna og þær tillögur sem menn koma með. Hefur þingmaður háttvirtur eða bara hans flokkur yfir höfuð einhverja pólitíska sýn? Er engin skoðun og efnisatriði þessa frumvarps að ráði? Vilja Píratar hækka skatta, lækka skatta, breyta skattkerfinu, deila peningunum öðruvísi út? Eða snýst þetta bara um það? Snýst þetta bara um einhvern form? Einhver tæknileg atriði sem auðvitað enginn skilur sem þingmaðurinn að tala um og þeir sem skilja eru náttúrulega ekki sammálaði. En spurningin, hafa Píratar einhverja skoðun, einhverja pólitíska sýn, aðra en þá að aðrir séu spilltir og geti ekki farið að lögum? Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, svarið er einfalt bara já. Það er ekki verið að flóknara. Hv. þingmaður hefur greinilega ekki skoðað breytingartillögur Pírata fyrir í 2. umræðu, þar sem að við meðal annars lögðum til að lækka skatta með hækkun og útgreiðslu persónuafsláttar til dæmis. Þannig að stefnan er til dæmis þar.
almennt séð, og þetta sama spurningu ég svaraði einmitt í andsvari í annarri umræðu, þar sem við leggjum áherslu á fagleg vinnubrögð, þar sem kjarninn hjá okkur eru réttindi, borgararéttindi, tjáningarfrelsi, gagnsæi, beint lýðræði. Þar eru okkar ær og kýr þegar allt kemur til alls. Í þessum grundvallar og annars einföldum málum. Þau endurspeglast kannski ekkert rosalega mikið í fjárlögum síðan á hverju ári, en þau gera það í þessum fjárlögum í breytingartillögunum í annarri fyrir aðra umferð, þar sem var lögð til skattalækkun sem passar við einmitt þá svona hagsveiflu sem er í gangi, þar sem það eru réttindi öryrkja voru til dæmis tryggð, þar sem verið að taka af þeim aura núna fyrir hverja krónu sem vinna sér inn. Það eru réttindabarátta. Það endurspeglast í okkar fjárlögum og fjárheimildum. Þess vegna gagnrýni ég gagnsæisleysið í þessum fjárlögum. Af því að án gagnsæisins þá getur ráðherra gert hvað sem er. Og við erum á móti því að ráðherra geti gert hvað sem er. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Það var gott að kom þá einhver pólitísk sýn, það er skattalækkun. Við erum að fjalla hér fjárlög. Ég get alveg tekið undir með mönnum að gagnsæi, mannréttindi og allt. Það er engin ágreiningur það. Það er eiginlega ekki til umræðu núna. Þannig að ég vildi gjarnan, ég velti mikið fyrir mér, því þetta hefur verið allan tímann síðan ég sitja á þingi með Pírötum, að það er afskaplega erfitt að átta sig á pólitískri hugmyndafræði þingmanna flokksins og kannski flokksmanna almennt. Kannski er hún bara mjög misjöfn. Og ég velti fyrir mér hvert er pólitíska erindi flokksins og þingmanna hans. Eða eru þeir bara hér til að benda á allt siðleysi og spillinguna? Eða eru þeir hér til að vera í einhverju stjórnmál? Gott, lækka skatta. Ég er mjög ánægður með það og ég tek undir það. Það er mjög góð pólitík. En einhvern veginn þegar maður samt hlustar á þingmenn svona og flokksmenn svona í gegnum einhverja miðla, þá upplifi ég ekki þessa pólitík að lækka skatta. Ég upplifi bara flokkinn sem gamaldags vinstri flokk, meginstefnu til, sem notar svona venjulega sýndarmennsku til að koma sér á framfæri. Og nú er sýndarmennskan spilling, lögbrot og svo framvegis. Þetta er allt þekkt í fræðunum, í lýðskrumsfræðunum, sem eiga sér langa sögu. Og ég bara kalla eftir því, hv. þingmaður, að þið þingmenn Pírata taki nú alvöru umræðu og hafi einhverja skoðun á þeim stjórnmál sem hér eru uppi, sem varða þetta frumvarp sem hér er til umræðu. Þá svarar andsvar öðru sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, mannréttindi birtast í fjárlagafrumvarpinu. Það kom augljóst fram í umræðunni á undanförnum dögum, þar sem að ákveðið mál spillingu var grafið upp á íslensku fyrirtæki sem hefur verið sýnt fram á ákveðna möguleika mútum og svona skemmtilegu. Og þeirri einsýnu stefnu að því virðist að hunsa það álag sem að það mál getur valdið á fjárlög ríkisins og fjárheimildir hvað það varðar. Og það verður ekki annað séð á undanförnum árum að það hafi markvisst verið grafið undan eftirlitsstofnunum, þeim stofnunum sem hafa og vernda réttindi okkar, með lægri fjárframlögum, með þeim, það sést í þeim lista sem þær stofnanir hafa og geta ekki klárað, í þeim fjölda frumkvæðisrannsókna sem að umboðsmaður Alþingis hefur en getur ekki lagt í.
Það sést í öllum kerfislægt í þeim úrskurðarnefndum sem eru hérna út allt kerfið sem eiga að hjálpa okkur við að verja réttindi okkar, hversu langan tíma þær taka í að svara og klára málið sín. Þar er sýndarmennskan, hv. þingmaður. Þegar að fjármálaráðherra galar hérna hægri vinstri hver er í vinstri stjórn annars? Svo maður minnist nú aðeins á það. Þegar fjármálaráðherra galar hérna hægri vinstri yfir þingsalinn að það eigi verið að velja upp eitthvað sérstakt mál til þess að sækja til saka og svo framvegis. Nei, þetta snýst hitt vandamáli, hvernig búið að grafa undan fjárheimildum þessara eftirlitsstofnana okkar sem að eiga að geta sinnt þessu en hafa ekki verið að gera það. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Fjárlagafrumvarpið fyrir árið 2020, 3. umræða. Það verður víst ekki aftur snúið þegar meirihlutinn hefur rammað inn vilja sinn hér og frumvarpið hafa verið greidd atkvæði. Við vitum nú hvernig þau fara. Það velkist enginn í vafa það. Þetta frumvarp endurspeglar nákvæmlega það sama og þau fyrri tvö sem þessi ríkisstjórn hefur lagt fram. Það er að segja, ríkisstjórnin, hún ætlar ekki að bæta kjör þeirra sem lakast standa. Það er alveg á hreinu. Það er ennþá þúsundir Íslendinga sem er að fá útborgað langt undir 300.000 krónum í peningum. Langt undir 300.000 krónum í peningum. Er það sanngjarnt? Nei. Er það réttlátt? Nei. Er einhver manngæska sem felst í því að koma svona fram, sína minnstu bræður og systur? Nei, það er það ekki. Það er sem sagt ekki fyrirhugað. Að bæta kjör þeirra lægst launuðu nokkurn skapaðan hræranlegan hlut umfram þá lögbundnu vísitölu leiðréttingu sem á að verða á framfærslu þeirra núna 1. janúar 2020 3,5%. 3,5%. Sem sagt, lífeyrisþegum Tryggingastofnunar verður áfram haldið út í kuldanum. Fjármálaráðherra hefur boðað víðtækar skattalækkanir, eða ekki, breytingar á skattkerfinu. 3. skattþrepið, eigum að líta á það, kostar okkur ríkissjóð yfir 20 milljarða þegar það er komið til framkvæmda að fullu. Þessum framkvæmdum hefur verið flýtt 1 ár. Nú á að framkvæma þessa skattalækkun að fullu á 2 árum. Sem sagt, árið 2021 verða komin að fullu til framkvæmda. Sem dæmi get ég nefnt það að einstaklingur sem er með 300.000 krónur á mánuði í laun, hann mun fá rétt 2.450 krónur á mánuði árið 2020 vegna þessara víðtæku skattbreytinga og þessa 3. viðbótarskattþreps. Er þetta rétt forgangsröðun fjármuna, virðulegi forseti? Flokkur fólksins segir nei. Þó að sé afskaplega gott og góðra gjalda vert að lækka skatta, þá nýtist nákvæmlega þessi skattalækkun 3. skattþrepsins upp allan stigann. Ég, öryrkinn og ofurlaunum, ég fæ líka þessa skattalækkun hvort sem ég hef með hana að gera eða ekki. Það er nú ekki flóknara heldur en það. Auðvitað sagt að það nýtist best þeim lægst launuðu. Auðvitað, frábært. Af hverju ekki? Það er náttúrulega vegna þess að það hlýtur að muna þann sem er með föstu krónurnar mestu á því að fá eitthvað, en ekki neitt. Það er svo margt sem er við að athuga hvernig við erum að standa að forgangsröðun fjármuna. Ég stóð nú hér ekki alls fyrir löngu í klukkutíma ræðu vegna annarrar umræðu, í annarri umræðu fjárlögin, þar sem að í rauninni ég sagði flest af því sem ég sagt vildi hafa, en
Ég ætla nú samt sem áður að nefna hérna nokkra punkta. Til dæmis eitt sem gleður mig mjög, það að við skulum núna, eða skiptir nú reyndar engu máli hvaða breytingartillögur við komum með. Það skiptir engu máli, ekki einu einasta máli, hvaða breytingartillögur stjórnarminnihlutinn kemur með, eða réttara sagt stjórnarandstaðan, það er fellt. Það er ekki einu sinni spáð við hvort að breytingartillagan er góð eða vond, hvort hún kostar peninga eða ekki, það skiptir engu máli. Það er bara stjórnarandstaðan sem leggur hana fram og því ber henni að hafna. Því skal hún felld. Þannig gerast nú kaupin á eyrinni hér á hinu háa Alþingi. Hins vegar getum við nú verið stolt af því að þrátt fyrir þessa meðferð á stjórnarandstöðunni þá hefur stjórnarandstaðan þó margsinnis kosið með góðum tillögum og góðum verkum sem að ríkisstjórnin hefur verið að vinna. Ef okkur þykir að vera sanngjarnt, eðlilegt og skipta máli, þá höfum við greitt í okkar brautargengi. En svo sem það skiptir svo sem ekkert máli hvort við gerum það ekki, því það myndi hvað sem fara í gegn, ekki satt, skiptir engu máli. En við allavega sýnum þó viljan í verki og það allt saman. Það er eitt sem ég langar að benda á sem hefur komið verulega óvart. Það er hvernig vandi hjúkrunarheimila, hvernig við höfum fengið að sjá það að hjúkrunarheimili hafa verið rekin með tapi hér út allt, hvernig fjárveitingavaldið, hvernig í aukafjárlögum ársins í fyrra, fyrir jólin í fyrra, við veittum 276 milljónum króna til SFVAF, Samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu, til að styðja við þann halla sem hafði verið á rekstri hjúkrunarheimila. Það er skemmst frá því að segja að nú erum við sem sagt að fara að loka þessum fjárlögum og þessir fjármunir hafa enn ekki verið greiddir út, ekki ein einasta króna með gati, ekki ein. Og hverjar skyldu nú vera skýringarnar á því? Jú, hæstv. Heilbrigðisráðherra segir að það hafi ekki verið samið við þau. Þau séu bara með lausa samningan og það hafi ekki verið samið við þau. Á meðan að samtök fyrirtækja og fulltrúa þeirra, samtök fyrirtækja velferðarþjónustu segja það sé illmögulegt og ómögulegt að komast á nokkru einasta samkomulagi við Sjúkratryggingar Íslands. Það þykir bara algjörlega eðlilegt og sjálfsagt, eins og hæstv. Heilbrigðisráðherra sagði hér, miðað við alla þá samninga sem þegar hafa verið gerðir í velferðarþjónustu, að þó að sé nú 10% af þeim ekki núna komnir til framkvæmda, þá er bara allt í lagi þó út af standi þarna, þó að sé ekki nema einhverjir 20-30 samninga sem hefur ekkert verið gert í því að semja jafnvel þó að núna liggi fyrir 276 milljónir sem ég hef ekki hugmynd hvað verður eftir að við erum búin að loka þessum fjárlögum og fjárauka öllu saman, nema náttúrulega bara skolast út gluggann. Og það er greinilega það sem hefur verið átt að gera, því annars væri búið að semja og annars væri búið að veita þessu fjármagni þangað sem því var ætlað að fara og þangað sem þessi þörf. En það er í rauninni, það er fátt, virðulegi forseti, sem er farið að koma mér á óvart hér, fátt. Ég er stolt af því að við höfum tekið okkur saman hér, 3 flokkar stjórnarandstöðu, Píratar, Samfylking og Flokkur fólksins. Við höfum komið með breytingartillögu sem kostar fullt af peningum, sem sýnir það hvernig við viljum forgangsraða peningum, eins og Flokkur fólksins hefur ávallt sagt, við setjum fólkið í fyrsta sæti. Áður en við reisum loftnetin og malbikum götuna þá viljum við koma fólki úr fátækt. Við viljum koma yfir það fæði, við viljum koma yfir það húsnæði, við viljum það hafi fæði og við viljum það hafi klæði og við viljum að það geti leitað sér lækninga. Það hljóta að vera grundvallar reglu sem við ættum að setja okkur. Við hérna eitt af 10 ríkustu þjóðum veraldar, ein af 10 ríkustu þjóðum veraldar. Við erum enn að horfa upp á ótrúlega fátækt. Ég ætla nú ekki að hafa þetta mjög mikið langt. Mér langar að minnast líka á furðulegheit. Við vorum mjög glöð þegar við innleiddum hér og NPA-þjónustu, notendastýrða persónulega aðstoð, mjög glöð. En hugsið ykkur, hún er kvótastýrð. Notendastýrða persónulega aðstoðin er kvótastýrð. Það fá ekki allir sem þurfa, bara þeir sem eru valdir.
90 af 130 eða 40 einstaklingum sem þurfa, þeir fá. Hinir 40, 50, þeir fá ekki. Hvers vegna ekki? Jú, það er ekki til fjármagn. Svona er forgangsröðun fjármuna hér. Svona er hún. Á hverjum bitnar hún? Fólkinu í landinu. Þeim sem þurfa mest á því að halda, að stjórnvöld hér sem eru valin til verksins, venjulega fjórða hvert ár, standi við það sem þau segja þegar þau eru að lofa öllu fögru í kosningabaráttu. Standi við það algjörlega án þess að blikna. En allt í lagi, við skulum bíða og sjá. Það fer að renna í áttina að nýrri kosningabaráttu. Það verður gaman að sjá þá hvernig loforðalistinn lítur út. En að mismuna fötluðu fólki með NPA-þjónustu, það er nú nánast síðasta sortin. Við hljótum nú öll að geta verið sammála það. Þannig að þegar stjórnvöld er að leggja það á sveitarfélög að taka að sér þjónustu við íbúa sína og sveitarfélögin hugsanlega hafi ekki bolmagn til að standa við þá þjónustu sem að til er af þeim er ætlast, þá náttúrulega eiga stjórnvöld að koma til móts við það, koma í veg fyrir mismunun, koma til móts við sveitarfélögin með því að styrkja þau fjárhagslega svo að allir sem þurfa fái. Það hljóta að vera lágmarksréttindi. Þannig ég segi bara hér að lokum að ég ætla ekkert að halda áfram. Þetta er orðið gott, við vitum hvernig það er, það skiptir engu máli hvernig við blásum hér og kvásum eins og maðurinn sagði, það skiptir engu máli. Allt sem við segjum hér í stjórnarandstöðu, því verður sópað undir teppi og flest af því sem við setjum inn í nefndir, við fáum venjulega ekki að fá það hér inn í atkvæðagreiðslu. Núna líður að jólum, þá byrja hrossakaupin og Eyrinni að semja eitt og eitt mál sem við hugsanlega fáum að koma hér með, mæla fyrir og sem að verði fellt. Frábært. Svona eru störf þingsins. Ég ætti kannski að segja þetta undir störfum þingsins, ég gera það kannski bara á morgun eða hinn. Þannig að lokum segi ég bara þetta: stjórnvöld ætla áfram að hanga á handónýtu mannvonsku kerfi sem fáir eða enginn skilur. Veikt, gamalt fólk fær ekki aðgang að hjúkrunarheimilum. Stjórnvöld skattleggja fátækt grimmt og skerða kynróðalaust þá sem veikast standa. 12–15% barna líða hér mismikinn skort. Grunnþörfum borgaranna er ekki mætt. Fólk skorti fæði, klæði og húsnæði. Viljaleysi ríkisstjórnarinnar er algjört þrátt fyrir þunga undiröldu og kröfur aukið réttlæti til handa þeim sem eru með tekjur langt undir fátæktarmörkum. Það er kaldhæðnislegt að á sama tíma státa ríkisstjórnin af fordæmalausu góðæri, á sama tíma og hún neitar fátæku fólki réttlæti. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður. Það sem mér þykir standa upp úr í umræðinu þessi fjárlög og efnahagsstefnu ríkisstjórnarinnar eru raun og veru andstæðurnar sem felast í annars vegar, getum við sagt, sjálfsánægju ríkisstjórnarinnar fyrir það hvað hún sé að gera frábæra hluti í hagstjórninni, að því að loksins hafi útgjaldaþensla hennar hitt á réttan tímapunkt í hagsveiflunni þar sem að hennar sé mögulega þörf, og hins vegar þeirrar gagnrýni sem að gæti svo gagnan í umsögnum aðila þessa nákvæmlega sömu stefnu sem að minna er minnst á af hálfu ríkisstjórnarinnar, sem að það er ekki endilega rétt útgjöldin sem verið að leggja áherslu á. Það er alveg rétt sem hér hefur verið haldið fram að það getur verið mjög jákvætt í hagstjórninni að ríkisfjármálunum sé beitt með sveiflujafnandi hætti, en það er ekki sama í hvað fjármununum er varið. Og það að halda bara áfram í stjórnlausri útþenslu á ríkisbákninu, sem hefur verið stefna þessara ríkisstjórnar frá því að hún var sett saman, en halda áfram að vanrækja nauðsynlegar innviðafjárfestingar, er einfaldlega ekki skynsamleg efnahagsstefna og hvað síst þá á tímum niðursveiflu í hagkerfinu. Það er miklu mun verðmætara fyrir hagkerfi í kólnun að fá nauðsynlega örvun í gegnum aukna fjárfestingu hins opinbera og
ekki síður mikilvægar skattalækkanir hins opinbera heldur en einfaldlega samneyslan sé aukin stjórnlaust áfram eins og verið hefur í tíð þessarar ríkisstjórnar. Og þar skortir verulega á í þessum fjárlögum. Við erum ennþá í opinberum fjárfestingum undir langtímameðaltali. Það hefur verið bent á fjöldan allan af verkefnum sem enn líða fyrir þennan skort. Hér hefur nýlega verið undirritaður sérstakur samgöngusáttmáli við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Það sem rétt að taka fram að hlutur ríkisins ennþá ófjármagnaður og horft til aukinnar skattlagningar á almenning til þess að fjármagna þann hluta og mögulega einhverjar eignasölu. En það mjög óskýrt ennþá af hálfu þessarar ríkisstjórnar hvernig þeim fjárfestingum verður mætt. En það sannast í raun sem að ríkisstjórnin var gagnrýnd strax í upphafi. Það var lagt af stað með allt of bjartsýnar forsendur efnahagsþróun. Boginn var spenntur til hins ítrasta á grundvelli þeirra hagspáa og núna setur ríkisstjórnin uppi með þann vanda sem mun reynast henni ærið þungur ætla ég að spá hér á næsta ári og inn á kosningaárið. Það búið að spenna boga samneyslunnar svo hátt að það ekkert svigrúm til nauðsynlegra fjárfestinga. Það ekkert svigrúm til þeirra skattalækkana sem ríkisstjórnin þó að lofa inn á kosningaárið 2021 og það mun reynast henni mjög þungur baggi að koma fjárlögum saman fyrir árið 2021 ætla ég að spá á þessum grundvelli. Því að enn verið að benda á að þrátt fyrir að hagspár hafi verið endurskoðaðar og þessi fjárlög aðlöguð að einhverju leyti að því, fyrst og fremst með því að skapa svigrúm fyrir hallarekstur, en þá enn blikur á lofti í íslensku hagkerfi. Það ennþá töluverð óvissa og alls ekki á vísan að róa þar að hagþróunin verði okkur jafn hagfelld á næsta ári og þessi fjárlög og fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar gerir ráð fyrir. Það sem þó alveg sérstaklega gagnrýnivert, og það ætla ég ekki bara að gagnrýna þessa ríkisstjórn heldur almennt varðandi stjórn ríkisfjármála, það hversu markmiðalaus útgjaldaþensla hér í gangi. Og þegar verið að fjalla útgjaldatillögur einstakra ráðuneyta í fjárlaganefnd, þá liggja oftar en ekki engin skýr eða skilgreind markmið fyrir hverju útgjaldaaukningin eigi að skila. Eða það sem öllu mikilvægar hverju heildarframlög til málaflokksins eigi að skila. Árangur þessarar ríkisstjórnar hefur fyrst og fremst verið mældur í því hversu mikið henni hefur tekist að auka ríkisútgjöldin, ekki hversu mikið henni hefur tekist að bæta þjónustu við íbúa landsins, eða hversu skilvirkari ríkisreksturinn orðinn, eða hversu mikið svigrúm hefur tekist að skapa fyrir skattalækkanir í landinu, sem löngu tímabærar og nauðsynlegar. Og það það sem auðvitað stendur upp úr að hér við lok einnar lengstu efnahagsuppsveiflu íslenskrar hagsögu stöndum við með ríkisútgjöld í botni og skattlagningu á almenning og fyrirtæki í botni. Ef að þessi kólnun eða efnahagsniðursveifla sem við stöndum frammi fyrir núna verður eitthvað alvarlegri heldur en hagspár gera ráð fyrir núna, að þá mun ríkisstjórnin þurfa að grípa til kunnuglegra aðgerða sem að hækka skatta á fyrirtæki og almenning á sama tíma og efnahagslífið þarf á örvun að halda en ekki auknu aðhaldi eða en þrengri spennitreyju í formi hærri skatta og til þess að fjármagna óábyrga fjármálastefnu þessarar ríkisstjórnar. Fjármálaráðherra hefur verið tíðrætt þann merka árangur sem náðst hafi að heildarútgjöld ríkissjóðs séu núna 1.000 milljarðar króna. Og það virðist vera nokkuð stolt þar á bakvið þrátt fyrir áralanga orðræðu Sjálfstæðisflokksins nauðsyn aðhaldssemi í ríkisrekstri. Sjaldan nokkru sinni hafa ríkisútgjöld verið aukin jafn mikið á jafn skömmum tíma. En þegar horft einmitt til þess hverju hefur þetta skilað, að þá sjáum við ekki betur heldur en að biðlistar í heilbrigðiskerfinu séu ámóta langir þeir voru áður en þessi ríkisstjórn tók við. Það engin merkjanlegur árangur þar. Það engin merkjanlegur árangur orðið í að taka á fráflæðisvanda Landspítalans. Það engin merkjanlegur árangur orðið í uppbyggingu hjúkrunarrýma sem svo lengi hefur verið talað fyrir. Þvert á móti hefur nauðsynlegum fjárfestingum í heilbrigðiskerfinu ítrekað verið slegið á fest að því virðist til þess að brúa bilið
í aukinni samneyslu stjórnlausri útgjaldaþenslu þessarar ríkisstjórnar. Þetta er auðvitað gagnrýnivert að horfa á að það séu engir raunverulegir árangursmælikvarðar á ríkisrekstri, engir mælikvarðar skilvirkni í ríkisrekstri, engir mælikvarðar sem við getum séð inn í fjárlaganefnd hverju er endalaust dæmi þess að þar sé einmitt skilvirkni í þjónustu mun meiri heldur en hjá hinu opinbera. Og maður hlýtur að spyrja sig, með alla þessa áherslu á að færa fleiri og fleiri þjónustuliði inn á Landspítala, að því sagt er í hagkvæmniskyni, er það skýringin á stjórnlausum hallarekstri spítalans á sama tíma? Því að þrátt fyrir stóraukin fjárframlög til spítalans, að þá virðist það engan veginn duga til þess að mæta þeim verkefnum sem að spítalanum hafa verið falin í tíð þessara ríkisstjórnar. Á sama tíma hefur ítrekað verið bent á það að með því að nýta sérhæfða einkaaðila í heilbrigðiskerfinu hér heima fyrir er þetta ná mun betri árangri, til dæmis í liðskiptaaðgerðum, augnsteinaaðgerðum og svo mætti áfram telja. En áfram skal þessi stefna rekin að ríkisvæða heilbrigðiskerfið sama hvað tautar og raular og sama hvað það kostar. Og þegar spurt hefur verið eftir því, liggja aldrei fyrir neinar kostnaðargreiningar. Engin skýr markmið það hverju breytingin eigi að skila. Hvaða ábata, ýmist í formi lægri kostnaðar eða betri þjónustu, þessi breyting eigi að skila. Sú greining fer aldrei fram. Og þetta er ekki boðlegur rekstur á hinu opinbera og þetta er nokkuð sem að fjárlaganefnd hlýtur að þurfa að taka til mun betri skoðunar. Hvaða árangursmælikvarða leggjum við til grundvallar ríkisrekstrinum? Hvernig getum við lagt mat á það hvort að vel sé farið með fé skattborgaranna í rekstri ríkisins? Það er líka rétt að taka fram enn og aftur í þessu að það er ekki sama á tímum niðursveiflu í efnahagslífinu hvernig ríkisfjármálunum er beitt. Það skilar miklum mun meiri árangri að auka fjárfestingar heldur en að auka samneyslu. Margfeldisáhrif út í hagkerfið, eflir einkaframtakið, eflir fyrirtækin í landinu sem að glíma við kólnun hagkerfisins, en ríkisstjórnin hefur ítrekað valið hina leiðina frekar að belgja samneysluna út enn frekar. Í umsögnum fjölmargra aðila eins og Samtaka iðnaðarins, Samtaka atvinnulífsins og Viðskiptaráðs er bent á þessa nöpru staðreynd að við erum ennþá undir langtíma meðaltali í opinberri fjárfestingu. Eftir allan þennan tíma höfum aldrei náð langtíma meðaltalinu á þeim tíma sem liðinn er frá hruni. Og það er alvarlegt umhugsunarefni og hlýtur að vera fyrir þessa ríkisstjórn núna þegar að þrengir að svigrúminu sem er í ríkisfjármálunum fram á veginn með kólnandi hagkerfi. Það hefur einfaldlega allt of langt verið gengið í útgjaldaaukningu, allt of skammt verið gengið í nauðsynlegri innviðafjárfestingu sem hefði verið mun heppilegra ef eitthvert svigrúm hefði verið til slíkra aðgerða núna. Við hefðum þurft að sjá 30 til 50 milljarða aukningu í opinberum fjárfestingum á næstu 3 árum til þess að takast á við þá kólnun sem er í hagkerfinu, en því miður er ekkert svigrúm til þess. Við hefðum líka þurft að sjá verulegt svigrúm til skattalækkana á þessum tímapunkti í hagkerfinu. Og það er ágætt að minna enn og aftur á þá staðreynd að við erum að greiða á þessu ári 100 til 120 milljörðum meira í skatta til hins opinbera heldur en við hefðum ef að skattstig hefði verið með sama hættu og það var hér fyrir hrun. Og nú skal því ekki haldið fram að það sé hið eina rétta skattstig, en það endurspeglar þær miklu skattahækkanir sem voru á árunum eftir hrun til þess að mæta tekjuþörf ríkissjóðs, og þegar að batnaði síðan staða ríkissjóðs með fordómalausum hagvexti, að þá var sá afkomubati allur nýttur meira og minna til útgjaldaaukningar en ekki til þess að slaka á þessum miklu skattahækkunum sem urðu. Og staðreyndin er, eins og ég kom að hér fyrir máli mínu, í dag stöndum við í þessari stöðu. Við erum eitt skatthæsta ríki OECD. Við erum með mestu opinberu útgjöld sem hlutfall af vergri landsframleiðslu, og þó erum við herlaust land sem fæst þessara OECD-ríkja eru og ætti nú að skila okkur einhverjum ávinningi á móti í þessum samanburði. En þetta bendir eindregið til þess að hér hefur verið með eindæmum illa haldið á opinberum fjármálum langt árabil. Og enn og aftur, hvar eru markmiðin skilvirkni í opinberum rekstri?
Hvar eru markmiðin hagræðingu? Hvernig sjáum við að hafa þrennt í huga? Þrátt fyrir áform lækkun tekjuskatts þá skattlagning á tekjur einstaklinga hér enn mjög há og mun hærri heldur en gengur og gerist á hinum Norðurlöndunum. Þrátt fyrir, ég myndi segja, mjög veiklulega áform lækkun á bankaskatti sem eiga að hefjast árið 2021, þá erum við samt með margfalda skattlagningu á bankakerfið okkar heldur en gengur og gerist í nágrannalöndum okkar. Og þetta ekki bara skattur á okkur á vonda banka. Það hið augljósa í stöðunni. Við borgum þessa skatta, almenningur og fyrirtækin í landinu, og við erum bara að sjá afleiðingarnar af þessum bankaskatti nú þegar, að á sama tíma og Seðlabanki að lækka vexti, ekki út af frábærri ríkisstjórn, heldur út af kólnuninni sem að verða í hagkerfinu, að þá eru bankarnir að hækka álögur á fyrirtækin í landinu af því að þeir ráða ekki lengur við þessar miklu opinberu álögur sem á bankakerfinu. Það eru 15 milljarðar sem eru lagðir sérstaklega á bankakerfið af ríkinu, skattar sem ekki tíðkast almennt í löndunum í kringum okkur. Og það verður að segjast eins og að áform ríkisstjórnarinnar lækkun bankaskatts eru afskaplega, getum við sagt, léttvægar í því samhengi, og ég óttast að því verði enn skotið á frest þegar svigrúmið í ríkisfjármálunum þrengist enn frekar. Síðast en ekki síst í umræðu nauðsynlegar skattalækkanir þá það auðvitað tryggingagjaldið sem kemur upp aftur og aftur. Tryggingagjald núna í lok þessarar uppsveiflu enn heilu prósentustigi hærra heldur en það var hér árinu 2008. Þrátt fyrir þetta gríðarlega langa hagvaxtarskeið sem við erum búin að fara í gegnum hefur ekki tekist að ná tryggingagjaldinu niður sem skyldi. Í samfélagi þar sem tækniþróun veldur því að störf eru í sívaxandi hættu á kostnað tækniframfara, þá það mjög sérkennileg stefna að ætla að skattleggja störf í drep. Og þá við bara horfum aftur á þessar tvær staðreyndir. Við erum með mjög hátt tryggingagjald hér ennþá í sögulegu samhengi. Við erum með mjög háa skattlagningu á tekjur einstaklinga. Allt veldur þetta á endanum mjög háum launakostnaði hér sem ýtir enn frekar undir þá fækkun starfa í hagkerfinu, meiri fækkun heldur en fjárlögum þessarar ríkisstjórnar, og þar má ekkert eftir gefa, og hvað þá að gæta aukins hagræðis eða lækka hér einhverja skatta. Það eru nokkrir þættir sem mér þætti áhugavert að velta hér upp í lok þessarar umræðu. Alþingi hlýtur að þurfa að taka til endurskoðunar hvernig við ræðum fjármál ríkissjóðs með þeim breytingum sem orðið hafa með lögum opinber fjármál. Við erum hér í endurtekinni umræðu að vori og hausti meiru minna sömu hluti. Annars vegar undir formerkjum fjármálaáætlunar og hins vegar undir formerkjum fjárlaga. Ég myndi segja frá mínu sjónarhorni myndi vilja sjá miklu sterkari aðkomu þingsins að umræðinu fjármálaáætlun ríkisstjórnar en mögulega þá með þeim formerkjum að fela einfaldlega síðan ríkisstjórn og þá framkvæmdarvaldi auki frelsi við útfærsluna á fjárlögum hvers árs. Stefnan vissulega mörkuð í fjármálaáætlun, rammi hvers málaflokks þá markaður í fjármálaáætluninni hverju sinni, og það rétt að þingið verji töluverðum þunga í þá umræðu, en hafi líka þá svigrúm að það sé kannski hér opið samtal í þessum sal þá forgangsröðun sem þar á sér stað, en ekki bara eins og við sjáum bæði í dag í fjármálaáætluninni og fjárlögunum, að það einfaldlega bara fyrirmælin sem koma frá framkvæmdarvaldinu sem rúlla síðan í gegnum fjárlaganefnd til þess að uppfylla form. Það engin raunveruleg umræða hina pólitísku forgangsröðun, ekkert svigrúm fyrir þingi til þess að bregðast við. Þetta einfaldlega bara breytingartillögurnar sem koma frá fjármálaráðuneytinu undir lok umræðunnar í báðum tilvikum, bæði þegar kemur að fjármálaáætlun og þegar kemur að fjárlögum. Og kannski verður rétt að reyna að finna betra jafnvægi þannig að þingið hefði meiri aðkomu, vonandi þá aðeins þverpólitískari aðkomu, að mótun stefnunnar í fjármálaáætlun. Enda rétt að hafa í huga að þegar við tökum til dæmis til umræðu hér fjármálaáætlun eftir áramót, að þá það fjármálaáætlun sem nær langt á næsta kjörtímabil.
algjörlega óljóst hvaða pólitíski meirihluti verður þá við völd og kannski eðlileg krafa að hálfu minnihlutans að hafa ykkur aðkomu að þeirri forgangsröðun sem þar er mörkuð. En á móti mætti kannski stytta umræðuna fjárlög að hausti, enda séu þau innan ramma fjármálaáætlunar á hverjum tíma. Það er annað líka sem að ég er mjög hugsi yfir eftir þessa umræðu alla, eftir breytingun á fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar í vor, eftir umræðuna sem hér var í þessum þingsal bæði í gær og í dag varðandi þó að þessi smámál í heildarsamhenginu, fjármögnun þá bæði skattrannsóknarstjóra og héraðssaksóknara. Það er skorturinn á svona grundvallarfestu í opinberum fjármálum, að við virðum þau prinsipp sem eru sett niður í lögum opinber fjármál og við högum okkur eftir því. Og þar horfi ég til í fyrsta lagi, við endurnýjuðum hér fjármálastefnu þessara ríkisstjórnar í vor vegna þeirra blika sem voru á lofti í efnahagslífinu á þeim tímapunkti. Og það var gefið óvissusvigrúm upp á 0,8% af vergri landsframleiðslu. Og hvað sjáum við gerast? Ja, við sjáum að þetta óvissusvigrúm virðist ekki duga til varðandi afkomu ríkissjóðs á árinu 2019. Ég ætla bara að fullyrða það hér og nú að halli hins opinbera á árinu 2019, það eru yfirgnæfandi líkur á því að hann rjúfi óvissusvigrúm upp á 0,8%. Og staðreyndin er sú að fjármálaráðuneytið og fjármálaráðherra hafi ekki hugmynd hver mögulega afkoma sveitarfélagana á árinu 2019 sem að eiga rúmast innan þessa sama óvissusvigrúms, en engu að síður er með fjáraukalögum búið að keyra afkomu ríkissjóðs niður í 0,5% halla. Og ekki öll kurl komið til grafar enn varðandi ríkið sjálft, en við vitum að sveitarfélögin voru rekin með 0,3% halla á síðasta ári og afkomuhorfur þeirra hljóta að hafa versnað líkt og ríkisins á þessu ári. Þetta finnst mér mjög ámælisvert og gengur alveg þvert gegn einu af grunngildum laganna um opinber fjármál sem er varfærni. Við eigum að sýna varfærni, við eigum að skilja eftir svigrúm til þess að tryggja það að afkoma ríkissjóðs sé örugglega innan þeirra marka sem henni eru sett í fjármálastefnunni. Þetta á ekki bara að vera eitthvað viðmið sem við getum síðan rofið eins og ekkert sé. Þá er einfaldlega aðhaldið í lögunum um opinber fjármál ekki það sem að stefnt var að þegar þessi lög voru sett á sínum tíma. Það sama á þetta við hvernig við beitum hlutum eins og til dæmis varasjóðum og hefur verið mjög til umræðu út af framlögum til héraðssaksóknara. Það hefur ítrekað verið og meðal annars bent á að hálfu Ríkisendurskoðunar í umsögn fjáraukalög enda það sama varðandi til dæmis framlög til þjóðkirkjunnar meðan að kirkjujarðasamkomulagið var óklárað. Þetta voru algjörlega fyrirsjáanleg útgjöld sem ítrekað hafa verið sett fram í fjáraukalögum. Það var fyllilega hægt að bregðast við þeim með öðrum hætti, þar að gera ráð fyrir þeim í fjárlögum, en það var val framkvæmdarvaldsins að gera það ekki og það gengur bara þvert gegn lögum um opinber fjármál. Og hæstv. Fjármálaráðherra, sem reyndar ekki hér viðstaddur við þriðju umræðu fjárlög, verður þá bara að fá að vera hörundsár undir þeim ásökunum. Það er bara staðreynd málsins. Þetta er ekki í takt við lög um opinber fjármál og þetta er það sem vantar enn á fjármálastjórn hins opinbera, að það sé ykkur prinsippfesta að við virðum þau mörk sem við höfum ákveðið að setja okkur í einmitt þessum títtnefndu lögum. Það er ekki eitthvert pólitískt hark. Það er bara að það sé hald í lögunum þegar á reynir, að þau séu ekki bara brotin þegar það hentar hverju sinni og það er bara mjög umhugsunarvert. Samanber umræðuna hér fyrir í dag varðandi hvernig eigi að fjármagna nauðsynleg útgjöld til héraðssaksóknara á næsta ári sem hefur, eins og fram hefur komið í fréttum, óskað eftir umtalsverðri aukningu á fjárframlögum. Akkur í ósköpunum var ekki gert ráð fyrir því í fjárlögum. Þetta er búið að liggja fyrir. Ríkisstjórnin var búin að gefa út sérstaka yfirlýsingu. Hún ætlaði að bregðast við þessu en kaus að gera það ekki nema með einhverjum svona fúskvinnubrögðum að sópa einhverjum fjármunum til. Þá eru bara að hafa það í huga, eins og kom fram í máli hv. þingmanns og formanns fjárlaganefndar Willums Þórs Þórssonar, að það er ekki hægt að blanda saman málaflokkum í þessu. Það er ekki hægt að færa fjármagn frá ríkisskattstjóra yfir á héraðssaksóknara. Þetta er sérhvert málefnasvið. Við eigum ekki við það frá
frá þeim hliðum. Og það kom líka fram að það engin varasjóður á málaflokknum snýr að rekstri héraðssaksóknara. Þannig að mér spurn hvernig á að tryggja embættinu nauðsynlega fjárveitingu án þess að það brjóti gegn lögum opinber fjármál. Það finnst mér bara mjög eðlilegt viðfangsefni að fjárlaganefnd kalli eftir upplýsingum frá ríkisstjórninni, af því að öll hljótum að vera sammála um að við ætlum að tryggja að embættið hafi það fjármagn sem til þarf til að sinna þeim mikilvægu rannsóknum, ekki bara Samherjamálinu sem ég hef nefnt, þetta fjölda annarra mála sem eru gríðarlega mikilvæg þar inni, meðal annars margháttuð efnahagsbrot sem gætu skilað ríkissjóði auknum tekjum þegar fram í sækir. Það verður að tryggja að þetta sé gert og sé gert með réttum hætti. En í stuttu máli, það ekkert til neinnar sérstakrar fyrirmyndar við efnahagsstjórn þessarar ríkisstjórnar. Útgjaldaaukningin algjörlega fordæmalaus og við erum skilin eftir í upphafi hér efnahagslegrar niðursveiflu með útgjöld í sögulegu hámarki, skattstofna og skattprósentur í sögulegu hámarki, og spurningin hlýtur að vera hvernig ætlum við síðan að bregðast við þeirri kólnun sem að verða ef hún verður eitthvað meiri heldur en að ráði fyrir gert. Því að það alveg rétt að hafa í huga að opinberar hagspár gera enn ráð fyrir alveg silki mjúkri lendingu. Lendingu sem við sjaldnast höfum séð í íslensku efnahagslífi og enn eru alvarlegar blikur á lofti. Þó að sé ekki ástæða til neinnar örvæntingar, að þá full ástæða til þess að ætla að næsta ár gæti orðið erfitt fyrir margar hlutasakir og það muni einkennast af áframhaldandi hagræðingu í atvinnulífinu almennt. Það muni einkennast af tiltölulega slakri afkomu fyrirtækja almennt og það muni einkennast af því að heimilin haldi frekar að sér höndum þegar kemur að einkaneyslu. Og allt eru þetta þættir sem að hafa gríðarlega áhrif á tekjur ríkissjóðs og þar alveg full ástæða til þess að óttast að við séum enn að ofmeta afkomuhorfur ríkissjóðs inn á næsta ár og að það óvissusvigrúm sem nú þegar gengið töluvert inn á með þessum fjárlögum muni einfaldlega ekki duga til. Og ég veit ekki hvað háttvirtur ríkisstjórnar ætlar þá að gera, hvort hún ætlar að endurskoða fjármálastefnu sína öðru sinni, af því að hún hafi ekki náð að halda sér innan samþykktrar, nýbreyttrar fjármálastefnu sem vart orðin 6 mánaða gömul. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni ræðuna og það tvennt sem ég ætla að koma hér inn á í andsvörum, það annars vegar hagstjórnarhlutverk ríkisfjármálanna sem hv. þingmaður fór hér nokkuð ágætlega yfir og svo skilvirkni og hagræði ríkisfjármálanna. Fyrst að hagstjórnarhlutverkinu. Hv. þingmaður segir að við höfum bara hitt á réttan tímapunkt í hagsveiflunni, bara óvart. Það auðvitað ekki svo, virðulegi forseti. Það er ekki neitt í sjálfum gleði að við erum að benda á þessa hluti. Fjárlaganefnd beitt sér fyrir því að taka hér hagspáraðila fleiri en bara Hagstofuna sem að lögin miða helst við, eða gera ráð fyrir að sé helst miða við og þótti nauðsynlegt að endurskoða stefnuna og ég ætla bara að orða það þannig að losa þá þessa spennitreyju sem að fjármálaráð hafði ítrekað bent okkur á. Við þessar erfiðu kringumstæður sem við erum í, og ég sammála hv. þingmanni, það eru blikur á lofti og við eigum að horfa mjög alvarlega á hagstjórnarhlutverkið þegar kemur að þessum þætti. Og ég kalla það að bregðast rétt við að losa þessa spennitreyju. Svo getum við deilt það hvort hvernig hefði átt að fara með þetta óvissusvigrúm sem var byggt hér inn í stefnuna og fjárlaganefnd beitt sér fyrir því að það var tvöfaldað frá því sem upphaflega var ætlað í 0,8% af vergri landsframleiðslu. En við sjáum þó það þannig að ríkissjóður gefur eftir af afkomu sinni og tryggir að áætlanir haldi og það bitni þannig ekki frekar í hjaðnandi hagvexti á þjónustu og fjárfestingum meir en orðið hefði. Og þannig geta tekjur og gjöld virkað með sjálfvirkum hætti við þessar aðstæður.
Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það sem ég sagði og stend við að nei, þetta hefði ekkert með markvissa efnahagsstefnu ríkisstjórnarinnar að gera. Það sem ríkisstjórnin gerði einfaldlega þegar í ógöngur var komið, þegar að búið var að spenna bogann svo hátt í ríkisútgjöldunum að afkomumarkmið fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar héldu engan veginn lengur, að þá skapaði hún sér einfaldlega svigrúm með því að breyta afkomumarkmiðinu. Hún breytti engu í útgjaldaáformum sínum í raun. Það voru bara þau áform sem þegar höfðu verið sett fram í fjármálaáætlun þessarar ríkisstjórnar. Fjármálaáætlun sem var sett fram undir þeirri gagnrýni að hún væri byggð á allt of bjartsýnum forsendum og væri mjög þensluhvetjandi á viðkvæmum tímapunkti á fyrstu árum hennar, sem ágætt að hafa í huga líka því að ríkisstjórnin hefur verið mjög dugleg að hæla sér núna fyrir jákvæðar umsagnir og þá verður að hafa það í huga að umsagnirnar voru ekki svona jákvæðar á árinu 2018 og vegna fjárlagavinnunnar fyrir árið 2019. Það var einmitt verið að gagnrýna ríkisstjórnina fyrir óvarfærni í þessum efnum. Og það sem ég í raun og veru að gagnrýna líka þá í þessu samhengi að það hefði einmitt verið æskilegt að það hefði varlegar verið farið í útgjaldaaukningunni á fyrstu 2 árum þessara ríkisstjórnar til þess að þegar að þessi kólnun, þessi niðursveifla sem við erum að fara í gegnum núna, sem var algjörlega fyrirsjáanleg, var ítrekað varað við af fjölmörgum umsagnaraðilum í gegnum alla fjármálaáætlunar og fjárlagavinnu þessara ríkisstjórnar það sem af þessu kjörtímabili, að það hefði verið skilið eitthvað svigrúm eftir til raunverulegrar innspýtingar í opinberri fjárfestingu. En það svigrúm ekki til staðar. Það leiðir reyndar hugann að því hvernig við eigum síðan að meðhöndla opinbera fjárfestingu almennt í uppgjöri ríkissjóðs, sem nokkuð sem við höfum rætt hér áður í þessum sal og ég vona að við tökum áfram inn í fjárlaganefnd. En það breytir því ekki að þetta svigrúm sem hefði verið svo mikilvægt að hafa til þess að spýta myndarlega í opinbera fjárfestingar á þessum tímapunkti einfaldlega ekki fyrir hendi vegna óábyrgrar efnahagsstjórnar þessara stjórnar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að við séum alveg sammála hagstjórnarhlutverkið en okkur greinir alveg klárlega á aðkomu að stefnunni en við getum þó verið sammála eitt að það mikilvægt að byggja hér upp innviði og ekki síst á þessum tímum að reyna að setja í arðbærar innviða fjárfestingar við þessar aðstæður. Og mig langaði að koma hér að í seinna andsvari að ríkisrekstrinum og hagræði og mælikvörðum sem hv. þingmaður kom inn á í sinni ræðu og ég veit að við deilum þeirri skoðun að það mjög mikilvægt að byggja hér inn í fjárlagavinnu, ríkisfjármálaáætlun og fjárlögin mælikvarða til að mæla skilvirkni og ábata af fjárfestingum og til þess að mæla gæði þjónustunnar. Og langar að spyrja hér hv. þingmann út í þær hvers konar kennitölur, lykiltölur erum við að tala hefðbundna hagvísa og svo þá hagsældarmælikvarða velsæld, menntun, heilsu, þess háttar mælikvarða sem hv. þingmaður að vísa til þegar hann að tala aukna mælikvarða. Og ég held að það sé einmitt sú umræða sem við þurfum að taka hér ekki bara í fjárlaganefnd heldur í þinginu og snýr að líka þessu verklagi sem í kringum opinber fjármál og hv. þingmaður kom inn á í sinni ræðu. Ég held að þetta sé svolítið verkefnið fram á við. Við munum svo alltaf deila það í pólitík stefnu og leiðir þegar kemur að útfærslu ríkisfjármálagjalda og gjöld og tekjur. En þetta spurningin sem snýr að þessum mælikvörðum og þessari vinnu. Það svarar andsvarið öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa spurningu. Ég eindreginn stuðningsmaður þess að við breikkum sýnina þegar kemur að mælikvörðum á velsæld samfélagsins
ekki bara að einblína á verga landsframleiðslu eða dæmigerðu efnahagslegu stærðir heldur einmitt þessa velsældar mælikvarða. Og ég fagna því framtaki ríkisstjórnarinnar á því sviði að vera að útvíkka þá mælikvarða. Við þurfum að fylgjast með heilbrigði þjóðarinnar, hamingju þjóðarinnar, jöfnuði í tekju og eignasamsetningu og hvernig fólki almennt reiðir hér af í daglegu lífi. Gríðarlega mikilvægt að fylgjast þar vel með. Það eins og líka og sem ég sakna mjög úr ríkisfjármálunum sjálfum eru þetta hvers kyns skilvirkni mælikvarðar. Þar getum við farið niður á annars vegar bara hvernig gengur okkur til dæmis að sinna þeirri þjónustu sem kallað eftir, hvort sem það eru biðlistar í heilbrigðiskerfinu, menntakröfur samfélagsins á hverjum tíma, erum við að ná að veita rétt framboð af menntun á hverjum tíma miðað við þá eftirspurn sem er. Við lendum oft í því til dæmis að þurfa að vísa, tala hér fjálglega árum saman mikilvægi iðn- og tæknimenntunar en erum svo eftir að þurfa að vísa fólki frá það því við getum ekki veitt þeim skólavist þegar ásóknin loksins svarar kallinum. Það er mjög alvarlegt en við höfum heldur enga eiginlega mælikvarða skilvirkni í hinum opinbera rekstri. Og bara sem dæmi sé horft á rekstur Landspítalans hér á undanförnum árum að þá framleiðni spítalans samkvæmt hefðbundnum mælikvörðum úr fyrirtækjarekstri að hrynja. Starfsfólki að fjölga verulega, kostnaðir að aukast verulega, en það virðist vera allavega út frá þeim gögnum sem spítalinn birtir sjálfur að heimsóknum sé ekkert að fjölga svo mikið eða verkum sem unnin inn á spítalanum sé ekkert að fjölga svo mikið. Þannig að á bara einfaldan mælikvarða á þessa vegu framleiðni spítalans einfaldlega að hrynja. Og þetta eru mælikvarðar sem við þurfum að vera að fylgjast með almennt í opinberum rekstri. Verið að sinna rekstrinum nægilega vel? Erum við að fá nægilega vel farið með það opinbera fé sem lagt til þessara mikilvægu mála? Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, við erum hér að ræða næst síðustu fjárlög þessarar ríkisstjórnar og myndin orðin býsna skýr og það einkum tvennt kannski sem að blasir við. Í fyrsta lagi að sú tilraun að tefla saman tveimur eðlisólíkum flokkum ávísun á kyrrstöðu sem stafar annaðhvort af tómum málamiðlunum eða fullkomnu hugmyndaleysi nema hvort tveggja sé. Ríkisstjórnin sú sama og hefur gert sig talsvert breiða með því að tala aðkomu sína að lífskjarasamningnum ætlar því fólki sem hún greiðir laun talsvert minna en samið var í almennum kjarasamningum í vor. Þannig fá aldraðir og öryrkjar aðeins 3,5% hækkun og ennþá breikkar bilið milli lægstu launataxta og þessa fólks. Það mun vera 78.000 krónur 1. apríl 2020 ef ég skil þetta rétt. Þá eru kjör þeirra meira að segja undir atvinnuleysisbótum sem eru hugsaðar sem tímabundið úrræði fólks. Þá gerir frumvarpið aðeins ráð fyrir að hækkun opinberra starfsmanna verði 3% sem talsvert undir því sem samið var á almennum markaðnum og óvíst að hækkunin haldi í við verðbólgu og gæti því leitt til launalækkunar. Verði hins vegar samið hærri laun skal því mætt með aðhaldi innan málaflokksins og það kemur þá niður á þjónustu við almenning. Það gildir raunar skattalækkunina líka samkvæmt umsögn BSRB með leyfi forseta. Helstu áherslur frumvarpsins varða lækkun tekjuskatts á einstaklinga sem mæta á með auknu aðhaldi og niðurskurði í útgjöldum ríkisins auk kaupmáttarrýrnunar launa ríkisstarfsmanna. Þessari stöðu höfum við í Samfylkingunni og fjölmargir umsagnaraðilar varað við að gæti gerst á síðustu þingum. Að fyrst þeirri stefnu var fylgt að gefa eftir tekjustofna á fordæmalausum uppgangstímum síðustu ára og liggja staðþess á meltunni og éta bara af forðanum, gæti velferðarkerfið þurft að bera þungan af niðursveiflunni sem óhjákvæmilegt að kæmi fyrr eða síðar. Og við erum bara nákvæmlega stödd þar í dag. Mig minnir reyndar að Vinstri græn hafi verið fullkomlega samhljóða okkur í þessari gagnrýni. Vissulega róðurinn þyngri núna þegar hagkerfið tekið að kólna og á þessu fordæmalitla
hagvaxtarskeiði sem ég talaði um áðan var nefnilega heldur ekkert hirt að jafna leikinn í samfélaginu sem gerir stöðuna miklu viðkvæmari en ella, sérstaklega fyrir þau sem skilin voru eftir. En það væri þó ennþá hægt að rétta þessa stöðu með réttum stjórnvöldum og það væri auðvitað nauðsynlegt að gera það. Við erum þrátt fyrir allt 11. ríkasta land í heimi og við eigum hvert Evrópumetið og hvert heimsmetið á fætur öðru í góðum meðaltölum. En nú kannski kominn tími til þess að hætta að horfa á þau og fara að horfa lengra og á stöðu einstakra hópa, hvernig gæðin skiptast milli einstaklinga, aldurshópa, fyrirtækja og jafnvel landshluta ef út í það farið. Við eigum vannýtta tekjustofna sem geta rétt þetta við án þess að við göngum nærri nokkrum einasta manni í samfélaginu. Við getum ráðist í kerfisumbætur til að koma í veg fyrir að auðsöfnun safnist á færri og færri hendur. Hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson talaði áðan að það væri verið að viðhalda skattastefnu vinstri stjórnarinnar 2009–2013. Þetta í grundvallaratriðum rangt. Stjórnin 2013–16, hún kollvarpaði því kerfi. Hún tók milliþrepið úr 3 þrepa kerfinu. Hún lagði af auðlegðarskatt og hún hefur lækkað auðlindagjöld markvisst og það hefur þessi ríkisstjórn haldið áfram með. Ég hins vegar sammála hv. þingmanni að það má gjarnan lækka tryggingagjaldið og Samfylkingin hefur beinlínis lagt til að þau lækki mest á lítil og meðalstór fyrirtæki til þess að skapa fjölbreytni. Af því að kannski segir saga síðustu daga okkur að það fallvalt að treysta of á risafyrirtæki sem hafa í rauninni taumhald á öllu í samfélaginu. Við getum búið okkur til kerfi þar sem 90% landsmanna þurfa ekki að borga neinn fjármagnstekjuskatt og 90% þjóðarinnar mun aldrei þurfa að borga neinn stóreignaskatt. En hvers vegna ríkisstjórninni finnst eðlilegt að þau 10% sem fá langstærstan skerf af öllum fjármagnstekjum borgi lægra hlutfall en meðaltekjufólk mér algjör fullkomin ráðgáta. Sér í lagi þegar við horfum til þess að við erum með lægstan fjármagnstekjuskatt á Norðurlöndum. Eða útgerðarfyrirtæki sem hafa greitt sér 100 milljarða arð á síðustu 10 árum, sem helmingi meira en þau hafa greitt fyrir aðgang að auðlindinni. Að þau geti ekki lagt meira til þágu samfélagsins, það líka ofar mínum skilningi, herra forseti. Fjármálaráðherra sagði í viðtalsþætti síðustu helgi að það truflaði hann ekki neitt persónulega þótt einhverju græddu á kvótakerfinu. En það ætti öllum að vera ljóst að það kerfi sem býður upp á það að nokkrir einstaklingar safni til sín megin þorra af öllum gróða auðlindarinnar ekki bara meingallað, heldur beinlínis hættulegt. Í skjóli þess geta örfáir einstaklingar og hafa jafnvel hasla sér völl á hinum ýmsu sviðum atvinnulífsins og þá ættu einhverjar viðvörunarbjöllur að klingja í litlu samfélagi. Og þetta ekki bara svartsýn spá mín, herra forseti. Í dag sjáum við bara dæmi slík fyrirtæki í eigu örfárra einstaklinga sem eru með beinan og óbeinan eignarhlut í sjávarútvegi, orkufyrirtækjum, flutningsfyrirtækjum, eldsneytissölu, dagvörumarkaði, jafnvel útgáfu dagblaða. Þessi fyrirtæki, þessi sjávarútvegsfyrirtæki hafa hagnast 400 milljarða á þessum árum, sem tæplega helmingurinn af þeim fjárlögum sem við erum að ræða hér í dag. Og það væri kannski að æra óstöðugan að minna á eina ferðina að afnot af þessari verðmætustu auðlind okkar verða á næsta ári lægri en það gjald sem tóbaksneytendur borga í tóbaksgjöld. Í öðru lagi, herra forseti, furðar maður sig á hversu veigalítil fingraför fjárlaganefndar eru bæði á fjármálaáætlun og ekki síður fjárlögum. Einhverjir hljóta að spyrja sig til hvers verið að halda út þessu batteríi sem fundar reyndar mjög oft í kringum fjárlagagerð ef það setur ekki nánast neitt mark sitt á plaggið.
Hlutverk þeirra virðast fyrst og fremst vera að koma hér upp sem tindáttar ríkisstjórnarinnar og verja tillögur ráðherra. Og út af fyrir sig er það kannski ekkert skrítið að í meginatriðum fari stefna stjórnarliða og ríkisstjórnarinnar saman. En fyrr má nú vera, og ég efast að það hafi verið jafn frumkvæðislaus meirihluti fjárlaganefndar í mörg ár. Það ekki einu sinni tekið undir nauðsynlega hækkun til héraðssaksóknara og ríkisskattstjóra í fjárlögum, bæði vegna álags á embættinu á þessu ári, en einnig ætti öllum að vera ljóst í ljósi síðustu daga að embættin þurfa að ráðast í mjög langa og dýra og viðamikla rannsókn. Og svo er það varið að hæstvirtur fjármálaráðherra ætli að ákveða hvort, hve mikið og hvenær fé verður sett í þessa hluti úr varasjóðum. Mér finnst þetta hámark undirlagi háttarins. Þarna á fjárlaganefnd að segja, og reyndar hefur héraðssaksóknari sagt hvað hann þarf, og meirihluti fjárlaganefndar á að taka undir okkar tillögu. Annars er langbest að meirihluti fjárlaganefndar spari okkur við því að mæta í viðtöl á næstunni og tala það að þingið fari með fjárveitingavaldið. Og mér finnst það reyndar stappa svona nálægt dónaskap að vera að kalla trekk í trekk umsagnaraðila sem að leggja fram mjög ítarleg og vönduð gögn og gera ekkert úr orðum þeirra. Og raunar væri þessum meirihluta fjárlaganefndar bara hollt að lesa þessar umsagnir sem að hafa verið birtar af þessum aðilum síðustu 2-3 ár, vegna þess að það er bara beinlínis svarað nákvæmlega við öllum þeim mistökum sem er verið að gera. Herra forseti, við erum fámennir Íslendingar og við höfum ekki efni á öðru en að allir sem vettlingar geta valdið mæti á dekk og við þurfum auðvitað líka að gera þessu fólki það kleift. Við horfum fram á lýðfræðilegar breytingar sem gera það að verkum að það eru færri og færri sem munu standa undir jafnmikilli eða meiri verðmætasköpun á næstu árum, eigi okkur að auðnast að halda upp í jafngóðum eða betri lífskjörum heldur en nú. Við höfum vissulega notið þess með EES-samningnum að hingað hefur flutt til langdvala eða tímabundið fólk sem hefur unnið með okkur og á stóran þátt í hagvexti síðasta ára og gert okkur kleift að manna greinar sem að Íslendingar virðast ekki vilja starfa við. Og mér finnst rétt að leið og ég þakka þessu fólki fyrir þeirra framlag að benda á að það er umhugsunarvert að fjárlögin vilji ekki gera það að sama skapi með því að setja meiri peninga í rannsóknir á brotum sem að hér fara fram eða launaþjófnaði eins og ASÍ kallar það. Herra forseti, sá algjöri skortur á framsýn og dirfsku sem afhjúpast í þessum fjárlögum er raunar sérstaklega slæmur á þessum tímum þegar það er að verða grundvallarbreytingar á allri tilveru okkar með nýrri tækni. Við erum að horfa á stöðugt vaxandi hluti framleiðslu heimsins er stafræn og er eðlisólík þeirri framleiðslu sem við hingað til höfum stundað. Og það er svo margt sem segir okkur að það sé ótrúlega mikilvægt að byggja undir þá framleiðslu, þær greinar sem byggja á hugviti og nýsköpun ásamt auðvitað þessum hefðbundnu fyrirtækjum sem eru að búa til gríðarlega mikið verðmæti úr litlu, eins og lyfjafyrirtækin og fleiri. Og þess vegna er það náttúrulega stórkostleg vonbrigði að þessi stórsókn sem var boðuð í menntamálum hafi aðalega reynst vera yfirlýsingar menntamálaráðherra sjálfs. Háskólar sem nú þegar skortir fé fá ekki raunaukningu og margir framhaldsskólar sjá fram á að framlögin beinlínis lækkuð. Frú forseti, ég biðst afsökunar á því. Nú þá má benda á að afnám þaks á endurgreiðslu vegna rannsókna og nýsköpunar er auðvitað annar mikilvægt skref sem ríkisstjórnin ætti að stíga vegna þess að það er algjörlega nauðsynlegt í þessum efnum. Og þá þurfa nýsköpunar, rannsóknar og tæknisjóðir auðvitað að vera miklu betur búnir heldur en þeir eru í dag.
Með öðrum orðum, á tímum þar sem við þurfum á því að halda að hér vaxi úr grasi ungt fólk sem býr yfir frumleika, hugvitssemi, áræðni en vissulega líka ábyrgð, er ekkert sem bendir til þess að ríkisstjórnin sé að hugsa til þessara hluta. Við þurfum einfaldlega að byggja okkar atvinnulíf upp með fjölbreyttari miðlum og byggja minna á frumframleiðslu og í miklu meira mæli á nýsköpun. Það má vel vera að einstakir flokkar í ríkisstjórninni hafi háleitari markmið á einstökum sviðum en birtast í fjárlögum. En þau geta ekki vikið sér frá því að þau eru þátttakendur, þessir flokkar eru þátttakendur í því málamiðlunum sem er verið að gera. Og ég held reyndar að Sjálfstæðisflokkurinn megi best við una. Vegna þess að hann stýrir efnahagsmálunum og hann þvingar fram sinni hægri stefnu. Hér var talað um að það var ekki verið að skera niður. Það er bara ekki rétt. Það er velferðarþjónustan sem á að bera þungan og hitann ef að hér verður kólnandi hagkerfi. Og ég bendi á að aðhald er ekki bara hægt að gera með þeim hætti sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson nefndi áðan, með því að draga saman og spara. Það er líka hægt að afla tekna. Og bara að lokum, þá getum við vel afla tekna án þess að nokkur einstaklingur á Íslandi muni nokkurn tíma finna fyrir því, geta keyrt sína dýru bíla og búið í sínum stóru húsum áður. Það er enginn að tala um það. En við höfum hins vegar mikið undir ef við ætlum að búa til kraftmikið, friðsamt og framsækið samfélag, að hér verði enginn skilinn eftir undir einhverju sem að við sjálf höfum talað um í ræðum að væru lágmarkslaun. Herra forseti, frú forseti, hér þarf nýja ríkisstjórn sem að hefur framsýni en jöfnuð að leiðarljósi. Og ég vona að hún verði til innan 2 ára. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, fyrst af öllu vil ég nú þakka fyrir þessa umræðu, ekki þá sem fer fram í hliðarsalnum, heldur þá umræðu sem hefur farið hér fram í þingsal í dag, sem ég hef fylgst með af kostgæfni. Leið og ég þakka fyrir þessa umræðu þá rennur upp fyrir mér hversu tilgangslaus hún er. Vegna þess að líkt og rétt var sagt hér áðan í ræðu síðasta hv. ræðumanns, að þá jaðrar það við móðgun að kalla fólk til fyrir fjárlaganefnd til þess að láta það segja einhverja hluti sem ekkert á að gera með. Og ég vil reynda að taka þetta aðeins lengra, vegna þess að það vill þannig til að ég hef reynslu af því að vinna að fjárlagagerð í stofnun, í ráðuneyti og síðan hér, þó ég hafi ekki setið í hv. fjárlaganefnd. Og það er gríðarlega mikil vinna sem er lögð í undirbúning fjárlagatillagna á öllum þessum stöðum. Og það er ekkert gert með þessa vinnu, ekki nokkuð skapaður hlutur. Og það er enda þannig líka þegar við höfum metnaðarlitla ríkisstjórn eins og nú situr, sem er sameinuð það eitt að sitja og leitar í sífellu lægstu þröskulda til þess að fara yfir og leitar í sífellu málamiðlana sem eru nógu loðnar til þess að allir fái sitt. Það er að segja að Sjálfstæðisflokkurinn gangi í björg öfgavinstrisins í heilbrigðismálum og að öfgavinstrið standi fyrir hernaðaruppbyggingu á Keflavíkurflugvelli, svo ég taki bara 2 mjög einföld dæmi en mjög lýsandi. En það er nú þannig að ég er búinn að eiga orðræðu við fjármálaráðherra hæstv. Núna undanfarandi aðeins sem að tengjast fjárlögunum og mér þykir leitt að fjármálaráðherra er ekki hérna. Ég veit hann er við skyldustöðu erlendis og ég vona að eyru hans og augu sem eru vonandi hér á svæðinu færi honum þessi skilaboð sem að ég ætlaði að segja við hann sjálfan. Við ræddum daginn ég og fjármálaráðherra hæstv. um innheimtu ríkissjóðs
og það var í tilefni af því að samkvæmt svari við fyrirspurninni frá fjármálaráðuneytinu eru það bil 80 milljarðar króna á sveimi í hagkerfinu sem ekki eru greiddir skattar af. Og ég mæltist til þess í umræðu við hæstv. Ráðherra daginn að það yrði settur kraftur í þetta mál og það nú reyndar þannig að Miðflokkurinn lagði fram tillögur ákveðnar í þessu efni í fyrra sem voru sjálfsögðu felldar. En fjármálaráðherra hæstv. Hann talaði það að það væri líka peningur í því sem hann kallaði litlu aðilarnir eða sílin og hann gumaði dálítið af Airbnb og enn skraf í hliðarherbyggi en hann gumaði af Airbnb árangri af því að koma þeirri starfsemi undir skattskyldu. Og auðvitað var ég rosalega kátur að heyra hæstv. Ráðherra segja þetta vegna þess að ég búinn að berjast fyrir því í 6 eða 7 ár að þetta væri gert og nú er eins og blessuð skepnan skyldi vegna þess að hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra sýndi dug í fyrra og setti á stað sérstakan starfshóp til þess að reyna að uppræta mestu skattsvikin í þessari starfsemi. Og það hefur tekist bara bærilega. Og það hefur komið skikk á þessa starfsemi að hluta, reyndar ekki nema þriðjungur ennþá sem er komin undir skattskil. En síðan áttum við smá umræður hér í gær, ég og fjármálaráðherra hæstv. Þar sem við vorum að fara yfir meðal annars tillögur sem Miðflokkurinn hefur lagt til, bæði nú við 2. umræðu sem var daginn og nú aftur við 3. umræðu. Og fjármálaráðherra þótti skítur til koma, hæstv. Að hér væri verið að tala eins og hann sagði, 0,2% sem við legðum til í að berjast við báknið sem að hann búinn að vinna svo ötullega að núna allan sín fjármálaráðherra tíma og sérstaklega núna síðustu 2,5 ár að belgja út sem mest má vera. Og svo þegar koma fram hógværar tillögur það að reyna að vinda hana vitleysunni þá gerði hann frekar lítið úr þessu og var með hæðni þetta. En málið er hins vegar að það er þannig að hér í tillögum Miðflokksins sem liggja hér fyrir er gert ráð fyrir hagræðingarkröfu á ráðuneyti upp á 1 milljarð króna. En svo vill til að heildarrekstur, það er að segja stjórnunarlegur rekstur ráðuneytanna í kringum 30 milljarðar. Þannig að þetta er ekki 0,1% nema ég og hæstv. Fjármálaráðherra höfum lært reikningi sitt hvorum skólanum og einhverjum öðruvísi eða sitt hvorum forsendunum. Þannig að það var svo í sjálfu sér alveg óþarfi en það vildi þannig til að fjármálaráðherra hæstv. Hann var svo pirraður hér í gær, kannski hefur hann verið með flugviskubit af því að hann var að fara til fundar erlendis, ég veit það ekki, en hann var bara svo pirraður hér í gær að það var mjög erfitt að eiga við hann orðastað. En það er líka vert að geta þess að það hafa verið hallalaus fjárlög á Íslandi síðan árið 2013. Þangað til núna. Hvers vegna? Ég held að það sé meðal annars vegna þess að þingið hefur ekki nógu mikla aðkomu. Ég verð að biðja forseta að draga úr þessu skvaldri í hliðarsalnum. En ég held að sé meðal annars vegna þess hvað fjárlagagerðin er komin langt héðan frá Alþingi að menn eru seinir í svifum að bregðast við. Það er alveg ég hef alveg algjöra sannfæringu fyrir því. Þannig að ég vildi óska þess að þingið hefði öflugri aðkomu að fjárlagagerðinni í stað þess að eina aðkoman núna er þessi hefðbundna að vísu, og ég hrósaði áður, ætla að gera það aftur, að umræðan núna á þessu vetri, hún er með allt öðrum brag og miklu dýpri og betri heldur hún hefur verið hér í 2 ár. En það breytir ekki því að þetta er mjög hefðbundið. Eins og áður hefur komið fram, þá leggur Miðflokkurinn til dæmis til
breytingartillögur hér við 3. umræðu sem eru á svipaðan hátt eins og við 2. umræðu upp á 4,5 milljarð kr. Fullfjármagnaðar tillögur, allar skynsamar, og það myndi koma mér mjög á óvart og það mun koma mér mjög á óvart ef að það verður ekki farin svo hefðbundin leið að meirihlutinn á Alþingi felli allar tillögur, líka þessar skynsamlegu sem að Miðflokkurinn hefur lagt fram. Auðvitað vona ég að skynsemin láti á sig græla í meirihlutanum, en ég er ekki bjartsýnn á það. Og það til dæmis eitt núna sem við settum hér inn á milli 2. og 3. umræðu, og það tillaga það að 200 milljónum króna verði varið til þess að gera samninga við einkaaðila átak í að ráðast á biðlista vegna mjaðma- og liðskiptaaðgerða. Og fyrir þessar 200 milljónir má væntanlega kaupa svona 150 til 70 aðgerðir, trúi ég. Hugsanlega meira ef að menn kannski fá nú magnaðslátt, ég veit það ekki. En þetta mun skera þann kúf sem er í biðlistanum eftir þessum aðgerðum, vegna þess að það ennþá óbreytt ástand og það í kringum 1000 manns sem bíða, ef við leggjum saman bæði mjaðma- og hnéaðgerðir, biðlistana, að þá bíða það bil 1000 manns, og þetta hefur ekkert breyst. Og það er verið að reyna núna að draga, öfgavinstri reynir að draga alla heilbrigðisþjónustuna á Landspítalann sem er þegar yfirkeyrður. Landspítalinn og starfsfólkið þar sem vinnur kraftaverk á hverjum degi, það er yfirkeyrt. Og það er sífellt dregin inn í verkefni. Núna síðast krabbameinsskoðanir kvenna. Brjóstaskoðanir eiga að fara fram á Landspítalanum, en ég las reyndar í blaði daginn, og ég á eftir að lesa það aftur af því ég trúði því ekki, að konur eigi sjálfar að sjá það að taka leghálssýni bara heima eða á heilsugæslustöð. Og ég bara trúi því ekki fyrir að ég sé það aftur. Það er verið að færa þessa þjónustu nokkra áratugi aftur í tímann. Og við erum síst í betri málum, þar að segja með færri tilfelli, frú forseti, á nýgengi þessara krabbameina heldur en hefur verið. Þannig að þetta er furðuleg ráðstöfun. En þetta lætur Sjálfstæðisflokkurinn yfir sig ganga í þessu ríkisstjórnarstarfsemi, samstarfi, ætlaði ég að segja. Og þetta er alveg skelfilegt. En þetta er kannski dæmi þetta sem ég var að segja þann, að þetta stjórnarsamstarf laðar það versta fram í þeim flokkum sem eru ráðandi aðilar í ríkisstjórninni, því miður. Og þess vegna er ekki von á góðu. Það hefur verið bent á það að við séum illa stödd vegna þess að við séum í niðursveiflu og ríkissjóður og ríkisfjármálaáætlun og geri ekki ráð fyrir því og sé ekki á pari við það sem geti gerst ef að niðursveiflan verður erfiðari heldur en menn búast við. Nú er það ekki þannig að ég er ekki í þeim hópi sem trúi því að niðursveiflan sem við erum að horfa á núna, að hún verði langvarandi. Mér sýnist ekkert að það þurfi að vera, vegna þess að ég held að það geti margt gerst á næsta misseri til þess að laga það, en ég efa ekki að sérstaklega næstu 6 mánuðir, það er að segja fyrstu 6 mánuðir næsta árs að minnsta kosti, verða örugglega nokkuð erfiðir. Og einmitt þess vegna lögðum við fram og leggjum fram núna við 3. umræðu aftur tillögu lækkun tryggingagjalds til þess að hjálpa meðalstórum og litlum fyrirtækjum í gegnum þennan samdrátt, að efla þau til þess að ráða fólk, vegna þess að þar er drifkrafturinn. Og ég vona satt að segja að menn sjái skynsemin í þessu og samþykki þetta. Hvernig ætlum við að fjármagna þetta? Jú, með því að selja holuna út við höfnina sem að Landsbankinn
lét grafa í tómu tilgangsleysi. Í tómu tilgangsleysi, frú forseti. Landsbanki Íslands hefur ekkert að gera við það að byggja hús sem reyndar of stórt fyrir hann á dýrustu lóð á Íslandi. Ekki neitt. Og það kannski þetta er kannski eitt lýsandi dæmi. Þó að þetta sé ekki svona hefðbundið ríkisfyrirtæki, þá er þetta kannski hefðbundið dæmi, bara að ég vil ekki segja típist, frú forseti, það hvernig báknið fer sínu fram. Og það er þannig að þegar svo er, þá þurfa stjórnmálamenn að stíga fram og stjórna og hafa alvöru stefnu, en ekki bara taka einhver Excel-skjöl ofan í fjármálaráðuneyti og leggja fram sem fjárlagafrumvarp á Alþingi eins og meirihlutinn er að gera núna. Gagnrýnislaust og ummyrðalaust. Vegna þess að í raun og veru ættu kannski bara fjármálaráðuneytismenn að vera hér til andsvara. Þeir eru jú höfundar að þessu plaggi og aðal áhrifavaldarnir í því. Svo eru við eins og hænur á priki að kvaka hér einhver atriði í þessu fjárlagafrumvarpi sem við höfum ekkert með að gera og getum ekki breytt og við vildum það. Og getum náttúrulega alls ekki breytt, frú forseti, ef við erum í stjórnarandstöðu, því að það er alveg sama hvað við komum fram með, skynsamlegt og gott, það er allt fellt. Hefðbundið. Af því að ríkisstjórnin ætlaði að efla Alþingi. Það stendur í stjórnarsáttmálanum á forsíðunni. Stjórnarsáttmáli ríkisstjórn og eflingu Alþingis. Og þetta er aldeilis að efla Alþingi með þessu. Við fáum að tala út í eitt, aðeins lengur enn í fyrra, en það er ekkert gert með það sem við komum fram með, ekki neitt. Þannig að þó að það sé gott að geta tala fyrir góðum málum og skýrt þau og að þjóðin viti að það sé verið að leggja fram skynsamlega tillögur, þá hef ég þá trú á morgun við nafnakall muni flestar þessar tillögur verða felldar, ef ekki allar. En ég hlakka náttúrulega til, frú forseti, að til morgundagsins ég vil sjá hvort að það blundar einhver skynsemi í stjórnarmeirihlutanum. Þar er margt mætra manna og ég vona til þess að formaður fjárlaganefndar sem er heill maður og skynsamur, að hann hafi nú bara vit fyrir sínu fólki og hvetja það til að styðja þessar góðu tillögur sem að Miðflokkurinn leggur fram við 3. umræðu hér ítrekað. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða í 3. umferð fjárlaga og í fjárlagafrumvarpi er gert ráð fyrir milljarða lækkun á veiðigjöldum og það á sama tíma og við erum að tala aðrán íslensks fyrirtækis á bláfátækri afrískri þjóð sem er svo fátæk í dag að þar er fæðuskortur vegna þurrka. Í Kjarnanum kom fram frétt með leyfi forseta þar sem segir orðrétt: alls bíða 100 mál rannsókna hjá embætti héraðssaksóknara, þar af 60 skattamál. Núverandi starfsmannafjöldi dugir ekki til að sinna þeim. Rannsóknarverkefnum hann vantar fleiri starfsmenn til að geta sinnt fleiri stórum rannsóknarverkefnum. Og áfram 100 mál eru til rannsókna hjá embætti héraðssaksóknara sem er umtalsvert meira en er að jafnaði. Þegar þau eru á bilinu 50-70. Af þeim 100 málum sem bíða rannsóknar eru 60 skattamál. Núverandi starfsmannafjöldi embættisins dugir ekki til að sinna öllu þeim rannsóknarverkefnum sem þarf að takast á við. Vegna þessa hefur Ólafur Þór Hauksson héraðsdómari lagt til að starfsmönnum á rannsóknarembættisins verði fjölgað 6 í byrjun ársins 2020. Hann leggur auk þess til að starfsmönnum verði mögulega fjölgað 2 til viðbótar síðar á árinu ef verkefni embættisins gefa tilefni til. Þetta kom fram í minnisblaði sem Ólafur sendi dómsmálaráðuneytinu og RÚV í grein í dag máls og þar er ítrekað að það er áætlaður kostnaður á hvern mann er 15 milljónir króna og því myndi aukningi kosta 90 milljónir. Og ef við setjum þetta í milljarðana
Og ef við bara tölum þessa gigantísku gróða þessa fyrirtæki sem þarna að vera að samherja á síðustu árum, eða 10 árum, sem yfir 100 milljarðar, þá hlýtur það að segja sér sjálft að ef að þeir eru að nota þá eitthvað af þeim peningum í mútur og annað og koma undan skatti, að þá verður fljótt að borga sig að auka vel og endilega hjá þeim hjá saksóknara til þess að ná í þessa peninga. Því það held ég, eina sem við eigum að gera og verðum að gera, og þá í þeim tilgangi líka að geta bætt hag þeirra sem á þurfa að halda. Og við skulum athuga að á sama tíma og þetta í gangi er Rauði krossinn með heimasíðu sem heitir Sárafátækt. Ekki veitir að því, enda fá flestir sem fá borgað, sem eru á öryrkjabótum, 214.590 krónur á mánuði eftir skatt. Stór hluti eldri borgara þessa lands fær 212.902 krónur útborgar til að lifa af. Það segir sig sjálft að á sama tíma og þetta lítur svona út eru skerðingar gigantískar í þessu kerfi. Lífeyrissjóðir eru skertir 80% í öryrkjum og rúm 60% í ellilífeyrisþegum. Munurinn liggur þar eingöngu því að ellilífeyrisþegar hafa fengið 25.000 króna frítekjumark á lífeyristekjur. Það sem er alvarlegt í þessu máli er á sama tíma að við erum að setja þessa litlu peninga inn er verið að skerða öryrkja 80% af lífeyristekjum og þeirra 50.000 krónur lífeyristekjur skila 10.000 krónum. Það er samt ekki nóg. Það furðulegasta við þetta kerfi er að þessi lífeyrisgreiðslur, 50.000 krónur sem skila bara 10.000 krónum, er einnig notaðar til að skerða jólabónus og orlofsuppbót. Á sama tíma og við þingmenn og aðrir fáum meira en helmingi hærri jólabónusa og margfaldar á við öryrkja og ellilífeyrisþega án nokkra skerðingar. Allir málaflokkar sem varða fatlað fólk og öryrkjalífeyrisþegar eru sveltir. Öryrkja og málefni fatlaðs fólks hafa því miður setið eftir og einnig stór hluti ellilífeyrisþega sem lifa við fátæktarmörkum. Afar brýnt er því að litið verði sérstaklega til mannréttinda þessa hóps og okkur ber að tryggja samfélagi án mismunar. Samfélag þar sem fatlað og lágmynt fólk á rétt til lífs jafnt við aðra. Til að svo megi vera þarf að gera ráð fyrir verulega auknu fjármagns inn í alla málaflokka varðar fatlað fólk. Í frumvarpinu til fjárlaga hefur því litlu leyti verið tekið tillit til þess að öryrkjar og eldri borgarar, og það er einungis hækkun á lífeyri 3,5% þeirra, og ekki fara eftir launaþróun eins og ber að gera samkvæmt 69. grein almannatryggingalaga. Í 69. grein lögum almannatrygginga stendur skýrt að bætur almannatrygginga, með leyfi forseta, ákvörðun þeirra skal taka mið af launaþróun, þó þannig að þær hækka aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Hvers vegna förum við ekki eftir þessari einföldu 69. grein lögum sem við höfum samþykkt hér á þingi? Það skal tekið mið af launaþróun þó þannig að bætur hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs. Það stendur skýrt í lögunum. Ef farið væri eftir þessu, þá var það mun betra fyrir öryrkja í dag og þá væru þeir ekki alltaf skildir eftir, en það á að skilja þá enn eina ferðina eftir. Við erum að tala mjög lágar hækkanir sem eru framundan og þar sem við erum að tala 8.651 krónu á óskerta lífeyri, það úr 247.000 krónum á mánuði í 255.834 krónur fyrir skatt. Við erum átt okkur á því að frá 2009 til 2018 hefur óskertur örorkulífeyrir hækkað 85.000 krónur, lágmarkslaun 143.000 krónur, heildarlaun fullvinnandi 256.000, en heildartekjur öryrkja aðeins 106.000 krónur, sífellt dregur sundur og alltaf þá kostnað öryrkja. Skattbreytingar ríkisstjórnarinnar og ráðstöfunartekjur vegna þeirra munu því einungis aukast 582 krónur á mánuði eða 6.984 krónur á ári. Í fjárlögum segir ennfremur að nýtt skattkerfi sé í þágu þeirra tekjulægri og muni létta til muna skattbyrði lágtekju- og millitekjuhóps. Áhrif skattbreytinganna fyrir örorkulífeyrisþega og aðra með mjög lágar tekjur eru hverfandi. Þetta eru sláandi tölur og það er skelfilegt til þess að hugsa að það skuli vera mælt og talið alveg frábært að lífeyrisþegar skuli fá hækkun á persónuafslætti á 582 krónur á mánuði.
Ef frítekjumark vegna atvinnutekna hefði hækkað í samræmi við hækkun launavísitölu frá árinu 2009 væri frítekjumark komið í 207.000 kr. á mánuði í stað 109.600. Þessu á ekki að breyta, kannski 2020. En á sama tíma, samkvæmt tölum, hefur hins vegar hægt mjög á fjölgun öryrkja sem hlutfall af mannfjölda og lækkun hlutfalls öryrkja úr 9,9% í 9,8% í janúar þess ári. Ríkisstjórnin hefur verið að boða tugmilljarða kostnað vegna fjölgun öryrkja. Er þá ekki nægir fjármunir til að hækka vel kjör lífeyrisþega með þeim peningum? Nei. Ég get ekki annað velt fyrir mér hvað sé að í sál ríkisstjórnar eftir ríkisstjórnar sem hefur verið við völd og getur fundið hjá sér hvata til að skerða jólabónus, skerða orlofsuppbót með lífeyrissjóðsgreiðslum sem eru þegar búið að skerða. Mér er brugðið og mér er gjörsamlega misboðið að það skuli vera svona. Á sama tíma horfum við upp á hvað er verið að borga jólabónus. Lífeyrisþegar fengu 43.000 kr. 2018, ríkisstarfsmenn 89.000, atvinnuleitendur 81.000 og meira að segja atvinnulausir fá hærri, nær helmingi hærri en öryrkjar. Og við þingmenn 181.000, nær 200.000 kr. Mikilvægt er að hafa í huga að einhver hluti lífeyrisþega fær desember og orlofsuppbót óskerta, þar sem þær eru reiknaðar sem hlutfall af tekjutryggingu og heimilisuppbót, en einungis 29% öryrkja fá greiddan heimilisuppbót. Lífeyrissjóðir greiða ekki orlofs- og desemberuppbót, hluti lífeyrissjóða fær því enga eða mjög skerta desember- og orlofsuppbót. Það er ekki nóg að lífeyrisþegar þurfa að reikna út skerðingar sem verða innan tryggingastofnana, þeir þurfa líka að reikna skerðingar sem verða út í sveitarfélögunum. Við búum í stórfurðulegu kerfi sem er keðjuverkandi skerðingum og er því virðist þeim eina tilgangi að skerða bætur öryrkja og lífeyrisþega. Þá höfum við líka stórfurðulegt kerfi sem hefur komið mér á óvart og er eiginlega okkur til háborinnar skammar, og það er búsetuskerðingar. Á árinu 2017 voru 92 lífeyrisþegar með heildartekjur undir 80.000 kr. á mánuði. Hvernig í ósköpunum getum við gert þetta? Hvernig getum við borgað einhverjum og sagt, heyrðu, nú átt þú að lifa á 80.000 kr. á mánuði? Það er mér mjög sorglegt til þess að vita að í fjárlögum er að koma í 1.000 milljarða og það hafi alltaf verið sagt að þegar góðæri kæmi fengju eldri borgarar, öryrkjar og láglaunafólk bætur sínar og hækkanir. Hæstv. Fjármálaráðherra talaði í ræðu sinni að kaupmáttur launa hefði aldrei verið meiri. Fólk sem er á lægstu launum og bótum og á lífeyri kaupir ekki inn með kaupmætti. Það veit ekki á kaupmættinum. Það fær ekki kaupmátt. Þess vegna er það með ólíkindum að tala að kaupmáttur skili sér til allra. Hann gerir það ekki. Og það er grafalvarlegt mál þegar þeim sem verst hafa það hér á landi er gefin fölsk von. Þá á að lækka persónuafsláttinn 5.000 kr. Við gefum lægri persónuafslátt með annar hendinni en við tökum hann af með hinni hendinni. Við gefum lægri skattprósentu með annar hendinni en við tökum af með hinni hendinni og það því með að lækka persónuafsláttinn. Látum minnst persónuafsláttinn vera. Það hefði verið frábært skref að láta hann bara vera eða hækka samkvæmt neysluvísitölu eins og á að gera. Nei, það er allt of mikið fyrir þessa ríkisstjórn. Það varð að sjá til þess að þeir sem minnst hefða fengju ekki þessar hungurlús sem áttu að skammta þeim. Hver gerir svona? Þessi ríkisstjórn. Því miður er í flestu tilfellum ekkert að marka heildarlaun öryrkja vegna skerðingar eftir á. Það tel ég vera mannréttindabrot því að þeirra réttu greiðslur leiðréttast ári seinna en það kemur hvergi fram. Það er alveg með ólíkindum að það skuli vera leyft að hafa kerfið svona, að það skuli vera hægt að setja á blað að einhver sé með 350.000 kr. á mánuði í heildarlaun yfir árið en lendir svo í skerðingum ári seinna. En það komi ekki fram í skattskýrslu. Kom það fram einhvers staðar? Nei. Svona fela þeir gjörningana sem er ömurlegt vegna þess að það er engin þörf á því að vera að hægt sé að sýna annað en að það hægt sé að sýna tölurnar í rauntíma. Það á að reikna út bætur á rauntíma. Og öllundur fyrir, meira að segja fjármálaráðherra er orðinn sammála því. Sjúkrakerfið okkar í algjöru lamasessi og við ætlum ekki einu sinni í þessu fjárlagafrumvarpi að sjá til þess að sjúkrahús og bráðadeildir geti starfað eðlilega, álagist og við verðum að finna peninga. Það er orðið lífshættulegt að fara á bráðadeild. Síðan er annað sem kom upp
komið upp í háloft og það er sjúkraþjálfun. Það er grafalvarlegt mál að það skuli vera búið að rústa því kerfi sjúkraþjálfara sem var komið með mjög góðan skrið. Ég tel stóran hluta þess að draga úr nýgengi öryrkja að hún sé komin vegna þess að sjúkrakerfið og þeir sem höfðu ekki áður efni á því gátu farið og leita þangað. Síðan er annað sem er mjög alvarlegt mál er það að það er fólk þarna úti sem hefur ekki efni að fara til læknis, hefur ekki efni að fara í læknisrannsóknir, hefur ekki efni á að leysa út lyf. Vegna þess að lendir kannski í því og það er kannski í versta tilfelli sem ég hef séð þegar hjón sem báðir einstaklingar þurfa á miklum lyfjum að halda lendi í það á sama tíma að greiðslutími lyfja er runnið út. Og þá þurfa að leggja út fyrir 20.000 lyfjakostnaði sem það eiga ekki til. Hvað á þetta fólk að gera? Það er líka stórfurðulegt að það skuli vera látið viðgangast að á sama tíma, og þetta er það er í gangi svona, kemur fram hérna í meirihlutaálitinu, ár eftir ár, ef ég skilst, er lagt fram til dæmis 82 milljónir króna viðbótarmál vegna þjóðkirkjunnar, framlag vegna launa og verðbreytinga. Framlag vegna launa og verðbreytinga. Hvernig væri nú að leggja svona framlag fyrir öryrkja? Hvernig væri að kæmi nú fram framlag vegna launa og verðbreytinga öryrkja og ellilífeyrisþega? Eða framlag vegna launa og verðtryggingabreytinga vegna Landspítala Háskólasjúkrahúss? Vegna þess að þar er komin hlutirnir komin í mínus vegna þess að það er ekki inni er ekki lagt fram nógu fjármuni til að standa undir launakostnaði. Og síðan vil ég benda á það sem er breytingartillaga við frumvarp fyrir 2008 frá fyrsta minna þar sem stendur að Flokkur fólksins, Samfylkingin og Píratar. Og þar erum við að fara fram á að hækka bætur eldri borgara og öryrkja eins og lífskjarasamningarnir eru eða eins og lægstu laun. Og það hlýtur að segja sig sjálft að það er eiginlega stórfurðulegt ef maður fyrir að hugsa út í það, að það skuli þurfa að leggja þetta fram. Og það sem er ennþá furðulegra við þetta er það að þetta verður fellt. Að það skuli vera fellt og það skuli vera tekið og það skuli vera hægt að reikna það út og standa á því föstu en allt er að ákveðinn hópur eigi bara að gjöra sér að tóra og lifa á miklu minni framfærslu heldur en eðlilega getur talist. Og ég spyr mig hvernig í ósköpunum er hægt að leggja svona hluti fram. Máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, fyrir 2 árum síðan var fréttaþátturinn Kveikur á dagskrá RÚV og flutti þar þátt fiskveiðiauðlindina, umgengni hana og eftirlit. Og þar kom ýmislegt fram og meðal annars var þar viðtal við Fiskistofustjóra sem sagði að Fiskistofa gæti ekki vegna fjárskorts sinnt sínu lögbundna hlutverki og lét það fylgja að margoft væri búið að láta ráðuneyti vita það. Í kjölfarið á þessum þætti þá bjó ég til skýrslubeiðni og fékk hana samþykkta hér og fékk með mér nægilega marga þingmenn til þess að hún var samþykkt að kanna eftirlitið með vigtun, kanna eftirlit á sjó og svo framvegis og biðja Ríkisendurskoðun að taka þetta allt saman út. Og það gerði Fiskistofa ágætlega og skilaði skýrslu í janúar á þessu ári. Og ég vil, frú forseti, með leyfi forseta, lesa hér helstu niðurstöðu þessarar skýrslu.
Og tilvitnun hefst. Í skýrslu ríkisendurskoðanda segir, með leyfi forseta, þetta: Á grundvelli þeirra gagna sem Ríkisendurskoðun aflaði við gerð úttektarinnar er ljóst að eftirlit Fiskistofu með vigtun sjávarafla er takmarkað og efast má að það skili tilætluðum árangri. Ríkisendurskoðandi leggur til að gerðar verði skýrar kröfur aðstöðu til vigtunar og eftirlit hafnaryfirvalda. Kanna þarf hvort færa eigi vigtun á Hafnarvog undir forræði Fiskistofu og fjölga yfirstöðum eftirlitsmanna hjá vigtunarleyfishöfum. Eftirlit með brottkasti er veikburða og ómarkvisst. Hvorki liggja fyrir skýr árangursmarkmið né árangursmælingar. Ríkisendurskoðandi mælist til að kanna verði hvort auka megi samstarf Fiskistofu og Landhelgisgæslu við eftirlit með brottkasti. Þá þurfi að auka viðveru eftirlitsmanna borð í fiskiskipum og horfa til tækninýjunga við eftirlit. Ekki verður séð að Fiskistofa kanni hvort yfirráð tengdra aðila í sjávarútvegi yfir aflahlutdeildum sé í samræmi við það hámark sem skilgreint er í lögum nr. 116/2006 stjórn fiskveiða. Ráðast þarf í endurskoðun 13. og 14. greinar laganna hvað snýr að ákvæðum bæði yfirráð og tengsl aðila svo tryggja megi markvisst eftirlit með samþjöppun aflaheimilda. Ríkisendurskoðandi vekur athygli á mikilvægi þess að Fiskistofa hafi nauðsynleg úrræði og aðföng til að sinna eftirliti með skilvirkum og árangursríkum hætti með tilætluðum fælingar- og varnaðaráhrifum. Skilgreina þarf skýr árangursmarkmið eftirlitshlutverk Fiskistofu og grípa til nauðsynlegra ráðstafana til að þeim verði náð. Og það er ekki hægt að misskilja þessa niðurstöðu hjá ríkisendurskoðanda og skýrslan öll var mjög svört og greinilegt að eftirlit með auðlindinni okkar, fiskveiðiauðlindinni, er afar veikburða og Fiskistofan fjársvelt. En hvað gerir ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur? Hún leggur til að það verði raunlækkun á framlögum til Fiskistofu á milli áranna 2019 og 2020. Hækkunin upp á 1,7%. Hún heldur ekki einu sinni yfir verðbólgu og ef við skoðum áfram í fjármálaáætluninni þá er lækkun, hreinleg lækkun á milli áranna 2020 og 2021 og þetta vekur sannarlega furðu. Maður skilur bara ekki hvað er eiginlega þarna á ferðinni. Það á að veikja fiskveiðieftirlitið þó að það sé augljóst mál, það er búið að sýna fram á það með vönduðum skýrslum að það er í molum og þarfnast aukins fjármagns. Það er vissulega starfshópur að starfa að fara yfir þessi atriði sem nefnd eru í skýrslunni. Hann hefur ekki skilað niðurstöðum. Ég sit sjálf í þessum stýrihópi. En það breytir því ekki að alveg sama hver niðurstaða þessa stýrihóps verður, að niðurstöður Ríkisendurskoðunar eru bara klárar og það þarf fleiri starfsmenn, fleiri hendur á dekk til að sinna eftirliti með fiskveiðiauðlindinni okkar og þess vegna leggjum við í Samfylkingunni til að þingheimur samþykki aukið fjárframlög til Fiskistofu núna við afgreiðslu fjárlaga fyrir árið 2020. Og það er augljóst hagsmunamál og ekki síst í ljósi síðustu frétta sem reyndar kemur líka í gegnum fréttaþáttinn Kveik. Annað mál, frú forseti. Hér hefur verið rætt hvernig eigi að taka á þessu stóra máli sem upp er komið með Samherjaskjölunum. Og það er augljóst að það þarf að fara mjög flókin rannsókn í gang. Hún mun teygja sig til margra landa, hún mun teygja sig í bankastarfsemi, í rannsókn á mútum, í rannsóknum á peningaþvætti jafnvel og fleira, skattsvikum, skattaskjólum og það eru flóknar millifærslur þarna á ferðinni. Þannig það er vitað að þetta verður flókin rannsókn og það þarf að tryggja okkar embættum fjármagn til þess að sinna þessu og við leggjum það til í Samfylkingunni aftur því að meirihlutinn felldi tillöguna hér við 2. umræðu þó augljóst sé og það er dagljóst að embættin þurfa aukið fjármagn og reyndar hefur Ólafur Þór Hauksson hér á saksóknarnni
sagt frá því hvað það þurfi mikið og ég vil fá að vitna hér í frétt sem var á vef RÚV frá því fyrr í dag, frú forseti. Þar stendur: Ólafur Þór Hauksson, héraðssaksóknari, leggur til að starfsmönnum á rannsóknarsviði embættisins verði fjölgað 6 í byrjun næsta árs. Þetta sé þó lágmarksfjölgun en Ólafur leggur hann til að starfsmönnum verði mögulega fjölgað 2 til viðbótar á síðari stigum ef verkefnastaðan gefur tilefni til. Þetta kemur fram í minnisblaði Ólafs Þórs til dómsmálaráðuneytisins sem fréttastofa fékk afhent. Tilefni minnisblaðsins er umræðan mál Samherja og áhrif þess á verkefnastöðu embættisins. Ríkisstjórnin samþykkti á fundi sínum þann 19. nóvember að huga sérstaklega að fjármögnun rannsóknar héraðssaksóknara í tengslum við rannsókn embættisins á Samherjamálinu. 2 dögum eftir þann fund sendi Ólafur Þór Hauksson, héraðssaksóknari, minnisblað til dómsmálaráðuneytisins. Nokkrum dögum seinna var minnisblaðið komið til fjármálaráðherra sem ræddi tilvik þess á þingfundi í gær. Samherjamálið er ekki nefnt sérstaklega í minnisblaðinu en Ólafur Þór segir að núverandi starfsmannafjöldi dugi ekki til að sinna öllum þeim rannsóknarverkefnum sem embættið hafi á hendi. Ólafur segir að áætlaður meðalkostnaður fyrir hvert starf sé 15 milljónir og heildarkostnaður því 90 milljónir. Hann segir að mörg stór og þung efnahagsbrotamál séu í rannsókn eða bíði eftir því að komast í rannsókn. 100 mál séu til rannsóknar en að jafnaði séu þau 50 til 70. Af þeim 100 málum sem bíða rannsóknar eru 60 skattamál. Og frú forseti, embættið er enn að rannsaka Panama-skjölin sem komu hér fram fyrir 3 árum síðan eða svo. Ólafur bendi jafnframt á að fjölgun starfsmanna og efling skrifstofu fjármálagreiningu lögreglu leiði til fleiri greininga þaðan til rannsóknarsviðs embættisins sem þurfa að rannsaka. Og svo segir í fréttinni áfram: hart var sótt að Bjarna Benediktssyni fjármálaráðherra á Alþingi í gær vegna fjármögnunar á embætti héraðssaksóknara í tengslum við Samherjamálið. Þingmenn stjórnarandstöðunnar sökuðu Bjarna að brjóta lög opinber fjármál þar sem hann ætlaði að sækja í varasjóð til að styrkja embættið ef á þyrfti að halda. Frú forseti, það held ég að sé öllum ljóst að ef ekki verður samþykkt hér við afgreiðslu fjárlaga fyrir árið 2020 að veita embættunum aukið fjárframlög í fyrirsjáanlegar rannsóknir á árinu 2020 en vísa í einhverja varasjóði, þá er bara verið að dreipa málum á dreif. Og mér finnst leiðilegt að sú ásýnd sem teiknast upp af dugleysi ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur þegar kemur að þessum málum, að það er ekki einu sinni hægt að sjá til þess að héraðssaksóknari og skattrannsóknarstjóri hafi nægilegt fjármagn til að rannsaka málin og vísa í varasjóði sem ef það á að gerast, þá er það brot á lögum opinber fjármál. Og þetta vita þeir sem sitja í hv. fjárlaganefnd. Og fjárlaganefnd sem á að veita ráðherrum aðhald, það minnsta sem hún getur gert er að gera þá kröfu að ráðherrann geri áætlun og leggi fram tillögu sem samþykkt verður í fjárlögum. Hitt er fúsk. Það er fúsk og það er á ábyrgð stjórnarmeirihlutans. En vonandi skiptir stjórnarmeirihlutinn skoðun og leggi hér fram tillögu á morgun við afgreiðslu fjárlaga fyrir árið 2020 eða samþykki tillögu Samfylkingarinnar. En frú forseti, tíminn líður hratt og núna vil ég nefna stóru tillöguna frá Samfylkingunni, Pírötum og Flokki fólksins sem mætir þeirri kröfu að hér verði enginn undir lágmarkslaunum. Fólki sem þarf að treysta á lífeyrisgreiðslur hafa ekki valið sér hlutskipti sitt og það eru við, löggjafinn og stjórnvöld sem eigum að standa vörð þann hóp. Vinstri græn voru þeirrar skoðunar 2015 að það ætti að vera metnaðarmál stjórnvalda að bæta kjör öryrkja og eldri borgara. Við umræðu fjáraukann 2015 tók hæstv. forsætisráðherra til dæmis
þá í stjórnarandstöðu undir breytingartillögum minnihluta fjárlaganefndar hækkanir í samræmi við nýgerða kjarasamninga og sagði, með leyfi forseta: „Þess vegna tek ég undir með minnihlutanum sem leggur bara þá breytingu til að öryrkjar og eldri borgarar fái kjör sem eru að minnsta kosti sambærileg við þau kjör sem þeir búa við sem hafi í raun lægstu kjörin í samfélaginu og þær kjarabætur verði afturvirkar eins og gert er ráð fyrir á almennum markaði. Þessir hópar hafa ekki valið sér hlutskipti sitt og það á að vera sómi okkar að búa sæmilega að þeim.“ Og frú forseti, ég tek undir þessi orð sem hæstv. Forsætisráðherra sagði hér úr þessum ræðustóli árið 2015. Og við kjarasamningana 2011 ákvað ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur að öryrkjar og eldri borgarar fengju hliðstæðar kjarabætur og samið var þá á milli ASÍ og SA. En ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur mærir lífskjarasamningana en skilur öryrkja og eldri borgara eftir. Vinstri grænir hafi skipt skoðun og eru orðin saman á Sjálfstæðismönnum og Framsóknarmönnum þegar kemur að kjörum öryrkja og eldri borgara og jafnri stöðu fólks á Íslandi. Meðal öryrkja og eldri borgara eru of margir sem þurfa að framfleyta sér á 248.000 kr. á mánuði og það er langt undir lágmarkslaunum. Skattabreytingar sem eiga að taka gildi 2020 í tengslum við lífskjarasamningana færa þessum hópi aðeins 1.777 kr. í hækkun á mánuði. Hækkunin sem lífeyrisþegar fá 1. janúar samkvæmt fjárlagafrumvarpinu er 3,5%. Ríkisstjórnin vill að þeir sem treysta einvörðungu á greiðslur frá Tryggingastofnun hækki upp í tæpar 256.000 kr. á mánuði á næsta ári. Til samanburðar þá eru lífskjarasamningarnir með lægstu launataxtana frá 1. apríl 2019 317.000 á mánuði og frá 1. apríl 2020 341.000 kr. á mánuði og ef miðað er við launatryggingu 335.000 kr. á mánuði. Munurinn á þeim sem eru á lágmarkslaunum og þeir sem þurfa að treysta á greiðslur Tryggingastofnunar frá 1. apríl á næsta ári verða 80.000 kr. á mánuði. Og svona förum við að. 10. ríkasta þjóð heims með ríkisstjórn VG, Framsóknar og Sjálfstæðisflokks. Og frú forseti, ég satt að segja skammast mín fyrir þessa stefnu ríkisstjórnarinnar að halda þeim sem eru allra fátækastir á Íslandi, fólki sem hefur ekki valið sér þá stöðu, fólki sem treystir á okkur hér til þess að fá sæmileg kjör, þeim er haldið fátækustum af öllum og bilið breikkar á milli þeirra og fólksins sem er á lágmarkslaunum. Ríkisstjórnin og stjórnarflokkarnir ættu að skammast sín, klappa upp lífskjarasamningana og skilja eftir fátækasta fólkið, fólkið sem við hér í þessum sal eigum að sjá fyrir almennilegum kjörum. Það er skömm að þessu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, María Hjálmarsdóttir. Herra forseti, frú forseti. Eftir hreint ótrúlegan vöxt í ferðaþjónustu undanfarin ár er farið að hægja á vextinum og reiknað er með 15–17% fækkun ferðamanna í ár frá síðasta ári. Ferðaþjónustan hefur gert mjög mikið fyrir efnahag landsins síðustu ár og í raun staðið undir hagvexti áranna eftir hrun. Landið á því mikið undir ferðaþjónustunni og er mikilvægt að styðja við greinina eins og mögulegt er. Hætt er við að þessi fækkun ferðamanna bitni sérstaklega illa á þeim er síst skyldi og svæðin utan höfuðborgarinnar gætu svo sannlega tekið við fleiri gestum. Það er því augljóst að gera ætti þeim svæðum mun hærra undir höfði í markaðsstarfi sem fjármagnað er með opinberu fé að hluta eða að öllu leyti. Það er mikilvægt við þær aðstæður sem blasa við að erlendu markaðsstarfi og þróun markaðssvæða verði sinnt áfram með öruggum hætti. Því miður sjáum við framlög til málefnissviðs ferðaþjónustunnar lækka 270 milljarða króna eða 12,8% frá fjárlögum 2019 og ekkert málefnissvið lækkar jafn mikið. Lækkunin skýrist að vísu að stórum hluta að lækkun framlaga til Flugþróunarsjóðs en heppilegra hefði verið að fjármagnið hefði samt sem áður verið nýtt í málaflokkinn en ekki tekið út úr honum eins og hér hefur verið lagt til. Þá er ekki síður mikilvægt að staðinn sé vörður Flugþróunarsjóð í fjárlögum til næstu ára. Reynsla í öðrum löndum sýnir að það verkefni að opna nýjar gáttir er langhlaup sem þær verkfæri líkt og Flugþróunarsjóðurinn er.
Einnig mikilvægt að svæðin í kringum alþjóðaflugvöllinn á Egilsstöðum og Akureyri fái áfram sérstakt fjármagn til markaðssetningar og þróunarvinnu beintengt eflingu millilandaflugs á svæðunum. Frá flugþróun yfir í áfangastaðaþróun. Ekki er hægt að sjá að gert sé ráð fyrir auknu fjármagni til Ferðamálastofu í fjármálafrumvarpinu. Síðastliðin 2 ár hafa svæðin í samstarfi við Ferðamálastofu unnið að gerð áfangastaðaáætlana og horft var til að stofnaðar yrðu áfangastaðastofur í kjölfarið sem myndu hafa það hlutverk að framfylgja áfangastaðaáætlunum. Umfangsmikil skýrsla var gerð fyrir Ferðamálastofu mismunandi sviðsmyndir áfangastaðastofu allan heim. Síðan sú skýrsla kom út fyrir árinu hefur lítið gerst. Það sem maður óttast að enn ein skýrslan sem leggur til úrbætur verði smokrað ofan í skúffu. Sömuleiðis áhyggjuefni að stóru ákvarðanir verði teknar án raunverulegs samráðs við landshlutana sem væri mjög óheppilegt fyrir framtíð verkefnisins. Vonandi verður það þó ekki raunin. Frú forseti, í þessu samhengi má nefna að samningar markaðsstofu landshlutana við Ferðamálastofu renna út í árslok 2020 og ekki liggur enn fyrir hvað tekur við. Það sama má segja upplýsingaveitu til ferðamanna en fjármagn mun ekki berast til upplýsingamiðstöðva árið 2020 og enn óljóst hvað eigi að taka við og hver mun sjá upplýsingaveitu til ferðamanna. Þessi óvissa ekki góð og setur þá aðila sem starfa við uppbyggingu innviða ferðamála í mjög erfiða stöðu. Nú liggur fyrir umfangsmikil vinna varðandi skilgreiningar sjálfbærnivísum nefnast jafnvægisás ferðaþjónustunnar sem á fyrr og liggur framtíðarsýn og leiðarljós fyrir ferðaþjónustu til 2030. Nú er unnið að mótun aðgerða og gríðarlega mikilvægt að fyrir liggi með hvað hætti fjármagna í þær nauðsynlegu aðgerðir sem ráðast þarf í. Við höfum einstakt tækifæri til að byggja upp ferðaþjónustuna allt land í öllum samfélögum, stórum sem smáum, sem eflir byggðafestu og lífsgæði. Það mjög mikilvægt að þetta einstaka tækifæri glötrist ekki niður vegna óvissu fjármögnun þeirra úrbótaverkefna sem ráðast þarf í. Að lokum, frú forseti, langar mig að ræða aðeins nýsköpunarmál og stöðu þeirra á Íslandi. Nýverið voru birtar niðurstöður Dr. Daða Más Kristóferssonar á framlögum til rannsókna og nýsköpunar eftir landshlutum sem hann vann fyrir Vísinda- og tækniráð. Þar kemur skýrt fram að mikið hallar á landshlutana utan höfuðborgarsvæðisins, þó sannarlega sé munur á milli landshluta. 90% af framlagi til rannsókna og nýsköpunar að renna til höfuðborgarsvæðisins. Viðbrögð forsætisráðherra í kjölfarið voru á þann veginn að það væri skylda stjórnvalda að byggja upp vísinda- og nýsköpunarstarf land allt. Stjórnvöld verða því að tryggja jafnræði hvað varðar tækifærin til að sækja í stuðningsumhverfið allt og að stofnanir í öllum landsvæðum séu í stakk búnar með eyrnamerktu starfsfólki sem getur aðstoð við umsóknir í rannsókna- og nýsköpunarsjóði. Þrátt fyrir 2% aukna fjárveitingu til nýsköpunarmiðstöðvar frá árinu 2018 staðan sú að miðstöðin til dæmis ekki með starfsmann á Austurlandi til að sinna frumkvöðlum í landshlutanum. Raunar hefur starfsmönnum nýsköpunarmiðstöðva fækkað á síðustu árum utan höfuðborgarsvæðisins á meðan þeim hefur fjölgað á höfuðborgarsvæðinu. Frú forseti, það allt sem bendir til þess að mikilvægt sé að fara í gagngera breytingar á umhverfi frumkvöðla og sprotafyrirtækja á landsbyggðinni með tilliti til aðgengis að þróunar, styrkja og stuðningsumhverfi sem fjármagn af opinberum aðilum. Ljóst að fjármunir sem eyrnamerktir í þetta á fjárlögum skila sér í mjög litlu mæli til ýmissa samfélaga, meðal annars Austurlands, og það algjörlega óásættanlegt. Þá auðvitað sömuleiðis algjörlega óásættanlegt að ríkið hreint og beint hamli uppbyggingu fyrirtækja í dreifbýli með því að bjóða þeim ekki að sitja við sama borð þegar kemur að annars vegar dreifikostnaði raforku og sömuleiðis hvað varðar flutningskostnað. Frú forseti, þessu þarf að breyta og því miður, frú forseti, eru ekki vísbendingar að það eigi að gera í þessu fjárlagafrumvarpi sem eru gífurleg vonbrigði. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti. Hingað til hefur sú sem hér stendur almennt ekki verið virkur þátttakandi í umræður fjárlagafrumvörp ríkisstjórnarinnar. Fyrir því eru 2 einfaldar ástæður. Í fyrsta lagi hef ég séð það að tillögur okkar Pírata sem og svo sem annarra minnihlutaflokka njóta svo gott sem aldrei stuðnings meirihluta þingsins og því helst tilgangslaust að mæta hér með tillögur sem vitað að engin áhugi fyrir að hlusta á hvað þá samþykkja.
Því meira segja þegar meirihlutanum finnst ákveðin tillaga þörf og góð, þá bara fellir meirihlutinn tillöguna og kemur svo fram með sína eigin sem hljómar svo gott sem nákvæmlega eins. Allt svo að minnihlutinn fái ekkert í sinn hlut. En í öðru lagi þá það svo að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson er fjárlega séni okkar Pírata og við, eins og raunar margir þingflokkar, tileinkum okkur verkaskiptingu eftir styrkleikum hvers og eins. En ég má þó til með að koma upp í 3. umræðu fjárlaga fyrir árið 2020 til þess að vekja máls á fjármögnun mikilvægra stofnana, sem vissulega heyra bæði undir mitt áhugasvið sem og verksvið. En það eru einar ýmsu eftirlitsstofnanir sem við reiðum okkur á til þess að tryggja að farið sé eftir lögum og reglum og þeim samfélagssáttmála sem við sem hér búum teljum okkur búa við. Hér tala ég stofnanir sem sjá til þess að allir greiði sinn hluta til samfélagsins í formi skatta, eins og til dæmis ríkisskattstjóra og skattrannsóknarstjóra, stofnanir sem hafa eftirlit með því að fyrirtækin og einstaklingar á fjármálamarkaði fara eftir regluverkinu sem þau gilda, eins og fjármálaeftirliti. Þetta eru stofnanir sem eiga að rannsaka og fylgjast með efnahagsbrotum hvers kyns, eins og embætti héraðssaksóknara og embætti sérstakt saksóknaraforðum. Hér er ég að tala stofnanir sem gegna hlutverki trúnaðarmanna þingsins, eins og umboðsmaður Alþingis, sem á að sjá til þess fyrir hönd þingsins að framkvæmdarvaldið virði réttindi borgaranna, nú eða Ríkisendurskoðun, sem á að tryggja að farið sé vel með fjármuni ríkisins. Svo ber mér auðvitað að nefna lögregluna sem almennt skal halda uppi lögum og reglum, ásamt saksóknurum og dómstólum þessa lands. Síðan eru ýmsar sérhæfðar eftirlitsstofnanir sem gegna mikilvægu hlutverki eins og persónuvernd sem að gæta á að réttur okkar til friðhelgi einkalífs sé virtur, nú eða allt annars konar stofnanir eins og Fiskistofa sem á að gæta hagsmuna þjóðarinnar við ábyrga nýtingu auðlinda hafs og vatna, nú á Hafrannsóknastofnun sem að tryggja á að við göngum ekki of á þessar sömu auðlindir með rannsóknum til dæmis á stærð Fiskistofnu. Virðulegur forseti, ég kem hérna upp vegna þess að allar þessar mikilvægu stofnanir sem ég hef talið hér upp og tryggja eiga að allir sitji við sama borð, að við greiðum sanngjarnan skerf til samfélagsins sem ól okkur upp og að við förum að þeim lögum sem Alþingi setur, nú að réttindi borgaranna séu virt. Allar þessar stofnanir hafa í raun aldrei fengið það fjármagn og þann stuðning sem þær þurfa til þess að geta sinnt sínum mikilvægu hlutverkum. Það er ekkert öðruvísi þetta frumvarp svo sem heldur en hin ýmsu fjárlagafrumvörp síðastliðinna ára. Ekki stendur til að bæta í og fyrir liggur að mörgum þessara stofnana er gert mjög erfitt fyrir að sinna sínum störfum vegna skorts á fjármagni og mannafla. Með öðrum orðum þá er þeim sífellt sniðinn mjög þröngur stakkur. Mér sýnist að gróflega áætlað hafi fjárframlög til helstu eftirlitsstofnana ríkisins staðið í stað allt frá árinu 2013. Framlögin þar að segja þegar þau eru uppreiknuð eftir verðlagi hvers árs að þá standa þau í stað. Þau eru ekki aukin og aldrei virðist mér sem að tryggt sé að þau geti starfað með sem bestum hætti. Og spurningin er náttúrulega hversu vel viljum við gera við þessar stofnanir? Það liggur við að okkur sé farið að finnast það eðlilegt að til dæmis lögreglan sé alltaf undirmönnuð og geti ekki sinnt öllum þeim verkefnum sem á borð hennar rata. Því að það er bara hreinlega búið að standa yfir svo lengi. En í þessu samhengi þá vil ég einmitt sérstaklega ræða getu þessara stofnana til þess að standa í frumkvæðisathugunum. Og með frumkvæðisathugun meina ég getu þeirra til að taka upp mála eigin frumkvæði og hafa virt eftirlit með þeim þáttum sem þeim ber að hafa eftirlit með. Tökum nokkur dæmi. Umboðsmaður Alþingis hefur ítrekað sagt okkur hér á þinginu að hann skorti auki fjármagn til þess að sinna frumkvæðisathugunum. Hann hafi ekki starfsfólki til þess. Þrátt fyrir þetta sá meirihlutinn sér ekki fært að styðja tillögur okkar Pírata auknar fjárheimildir til handa umboðsmanns Alþingis svo hann gæti ráðið 2 starfsmenn, 2, í frumkvæðisathuganir. Samt er þetta trúnaðarmaður þingsins sem við eigum nafninu til að treysta til þess að verja réttindi borgaranna fyrir ágangi framkvæmdarvaldsins. Hlutverk persónuverndar er orðið margfalt mikilvægara í þjóðfélaginu eftir samþykkt persónuverndarlöggjafar hér á síðasta ári. En engu að síður var bætt við klinki við rekstrarfé stofnunarinnar en hún ber ábyrgð á eftirliti með öllum brotum gegn persónuvernd á landinu. Þarna er nauðsynlegt að bæta verulega í. Persónuvernd bjó við langvarandi fjársvelti í fjölda ára
svo miklu að Eftirlitsstofnun EFTA sá ástæðu til þess að hóta íslenska ríkinu dómsmáli vegna þess að stofnunin gat með engu móti gert frumkvæðisathuganir. Nú eða þegar kemur að vörnum gegn peningaþvætti, þá er auðvitað orðið mjög augljóst í kjölfar þess að Ísland var sett á lista yfir ósamvinnuþýð ríki FATF að á Íslandi var svo gott sem engar varnir gegn peningaþvætti að finna. Fjármögnun var einfaldlega ekki varið í það að viðhalda virku eftirliti með mögulegu peningaþvætti. Í nýlegri umfjöllun Kjarnans má lesa að sumarið 2015 starfaði einn maður á skrifstofu fjármálagreininga lögreglu sem kölluð var peningaþvættisskrifstofa áður en hún var færð á borð héraðssaksóknara það ár. En Kjarninn útskýrir með leyfi forseta að í kjölfar þess að alþjóðlegu samtökin Financial Action Task Force eða FATF gáfu peningaþvættisvörnum Íslands falleinkunn í úttekt sem var birt í apríl 2018 var ráðist í miklar umbætur á starfsemi hennar og starfsfólki fjölgað til muna. Fjármunir hafa verið settir í að kaupa upplýsingakerfi til að taka á móti og halda utan um tilkynningar um peningaþvætti og eftirlit með starfsemi innan bankana sjálfra hefur verið eflt. Innleiðing þess kerfis er þó ekki að fullu tilbúin og ekki búist við því að hún klárist fyrr en á næsta ári. Hugsið ykkur að enn þann dag í dag hafa okkar eftirlitsstofnanir ekki þau kerfi sem þau þurfa til þess að taka við tilkynningum um mögulegt peningaþvætti. Það mætti halda að við byggjum hérna á árinu 1995. Það kom enda ekki í veg fyrir grálistunina að grípa allt of seint í rassinn til þess að tryggja að nægilegt eftirlit væri með peningaþvætti á Íslandi og það er náttúrulega ekki ennþá komið. Og sömu sögu má reyndar segja embætti héraðssaksóknara sem horfði upp á tæpan 750 milljón króna niðurskurð árið 2013 og óskar nú eftir viðbótarframlagi fyrir 6 starfsmönnum fyrir árið 2020 og þarf að vona að ríkisstjórnin verði við því, vegna þess að ekki fær stofnunin það staðfest í fjárlögum 2020. Kannski þarf héraðssaksóknari að bíða í 9 mánuði eftir fjárframlagi frá hæstv. Fjármálaráðherra, rétt eins og skattrannsóknarstjóri, þegar hún fór fram á fjárframlag til þess að kaupa gögn um eignir Íslendinga í skattaskjólum um árið. En ég vona auðvitað að þau þurfi ekki að bíða jafn lengi á þeim bænum, virðulegi forseti. En á meðan ég man að þá er héraðssaksóknari tæknilega séð eina embættið á Íslandi sem hefur með höndum einhvers konar lögsögu yfir pólitískri spillingu á Íslandi. Við höfum enga stofnun, enga deild, enga sérhæfða aðila í stjórnsýslunni sem eftirlit hafa með pólitískri spillingu, á meðan hún lýsir sér ekki nánast beinlínis í því að lobbyisti og ráðamaður skiptist á peningum í brúnu umslagi í einhverju húsasundi, því að það virðist vera eina skilgreiningin sem að vekur upp einhvers konar vilja til þess að rannsaka mögulega spillingu á Íslandi. Gleymum svo ekki Fiskistofu, virðulegi forseti, svona fyrst ég minntist á hana í tilefni dagsins, þar sem að við vitum með leyfi forseta á meðan að gerðar eru alvarlegar athugasemdir við frammistöðu og burði Fiskistofu til að takast á við verkefni sín og framfylgja lögum um stjórn fiskveiða, má einnig lesa um það í skýrslunni sem ég er að vísa til núna, sem er skýrsla Ríkisendurskoðunar, hvernig starfsmönnum stofnunarinnar hefur fækkað 29% frá árinu 2008. Eftirlitsmönnum fækkað 24% frá 2008 og voru þeir í árslok 2017 aðeins 22. Eftirlit Fiskistofu með vigtun, brottkasti og samþjöppun aflaheimilda styður ekki með viðunandi hætti við markmið laga um stjórn fiskveiða og laga um umgengni við nytjastofu sjávar. Eftirlitið er í eðli sínu erfitt í framkvæmd og snýr að starfsemi þar sem að miklir hagsmunir eru í húfi. Og benda verður á að stjórnendur Fiskistofu telja að stofnunin sé og hafi verið undirmönnuð miðað við fjölda og umfang eftirlitsverkefna. Þetta er orðið að frekar kunnulegi stefi, frú forseti. En þetta kom með leyfi forseta úr skýrslu Ríkisendurskoðunar stöðu stofnunarinnar eftir þennan undarlega og óútskýrða flutning hennar til Akureyrar árið. Nú sömuleiðis voru starfsmenn Hafrannsóknastofnunar liggur við bara rétt í þessu að lýsa því yfir að yfirstandandi niðurskurður og uppsagnir muni gera stofnuninni töluvert erfiðara fyrir að sinna sínu mikilvæga starfi. En virðulegi forseti, ég spyr mig reglulega hvers vegna ríkisstjórnir þessa lands vilja ekki að þessar stofnanir virki sem skyldi. Ég spyr mig hvers vegna varnir gegn peningaþvætti voru ekki í lagi í fleiri ár.
Ég spyr mig hvers vegna við höfum enga stofnun sem hefur það hlutverk að rannsaka spillingu. Ég spyr mig hvers vegna við viljum ekki að héraðssaksóknari hafi öruggt fjármagn til frambúðar til þess að fyrirbyggja brotastarfsemi eins og sú sem að okkur birtist í Samherjaskjölunum nú eða Panama-skjölunum muni ekki endurtaka sig eins og við sjáum hér aftur og aftur og aftur. Ég spyr mig að þessu öllu og velti fyrir mér hvort svarið sé að það sé til þess að sumir megi halda áfram að græða á daginn og grilla á kvöldin. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, nú líður senn að lokum þessari 3. umræðu fjárlög ársins 2020 og eins og margir hv. þingmenn hafa komið inn á liggur hér að baki töluvert mikil vinna og búið að leggja heilmikið í þetta. Það hefur margt verið rætt hér í dag og greinilegt að það er ekki allir á sama máli eða sömu skoðun hvað við erum hvert við erum að stefna í ríkisfjármálunum. Ég nefndi við aðra umræðu ýmis mál sem að mér fannst kannski sérstaklega vera ástæða til þess að hafa í huga, mál sem að kannski ég hefði gjarnan viljað minnsta kosti velta fyrir mér hvort það hefði átt að vera með öðrum hætti heldur en kannski við enduðum, en nefndi líka þætti sem að ég taldi vera til verulegra bóta. Við erum í þessu fjárlagafrumvarpi í rauninni að halda áfram á þeirri braut sem að þessi ríkisstjórn hefur verið á undanfarin 2 ár. Þetta eru 3. fjárlögin. Það er haldið áfram að bæta í innviðauppbyggingu, það er haldið áfram að bæta í þætti eins og ýmissa þætti félagsmála sem að skipta verulega miklu máli fyrir samfélagið og öfugt við það sem að kannski hefur heyrst mikið í umræðunni að þá eru þrátt fyrir allt hefur í stjórnartíð þessar ríkisstjórnar verið aukið verulega í ýmsa þætti, svo sem eins og í heilbrigðismál og í þá þætti sem að snúa að félagsmálum og við lok þessa árs og gerum við ráð fyrir, á þessu ári þá gerum við ráð fyrir að næsta ári að hefja lengingu fæðingarorlofsins sem er kannski svona eitt af því einn stærsta félagslega bótin sem að þessi ríkisstjórn hefur staðið fyrir. Við veltum auðvitað fyrir okkur hvort að sú aðferð sem við notum, það er að segja svona sem hefur, eins og þingmenn hafa kannast við, að fara þá leið í lengingu fæðingarorlofsins að skipta því upp með þessum hætti sé sú sem við ættum að gera, það er að segja að byrja á að bæta við eins og við verið kallað þessari 4-4-2 aðferð og menn hafa velt ýmsum öðrum útfærslum fyrir sér að setja sennilega sú sem að við komumst helst að. Það hefur farið nokkuð fyrir því í umræðunni að menn hafa rætt það að við séum að draga úr framlögum til Landspítala – háskólasjúkrahúss og menn hafa velt því upp meðal annars að það sé verið að hægja á framkvæmdum þar og 3,5 milljarður sem að færðir eru þarna á milli ára verði til þess að dragi úr framkvæmdum og þær verði ekki kláraðar á sama tíma og áður.
Þær upplýsingar sem við hins vegar höfum frá nýjum Landspítala eru að þessar breytingar séu fyrst og fremst vegna þess að framkvæmdir hafi tafist af því sem kalla megi eðlilegum ástæðum og ekki standi til að draga úr því að klára verkið á réttum tíma. Þetta skiptir að verulega miklu máli fyrir allt heilbrigðiskerfið. Þegar að búið verður að byggja Landspítalann í þeirri mynd sem við stefnum að, þá má gera ráð fyrir að það verði verulegur sparnaður af því að vera með alla bráðamóttöku og alla bráðaþjónustuna á einum stað og að þannig náist verulegt hagræði. Og það má til gamans geta þess að þegar verið var að velta fyrir sér upprunalegu byggingunni á Hringbraut, þá komust menn að þeirri niðurstöðu að það myndi bara með því að vera með Landspítalann að stærstum hluta til á einum stað, að þá myndi sparast framkvæmdakostnaðurinn á sirka 15 til 20 árum, sem að er verulega, sem væri verulega góð fjárfesting fyrir alla landsmenn, og maður tala nú ekki fyrir þá sem að nota þjónustuna eða þá sem að vinna á Landspítalanum. Heilbrigðisþjónusta er auðvitað meira heldur en bara sjúkrahúsþjónusta. Við höfum talað það alveg frá því þessi ríkisstjórn tók við að það skiptir verulegu máli að við reynum að beina þjónustunni á það þjónustustig þar sem að er eðlilegast að fólk leiti, og í því augnamiði þá hefur framlögum verið beint í heilsugæsluna. Við höfum verið að efla heilsugæsluna á þessu kjörtímabili, meðal annars með því að byggja upp þróunarmiðstöð heilsugæslunnar sem að í rauninni sinnir ýmiss konar þróunarverkefnum fyrir þá ágætu þjónustu. Það hefur verið bætt í verulega í sálfræðiþjónustu og þannig mætti lengi telja. Þetta skiptir allt máli þegar að horft er til þess að við erum líka búin að setja okkur heilbrigðisstefnu sem að mun þá saman með þessum áherslum sem við erum með í fjárlögum mun þá tryggja að smátt og smátt beinist heilbrigðisþjónustan í þann farveg og þær áttir þar sem að hagkvæmnin er mest. Og það er engum vafa undirorpið að heilbrigðiskerfi þar sem að við erum með öfluga og sterka heilsugæslu eru miklu skynsamlegri og betri nýting á fjármunum heldur en að beina fólki inn á dýrari þjónustuúrræði á fyrri stigum. Við erum sem sé í þessum fjárlögum að stíga mikilvæg skref áfram á þeirri vegferð sem þessi ríkisstjórn hefur verið. Auðvitað er ekki allir endar nýttir og það er ekki búið að snúa öllum þáttum til þess vegar sem að heppilegast væri, en það er verið að stíga skref. Í þá veru held ég að það sé skynsamlegt fyrir okkur að halda áfram að bæta í þessa málaflokka eins og við höfum verið að gera. Það er að segja sérstaklega þá heilbrigðisþjónustuna, félagslega kerfið og svo núna einmitt í uppbyggingu innviða eins og stendur til. Ég hlakka til atkvæðagreiðslunnar hér á morgun og mun með mikilli gleði þegar þar kemur greiða atkvæði með þessu fjárlagafrumvarpi. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir.
Herra forseti. Þetta var mjög athyglisverð ræða í 3. umræðu frá stjórnarþingmanni, en ágæt fyrir sinn hatt. En ég vil spyrja hv. þingmann hvernig honum lítist á þennan vandræðagang sem ég vil kalla svo þegar kemur að fjárveitingum til héraðssaksóknara og skattrannsóknarstjóra og hvernig fjárlaganefnd einhvern veginn er úrræðalaus þegar að hæstv. fjármálaráðherra segir að hann ætli bara að nýta einhverja varasjóði til þess og skammta bara svona eftir hentisseminni þegar að kemur að rannsókn embættanna á þessu stóra flókna máli sem að meðal annars héraðssaksóknari hefur sagt að hann geti ekki sinnt nema að fá fleiri starfsmenn og það bíði 100 mál á hans borði og 60 af þeim eru skattalegs eðlis og mér er sagt að sum þeirra séu úr Panama-skjölunum sem er lýsandi þá fyrir stöðuna sem er hjá embættinu. Þannig að ef embættið fær ekki aukið fjármagn þá þarf að vísa einhverjum öðrum málum frá sem að lenda þá í fyrningu. Það getur verið bara mjög hentugt og gott fyrir suma, en það er ekki þannig sem við viljum að kerfin okkar virki. Er hv. þingmaður ekki sammála mér um það að rétta leiðin væri sú að áætla fyrir ákveðnum fjármunum fyrir embættin til að sinna viðbótarálaginu á árinu 2020, leggja þá tillögu fram hér fyrir þingið og fá hana samþykkta? Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur andsvarið. Ég er nú ekki kannski sammála þingmanninum að það sé einhver sérstakur vandræðagangur í gangi. Ég er hins vegar sammála þingmanninum í því að þau mál sem hún nefndi, það er að segja þessi Samherjamál, eru algjörlega fordæmalaus og eru auðvitað mikið áfall fyrir, við skulum bara segja fyrir íslenskt samfélag, að mál eins og það komi upp. Nú liggur fyrir að rannsókn er hafin hjá sérstökum saksóknara og að því mér skilst hjá skattrannsóknarstjóra, og auðvitað er líklegt, við getum sagt allan á þessari stundu, að það muni hljótast að því einhver vinna. Ég vil hins vegar taka undir það sem hefur meðal annars komið áður fram í umræðunni í þessu, að það er afar mikilvægt að skulum segja að þingið sé ekki beinlínis, skulum við segja, að segja til að við ætlumst til sem fjárveitingavald að dómsvaldið rannsaki einhver tiltekið mál. Sú beiðni verður alltaf að koma frá dómsvaldinu. Við erum að drukkna í verkefnum eða við erum með mikið af verkefnum og þess vegna þurfum við að biðja meira fjármagn. Á það hefur hins vegar líka verið bent í umræðunni að þessar stofnanir sem við nefndum eru með umtalsverðar fjárveitingar undir. Nú er ég ekki í fjárlaganefnd sjálfur, en mér skilst að þetta sé einhvers staðar á bilinu 5 milljarðar allt í allt sem að þessi 3 embætti hafa fjármunum, eitthvað ríflega 300 starfsmenn, og á svona fyrstu stigum og þegar ekki er komin einn beiðni til nefndarinnar, þá veit ég ekki hvort að nefndin eigi að hlaupa til og ákveða fjárveitingu, og sú leið sem hefur kannski verið nefnd væri kannski allavega á þessu stígi málsins skynsamlegri. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, mér heyrist á hv. þingmanni að hann viti ekki minnisblaðið sem að héraðssaksóknari hefur lagt fram til dómsmálaráðuneytisins og fór þaðan til fjármálaráðuneytisins og vitað er beiðni hans og mat á stöðu embættisins.
En látum það liggja milli hluta. En herra forseti, mér þætti skemmtilegt ef að hv. þingmanni, ef hann hlakkaði jafn mikið til að greiða atkvæði með tillögu Samfylkingarinnar aukið fjármagn til þessara embætta eins og staðan er nú og vitað er beiðnina og svo framvegis, og hann segist vera að greiða þessu fjárlagafrumvarpi atkvæði sitt sem hann gerir ráð fyrir að verði á morgun og hann verði mjög glaður og stoltur. Ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann sé stoltur yfir því hvernig ríkisstjórnin hæstv. Og stjórnarliðar skilja öryrkja og aldraða eftir í þessu frumvarpi. Við hér, löggjafinn, sjáum að samþykkja kjör þess fólks sem hefur ekki beðið að vera í þeirri stöðu sem það er í. Og það eru of margir af okkar fátækasta fólki sem þarf að reiða sig á Tryggingastofnun og greiðslu þaðan og þurfa að lifa á 248.000 kr. á mánuði. Lífskjarasamningurinn gerir ráð fyrir því að lægstu launataxtar séu í 317.000 kr. á árinu 2019 og muni hækka lægstu launataxtar upp úr 341.000 frá 1. apríl næsta ári og launatryggingin í 335.000 kr. Munurinn þarna eru tugir þúsunda. Og bilið á milli þeirra sem þurfa að treysta eingöngu á greiðslu Tryggingastofnunar og lægsta launataxtans eru 80.000 kr. á árinu 2020. Er hv. þingmaður stoltur af þessu og verður hann glaður þegar hann ýtir á já-hnappinn fyrir 3,5% hækkun til þessa hóps? Það svarar andsvari síðar í sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, auðvitað mér kunnugt þær vangaveltur og þau erindi sem bárust frá sérstökum saksóknara til ráðuneyta, að því mér skilst kom það í fjölmiðlum í dag, en eftir því sem ég best veit hefur slíkt erindi ekki borist til nefndarinnar, en þingmaðurinn veit kannski betur en það en ég. Varðandi það sem að þingmaðurinn fór yfir, hvort að við værum að gera nægilega vel við aldraða og öryrkja, að þá fór ég nú yfir það bæði í ræðu minni við 2. umræðu og eins núna að við erum ekkert komin alla leið. Við erum ekki búin að gera allt, en hins vegar hefur margt verið gert. Það eru stigin skref á þessu ári í þá veru að draga úr skerðingum vegna öryrkja. Það hafa verið stigin skref í þá átt að minnka greiðsluþátttöku aldraðra og öryrkja vegna heilbrigðisþjónustu. Og auðvitað munu aldraðir og öryrkjar eins og aðrir, að minnsta kosti þeir sem eru með einhver laun eða bætur, njóta góðs af skattkerfisbreytingunum. Það er að segja það sem að breytingin verður mest í lægstu launaþrepunum. Það er að segja að skattafslátturinn verður mestur þar. Og þetta mun vafalítið skipta einhverju máli, en ég tek undir með hv. þingmanni. Auðvitað þurfum við að gera betur og við þurfum að stíga fleiri skref á næstu árum. Og þessi ríkisstjórn hefur lýst yfir að hún muni halda áfram á sömu leið. Ég tel hins vegar að það sé eilífðarverkefni og þingmaðurinn er mér áreiðanlega sammála um það. Það er eilífðarverkefni að halda áfram að bæta í velferðarsamfélagið og bæta í kjör þeirra sem að minnst hafa í samfélaginu. Og ég vil meina að við höfum verið að taka markviss skref í þá átt og því ætlum við að halda áfram. Til andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, fjárheimildabeiðnir sem koma til fjárlaganefndar eru sendar beint til ráðuneyta með þeim skilaboðum til þeirra sem sendir inn fjárbeiðni að það eigi að leita í gegnum ráðuneytin. Og þess vegna er þetta minnisblað sem er rætt hérna hjá dómsmálaráðherra og í ráðuneytinu eftir réttum farvegi. En það hefur ekki borist frá ráðuneytunum eða ríkisstjórninni inn til
inn til fjárlaganefndar. Þannig að það hefur stoppað í ríkisstjórn sú beiðni að það vanti fjárheimildir til þess að sinna þeim verkefnum sem að héraðssaksóknari og fleiri hafa gert athugasemd við. Það er ekki þeirra að senda peningabellbeiðni inn til fjárlaganefndar. Þeir gerðu á hárréttan hátt, senda það til ráðuneytanna sem að greina af því að þeir eru með alla sundurliðurinn á fjárlögunum sem við fáum ekki, sem greina hvernig þetta á við og segja okkur síðan hérna í ræðum á þingi að það sé nægur peningur fyrir þessu, en við sjáum hann hvergi. Við reynum að spyrja, hvernig passar það saman með við allt annað sem við sjáum hérna og við erum að segja við okkur með varasjóði og ýmislegt svoleiðis og því líkt. Það passar ekki. Þannig að þegar það kemur fjárheimildabeiðni til ráðuneytanna sem að senda hana ekki áfram til fjárlaganefndar, þá þar greinilega einhver vandamál sem að við stöndum frammi fyrir og væri áhugavert að fá útskýringu á því af hverju þetta stoppa hjá ríkisstjórninni. Andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, nú veit ég ekki frekar en hv. þingmaður hvaða ástæður kunna liggja að baki því að beiðni sem að ég veit í rauninni ekki á hvaða degi barst til ráðuneytisins sé ekki ennþá komið til fjárlaganefndar eða hvort hún muni berast þangað. Það sem ég hins vegar veit og hefur heyrt í umræðunni alveg eins og hv. þingmaður, að vegna þeirra fjárheimilda eða fjárbeiðna sem að kunna að berast á þessu ári séu ennþá fjármuni til í varasjóðum til að bregðast við þessu ári. Varðandi næsta ár þá get ég að minnsta kosti ekki fullyrt á þessu stigi málsins hversu mikil fjárþörf verður þá. Það er alveg rétt hjá hv. þingmanni, hún verður vafalítið einhver, en nákvæmlega hver hún verður það veit ég ekki og ég þori ekki að segja til það hvort að ráðuneytið mun meta það svo þegar að líður á árið eða þegar frekar upplýsingar liggja fyrir hversu mikil fjárþörfin verður eða hvort að varasjóðir munu duga eða hvað. Ég hreinlega þori ekki að fara með það, en ég hins vegar trúi því alveg sem hefur verið sagt hérna að bæði muni þessar stofnanir hafa nægilegt svigrúm innan sinna heimilda til þess að geta ráðstafað fjármunum í tilteknar rannsóknir og ítreka það sem ég sagði áðan að það á ekki vera hlutverk þingsins að ákveða fyrirfram áður en að komin einhver beiðni til þess við viljum að einhver tiltekin stofnun rannsaki einhver tiltekið mál. Það veitir ansa síðara sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Lýður. Virðulegi forseti, þetta snýst ekki tiltekið mál. Þetta snýst það að innihald minnisblaðsins segir að það vanti 6 til 8 til þess að glíma við það málaálag í heildina óháð einum einstökum málum. Það það sem snýst Og það er mjög lýsandi hérna einmitt að þingmaður segist ekki gefa hugmyndum og geti ekki svarað þessu því að almennt séð á það einmitt við fjárlagafrumvarpið. Það bara gjörsamlega ógagnsætt hvað þetta varðar. Vitum við í rauninni að það vantar eða sé svigrúm í hverju málaflokki fyrir sig? Nefnilega ekki. Annað sem langar til þess að spyrja hv. þingmann af því hann talaði hérna nýja Landspítalann og framkvæmdina þar. Og nú erum við að horfa fram á 5 milljarða seinkun, hliðrunum á fjármagni til þeirra uppbyggingar. Það er ekki búið að koma neitt fram að þetta verði ódýrara eða dýrara eða neitt svoleiðis í framkvæmd. Líklega er að þetta verði dýrara af því að það er ekki inn í þessu endurbyggingar uppfærsla á eldri byggingum, þannig að þá eftir að taka þann kostnað með síðan eftir á. En nú erum við búið að færa 5 milljarða, 1,5 milljarð núna 2019 og 3,5 milljarð á næsta ári og okkur er sagt á sama tíma að þetta er ekki að fresta verkefninu neitt. Það eina sem að það segir mér er það svigrúm sem er verið að hliðra til bæði á þessu ári og 2020. Það er framkvæmda svigrúm þar innan. Það ef maður bara skoðar lóðina þá er stór hluti lóðarinnar sem er alveg hægt að vinna áfram þó að sé verið að klára uppsteypur á meðferðarkjarnanum.
Það myndi segja okkur ef við myndum fara í þar hliðstæðu framkvæmdir að þá væri hægt að klára verkefnið fyrr og ná þeim ábata sem hv. þingmaður talaði í ræðu sinni að væri hægt að ná af þessari nýframkvæmd. Þannig að við erum búin að játa því fyrir okkur hérna að það væri hægt að klára þetta fyrr, en það er ekki gert. Það verður að hliðra til seinna, meira álaginu seinna árin, sem við vitum alveg að getur valdið einmitt því álagi út af meiri verkefnum að það verði dýrara eða senki. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og það er rétt hjá þingmanninum að það er, hvað sem við köllum það, þá er orðið hliðrun á framkvæmdum vegna Landspítalans og ég hef sagt það, sagði það bæði núna áðan og sagði það líka ræðu minni við aðra umræðu, að ég tel það ekki vera heppilegt að það sé, en það er hins vegar ekki af ástæðum sem að við í sjálfu sér ráðum við að öðru leyti en því að framkvæmdir hafa tafist. Og allavega eru það þær upplýsingar sem við fáum frá forsvarsmönnum nýs Landspítala. En það er rétt að með því að ýta framkvæmdunum á undan okkur þá auðvitað það má kannski segja það eins og á flestu sem þú frestar, að því meira sem þú frestar á undan að því meiri líkur á að á endanum þá muni það tefja lok framkvæmdanna. Og það er alveg hárrétt, en allavega á þessu stigi meðan við höfum ekki aðrar upplýsingar en það sem við fáum frá nýja Landspítala, þá sé ég ekki ástæðu til þess að rengja það. Og það má líka það má alveg velta því fyrir sér hvort að svona í þjóðhagslegu tilliti sé jafnvel heppilegt að reyna að dreifa svona stórri framkvæmd yfir á lengri tíma, en það er aftur allt önnur saga. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, það er nú farið að hilla undir lok þessarar 3. umræðu fjárlög fyrir árið 2020 og ég verð að segja það að þrátt fyrir að vera þingmaður með ágætis þingreynslu þá hefur verið áhugavert að fylgja fjárlögum í gegnum allt frá því að þau eru lögð fram og þar til þau koma til 3. umræðu í gegnum vinnu í fjárlaganefnd, hvar ég sit nú í fyrsta skipti. Mig langar að byrja á því að segja að heilt yfir þá er ég ánægð með þessi fjárlög. Í þeim er tekið á málum sem að skipta máli. Það er verið að auka á stöðum sem að skipta gríðarlega miklu máli fyrir samfélagið okkar og þegar að öllu er á botninn hvolft þá er það er raunin sem fjárlög snúast um. Það er uppskrift að því hvernig við ætlum að reka samfélag næsta árið. Skattkerfisbreytingarnar sem að verið er að leggja til sem ganga út á það að koma á fót 3 þrepa skattkerfi tel ég að skipti alveg gríðarlega miklu máli því að þetta skattþrep það mun nýtast best þeim sem að hafa lægstu tekjurnar. Það er ekki hægt að skauta yfir það að ég tel og segja að þetta sé
eingöngu verkalýðshreyfingunni að þakka. Þetta er vissulega verkalýðshreyfingunni að þakka en þetta er líka partur af því að það voru 2 aðilar sem skrifuðu undir lífskjarasamning sem sameinuðust þar þá sýn að það þurfi að styrkja stöðu þeirra sem að hafa lægstu tekjurnar. Og að mínu mati þá er það bæði góð pólitík þá sem er stunduð hér á Alþingi en það er líka góð verkalýðspólitík. Og ég held að þetta skiptir gríðarlega miklu máli og trúi því og treysti að hér með séum við að festa skattkerfi með fleiri skattþrepum í sessi. Því í mínum huga þá er það gríðarlega mikið réttlætismál. Hér á eftir mun hæstv. Félagsmálaráðherra mæla fyrir frumvarpi lengingu fæðingarorlofs og það er annað mál sem að skiptir gríðarlega miklu máli til þess að jafna kjörin og fjármagn vegna þessa frumvarps sem hér verður mælt fyrir er tryggt í þessu fjárlagafrumvarpi en með því þá verður fæðingarorlofið lengt. Fyrst í 10 mánuði og svo er stefnan að lengja það í 12 mánuði. Þetta skiptir máli til þess að jafna kjörin enda hefur margoft verið bent á það að lenging fæðingarorlofsins og að brúa þannig umönnunarbilið sé eitt af því sem er mikilvægt að gera til þess að bæta kjör barnafjölskyldna. Og það kom nú fram þegar að frumvarp til fjáraukalaga var lagt fram að þar þarf að bregðast við því að fleiri hafa nýtt sér það að taka fæðingarorlof, þannig að útgjöldin þar voru meiri en gert hafði verið ráð fyrir á þessu ári, sem segir okkur þá það að það eru fleiri að nýta sér kerfið og fleiri börn að fæðast og vonandi, og ég myndi líta á að þarna sé þá það sem er að gerast í samfélaginu og það sem er að gerast í fjárlagafrumvarpinu í takt. Það hefur auðvitað líka verið farið í gegnum það hvernig það er verið að auka framlög til heilbrigðismálanna og var enn aukið í hér á milli 2. og 3. umræðu í ákveðna liði heilbrigðiskerfisins til að styrkja það og þar er auðvitað áfram verið að vinna að því markmiði að gera heilsugæsluna að fyrsta viðkomustað í heilbrigðisþjónustunni, önnur áhersla sem er í þessu fjárlagafrumvarpi og ég tel skipta mjög miklu máli. Þá er verið einnig að auka framlög til umhverfismála og þá ekki síst til mála sem snerta loftslagsmálin sem er auðvitað risastórt samtímamál sem er svo mikilvægt að sé verið að bregðast við hér í þessu fjárlagafrumvarpi og hér er ég bara búin að stikla á stóru í nokkrum málaflokkum sem að ég tel að skipti máli fyrir okkur sem samfélag inn í næsta árið. Það er samt mikilvægt að tala líka það sem má segja sé allra stærsta myndin þegar að kemur að fjárlögum næsta árs og það er það að hér er spáð stuttu samdráttarskeiði og það er hægt að bregðast við því á margvíslegan hátt. Það hefði til dæmis verið hægt að bregðast við því með
beinum niðurskurði í fjárlögum eða almennum niðurskurði á milli umræðna hér í fjárlögum. Það er hins vegar ekki verið að gera það, heldur er stefnumótunin sú að leyfa ríkisfjármálunum að fara í halla meðan að á niðursveiflan gengur yfir. Og það er gríðarlega mikilvægt pólitískt atriði til að halda til haga, að það er þannig sem brugðist er við þegar við sjáum fram á niðursveiflu eða samdrátt. Og það gerist ekkert bara að sjálfu sér, heldur gerist það vegna þess að það er tekin ákvörðun það að gera það þannig. Og mér finnst það jákvætt að í gegnum þessar 3 umræður fjárlagafrumvarpið þá hef ég ekki orðið vör við það að neitt sé að fetta fingur út í þetta. En á sama tíma þá er það þó þannig að eðlilega við sjáum breytingartillögur í ýmsar áttir við fjárlagafrumvarpið. Það tel ég að sé eðlilegt. Það eru margir og ólíkir flokkar sem að ekki bara mynda þessa ríkisstjórn heldur sem mynda stjórnarandstöðuna líka. Og þess vegna er ekkert skrítið við það að tillögurnar sem lagðar eru til breytinga séu úr ýmsum áttum. Og við höfum heyrt ræður hér í dag, annars vegar það að það sé verið að setja of mikið á suma málaflokka, en hins vegar að það sé verið hins vegar frá öðrum að hér þyrfti að bæta við á öðrum. Og gott og vel, þetta er allt í lagi, út af þetta gengur pólitík að draga fram og tala fyrir mismunandi sýn. En ég verð þó að viðurkenna það að sumar breytingartillögur, þær koma mér meira á óvart, getum við sagt, en aðrar. Og þá á ég sérstaklega við tillögur sem hafa komið fram á þau mál sem snúa að því hvernig við ætlum að bregðast við loftslagsvánni. Mér finnst þær ekki alveg vera í takti við þann stað sem við erum í, hvorki sem samfélag né á heimsvísu. Og verði þetta að bara viðurkenna það að ég er í verð fyrir vonbrigðum með það. Það eru einnig ýmsar tillögur það hvar megi auka enn frekar í. Og það er í sjálfu sér heldur ekkert kannski skrítið við það. Það er aldrei búið það að reka samfélag, það er eilífðarverkefni. En ég er hins vegar þeirrar skoðunar að við séum bara með nokkuð góðan balans hér í þessu fjárlagafrumvarpi. Það verður auðvitað haldið áfram við vinnslu fjármálaáætlunar í því hvernig við ætlum að auka jöfnuð og gera samfélagið okkar enn betra. En þannig er það auðvitað bara alltaf. Þannig að mig langar að segja það hér við lok þessarar umræðu, 3. umræðu, að ég hlakka bara nokkuð til þess að greiða lokaatkvæði þessi fjárlög. Stóru breytingarnar voru vitaskuld gerðar við 2. umræðu en við í meirihluta fjárlaganefndar leggjum engu að síður til
nokkrar breytingar hér fyrir 3. umræðu og þær mun ég styðja á morgun. Fleiri hafa ekki kvast til hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, fæðingar- og foreldraorlof, stjórnarfrumvarp 393. mál á þingskjali 529, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum um fæðingar- og foreldraorlof þar sem lagt er til að samanlagður réttur foreldra til fæðingarorlofs annars vegar og fæðingarstyrks hins vegar lengist úr 9 mánuðum í 12 mánuði. Tilefni frumvarpsins er að í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar og í fjármálaáætlun stjórnvalda fyrir árin 2020 til 2024 er meðal annars gert ráð fyrir lengingu á rétti foreldra til fæðingarorlofs. Í tengslum við lífskjarasamning á almennum vinnumarkaði síðastliðið vor skuldbundu stjórnvöld sig enn fremur til þess að efla fæðingarorlofskerfið með því að lengja samanræða rétt foreldra til fæðingarorlofs. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að lenging á rétti foreldra til fæðingarorlofs komi til framkvæmda í 2 áföngum. Er þannig gert ráð fyrir að í fyrri áfanga lengist samanlagður réttur foreldra til fæðingarorlofs eða greiðslu fæðingarstyrks 1 mánuð vegna barna sem fæðast, eru ættleidd eða tekin í varanlegt fóstur á árinu 2020. Þannig bætist 1 mánuður við sjálfstæðan rétt hvors foreldris sig sem verður þá 4 mánuðir í stað 3 mánuða eins og nú er. Þá verður sameiginlegur réttur foreldra til fæðingarorlofs 2 mánuðir sem foreldrar geta skipt með sér að vild í stað 3 mánaða líkt og nú er. Í síðara áfanga lengist samanlagður réttur foreldra til fæðingarorlofs eða greiðslu fæðingarstyrks 2 mánuði vegna barna sem fæðast, eru ættleidd eða tekin í varanlegt fóstur 1. janúar 2021 eða síðar. Þannig bætist 1 mánuður við sjálfstæðan rétt hvors foreldris sig sem verður þá 5 mánuðir í stað 4 mánaða. Þá verður sameiginlegur réttur foreldra til fæðingarorlofs áfram 2 mánuðir sem foreldrar geta skipt með sér að vild. Í frumvarpinu er því gert ráð fyrir að lenging á rétti foreldra til foreldra til fæðingarorlofs annars vegar og fæðingarstyrks hins vegar verða fullu komin til framkvæmda fyrir foreldra barna sem fæðast, eru ættleidd eða tekin í varanlegt fóstur 1. janúar 2021 eða síðar. Virðulegi forseti. Að mínu mati er sú tilhögun á skiptingu fæðingarorlofsréttar milli foreldra sem fram kemur í frumvarpinu vel til þess fallin að ná markmiðum laga um fæðingar- og foreldraorlof þess efnis að tryggja réttindi barna til samvista við báða foreldra og gera bæði konum og körlum kleift að samræma fjölskyldu og atvinnulíf. Í því sambandi má nefna að niðurstöður rannsókna á íslenska fæðingarorlofskerfinu benda til þess að ábyrgð vegna umönnunar barna sé nú jafnari milli foreldra en áður var og því ber að fagna. Niðurstöður rannsókna sýna enn fremur að sú tilhögun að binda það í lög að foreldrar eigi sjálfstæðan fæðingarorlofsrétt hvort sig hafi reynst árangursrík leið til breytinga hvað varðar jafnrétti kvenna og karla. Virðulegi forseti. Í mínum huga er engum blöðum það að fletta að það kerfi sem við höfum komið okkur upp til að auðvelda foreldrum að taka sér leyfi frá störfum í tengslum við barneignir er gríðarlega mikilvægt fyrir foreldra en ekki síður fyrir börnin. Ég er enn þeirrar skoðunar að fæðingarorlofskerfi sé þannig kerfi að við sem samfélag eigum að leggja áherslu á að þeir sem eiga rétt innan kerfisins nýti réttinn og nýti hann til fulls en þannig ná við þeim árangri sem stefnt er að með þessum réttindum. Áður en að ég legg til að þetta frumvarp fari til nefndar vil ég líka segja að það eru ýmsar aðrar breytingar sem að þörf er að gera á fæðingarorlofskerfinu og þess vegna er í gangi sérstök vinna núna við heildarendurskoðun laganna sem verða 20 ára á næsta ári og markmiðið að koma með frumvarp það ár varðandi ýmsar þær breytingar, athugasemdir umboðsmanns og fleira sem borist hafa á undanförnum árum. Að þessu loknu legg ég einnig áherslu á að frumvarpið verði samþykkt hér á Alþingi sem allra fyrst þannig að foreldrar framtíðarinnar geti gengið að því vísu hvernig rétti þeirra til fæðingarorlofs verði háttað á komandi árum og legg því til að frumvarpinu verði vísað til hv. velferðarnefndar að lokinni þessari umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti. Ég vil þakka hæstv. félags- og barnamálaráðherra kærlega fyrir kynninguna á þessu frumvarpi til breytinga á lögum um fæðingar- og foreldraorlof og fagna auðvitað þessu framkomna frumvarpi sem er í takt við það sem ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur lagði til hér 2012
og var samþykkt af Alþingi 2012 en fellt niður með ríkisstjórn Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks í desembermánuði 2013. Þannig að mér finnst mjög ánægjulegt að sjá á þessu frumvarpi að Framsóknarflokkurinn ætlar að koma með okkur jafnaðarmönnum til nútímans, en spyr kannski fyrst, megum við treysta því að þetta frumvarp fái að lifa jafnvel út þann tíma sem að því er ætlað að auka réttindi barna til samveru með foreldrum sínum, það er að segja út næstu 2 ár sem að ríkisstjórnin hefur ætlað sér að taka í það að lengja fæðingarorlofið upp í 12 mánuði. Og svo vil ég spyrja að auki hæstv. Ráðherra hvernig hann sér fyrir sér að Alþingi Íslendinga, sem jú löggjafinn, eigi að vinna þetta frumvarp með sómasamlegum hætti þegar að frumvarpið berst hingað inn á Alþingi á síðustu 2 vikum haustþings. Þá svarar andsvari hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, það gríðarlega mikilvægt og þessi ríkisstjórn var með þá stefnuskrá sinni að endurreisa fæðingarorlofskerfið vegna þess að það hafði gefið mjög mikið eftir. Framsóknarflokkurinn kom fæðingarorlofinu á sínum tíma og það var þáverandi félagsmálaráðherra Páll Pétursson sem var ráðherra þegar það komst á og var það með framsæknasta fæðingarorlofskerfinu sem þá var nokkurs staðar í heiminum. Ríkisstjórnin lagði upp með það á kjörtímabilinu að ætla að hækka greiðslur úr fæðingarorlofi og lengja fæðingarorlofið. Það erum við að gera hér í þessu frumvarpi. Það er ekki nein ætlun annað en við værum ekki að mæla fyrir frumvarpi hér lengingu í 12 mánuði og hækkun öðruvísi en að það væri ætlunin að standa við slíkt. Enda styður bæði fjárlög næsta árs og fjármálaáætlun þessa fyrirætlan og má til gamans geta þess að í lok þessa kjörtímabils munu greiðslur sem tengjast fæðingarorlofi fara úr 10 milljörðum í 20 milljarða og það er tvöföldun á tímabilinu sem rennur beint til fjölskyldna þessa lands. Þannig að svarið er mjög einfalt. Já, við ætlum okkur að gera það að lengja fæðingarorlofið og erum búin að hækka greiðslur. Við værum ekki að koma með þetta frumvarp fram ellegar. Varðandi við það hvort að mögulegt sé að afgreiða þetta mál á svo skömmum tíma, ég bind vonir við það að það er auðvitað í höndum velferðarnefndar hvort að hún er tilbúin til þess, en ég bind vonir við það að það verði mögulegt. Þetta frumvarp er búið að fara í gegnum samráðsgátt, var þar í 2 vikur. Síðan vil ég bara benda á það að við ákváðum meðvitað að ráðast ekki í neinar breytingar núna aðrar en þessa lengingu vegna þess að vegna þess í gangi er heildarendurskoðun laganna þar sem við ætlum að taka fyrir þau fjölmörgu álitamál sem hafa komið upp á undanförnum árum. Þá veitir ansa síðari sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir andsvarið. Ég spyr þá aftur, má þá ætla að allir stjórnarliðar séu með á þessu þannig að það þurfi ekki að treysta á atkvæði stjórnarandstöðuflokka í þessu máli eins og fjölmörgum öðrum sem ríkisstjórnin er að koma hér í gegn. Þá vil ég einnig spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann hafi litið yfir þær umsagnir sem bárust á þessum 2 vikum sem auðvitað afskaplega skammur tími í samráðsgátt, en það voru 27 umsagnir sem bárust og að minnsta kosti 22 þeirra, ég var hætt að telja, voru á einn veg og vil ég spyrja hæstv. Ráðherra hvað hann telji, fyrst að það var ekki tekið neitt tillit til þeirra umsagna, né tillit tekið til umsagna BSRB og BHM sem einnig sendu inn umsagnir. Hvenær hæstv. Ráðherra telur þá að eigi að taka tillit til þeirra sem hafa eitthvað málið að segja, af því að það er ekki gert ráð fyrir því að málið komist í eðlilegt umsagnaferli hér á þinginu, eigi að afgreiða það fyrir áramót, nema þá að það verði
ekki af jólafríi starfsmanna og þingmanna þetta árið. Vegna þess að ef við teljum bara þá daga sem eru fram að jólum þá er að ræða mögulega 4 nefndarfundardaga í heildina og þá ekkert umsagnarferli. Þannig að ég vil bara spyrja hvort að hæstv. Ráðherra telji að þetta séu boðleg vinnubrögð að leggja fram frumvarp 2 vikum fyrir jólahlé þingsins og ætlast til þess að þingið veiti fullnægjandi málsmeðferð á eins mikilvægu frumvarpi eins og hér er að ræða. Svarar andsvari síðari sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, í fyrsta lagi vil ég segja það varðandi það hvort stjórnarliðar muni allir samþykkja málið og þá er það auðvitað þannig í þessum atkvæðagreiðslu þetta mál líkt og öll önnur að þá getur enginn sagt það til hvernig aðrir þingmenn greiða atkvæði nema þeir einstaklingar sjálfir sem eru þingmenn. Hins vegar ber á það að líta að þetta mál er í stjórnarsáttmála. Þetta mál var samþykkt framlagning í ríkisstjórn, var samþykkt í þingflokkum, er í lífskjarasamningi og ég hef ekki orðið var við neina þingmenn stjórnarliðsins sem hafa haft uppi efasemdir að það ætti að samþykkja þetta mál. Varðandi, já, það er fjöldinn allur af umsögnum sem bárust þetta mál og þær lutu einkum að því hvernig þessari lengingu yrði skipt og voru í rauninni á báða bóga hvað það snertir. Annars vegar varðandi það þyrfti að auka sameiginlegan þann fjölda mánaða sem væri sameiginlegur og hins vegar að það væri hyggilegra að fara í að skipta þessu algerlega 6-6 en ekki 5-5-5-2. Síðan segi ég bara og ítreka það sem ég sagði hér í mínu fyrra andsvari. Málið er hér framkomið. Það er búið að fara í samráðsgátt þannig að mikið af þessum umsögnum liggja fyrir og nefndin mun væntanlega kalla þessa aðila beint til sín. En það er auðvitað undir nefndinni komið og undir Alþingi Íslendinga komið. Leiti í samræmið að falla innan tillagna starfshóp sem skilaði af sér í mars 2016 framtíðarstefnu í fæðingarorlofsmálum, væntanlega til fyrri félagsmálaráðherra eða velferðarráðherra í þessu tilviki. Nú sér maður í greinargerð með frumvarpinu þar sem farið í gegnum þær athugasemdir sem bárust að af 26 umsögnum þá 21 frá einstaklingum og þær athugasemdir, með leyfi forseta, þær athugasemdir sem komu frá einstaklingum, eins og segir hér í greinargerðinni, lutu einkum að því að lengja sameiginlegan rétt foreldra til fæðingarorlofs fremur en að lengja rétt hvors foreldris fyrir sig, líkt og frumvarpið kveður á Voru færð ýmis rök fyrir þeirri tillögun, þar á meðal að aðstæður fjölskyldna væru mismunandi, svo sem fjárhagslegar, að tillaga frumvarpsins skiptingu fæðingarorlofs milli foreldra færi í sér of mikla forræðishyggju ríkisins og að taka yrði tillit til líffræðilegra þátta sem tengjast mæðrum. Þetta voru þau sjónarmið sem komu fram í þessari 21 umsókn einstaklinga sem bárust í samráðsgáttina. Mér heyrðist hæstv. Ráðherra svaraði til hér í fyrra andsvari að valkostirnir hefðu frekar verið að skiptast 6-6, sem sagt njörfa þetta alveg niður á kyn. En mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvaða valkostir komu til greina aðrir en tillaga stýrihópsins að skipta 5-5-2. Var eini valkostur sem kom til skoðunar var það 6-6 skipting mánaða að fullu á milli móður og föður eða kom til greina að skiptingin yrði þannig að það yrði meira óráðstafað á milli foreldra. Svarar andsvari hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar. Það er auðvitað þannig að þarna takast á ólík sjónarmið. Það er annars vegar hvort að við eigum að þessir 12 mánuðir sem við ætlum í fæðingarorlof, hvort að ég skipta þeim alveg 6-6 á sitt hvort foreldrið eða að hafa aukinn sameiginlegan rétt eins og þingmaðurinn vitnar til. Umsagnirnar sem bárust og það sem ég var að benda á áðan er að farin var sú leið að hafa þetta 5-5-2 en umsagnirnar sem bárust voru í rauninni annars vegar þær sem að mér heyrist þingmaðurinn vera að vitna til að
að það eigi að hafa meira val, fara jafnvel niður í 4, 4, 4, eitthvað slíkt, eða hvernig sem það væri, og hins vegar að það eigi að vera bara 6, 6, sem að mátti heyra til dæmis á formanni velferðarnefndar hér áðan og var að vitna til umsagna frá BSRB og fleirum hvað það snertir. Þannig að mér sýnist að þessi tillaga 552 sem var í nefndinni á sínum tíma 2016 fundin út, að hún sé nokkuð góð málamiðlun á milli ólíkra sjónarmiða hvað þetta snertir. Vegna þess að gagnrýnin á málið inn í samráðsgáttinni snýst ekki það hvort við séum að lengja fæðingarorlof, hún snýst frá sitt hvori áttinni hvað þetta snertir. Og þess vegna töldum við meðal annars í ljósi þessa að skynsamlegt væri að leggja málið hér fram með þessum hætti, að halda okkur við það sem lagt var fram í frumvarpsdrögunum sem var 552, en bendi jafnframt á það að það stendur fyrir dyrum og í gangi endurskoðun á fæðingarorlofskerfinu í heild sinni, bæði fæðingarorlofinu og fæðingarstyrknum, í nefnd sem nú starfandi og meiningin að skila af sér á vordögum og hægt verður að koma frumvarp á næsta þingi sem lýtur að því að skoða hin ýmsu álitamál, bæði hvað þetta snertir og eins samspilið við dagvistun, leikskóla og annað. Þannig að sjálfsögðu eru þessi mál þar undir, en niðurstaðan var svo að gera þetta með þessum hætti og ég held að það sé bara jákvæð niðurstaða og málamiðlun, en þetta eru skiptar skoðanir og það verður þá að greiða atkvæði það í þingsal ef menn hafa ólíka sýn á það. Það veitir andsvar síðari sinni, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, sá sem hér stendur væri nú fylgjandi í þessum efnum leikkerfinu 0012 en til vara 336, þannig að öll viðbótin sem hér ræðir færi inn í þann hluta sem að foreldrar geta skipt á milli sín. Það auðvitað margur samfélagsverkfræðingurinn sem vill stýra því hvernig mál þróast, en ég kem nú inn á það í ræðu minni hér á eftir hvernig ég ætla mér að færa rök fyrir því að þetta væri skynsamlegt fyrir samfélagið í heild sinni. En hæstv. ráðherra kom inn á það hér áðan að það væru viðræður fram undan sem snúa að því með hvað hætti dagvistun barna gæti tekið við 12 mánaða aldur, og það kemur einmitt fram hér í þessari tillögu starfshóps framtíðarstefnu í fæðingarorlofsmálum annars vegar og síðan í greinargerðinni hins vegar, að það sé auðvitað mikilvægt í þessu samhengi að dagvistun barna taki við í eðlilegu flæði í kjölfar fæðingarorlofs. Og mig langar að spyrja hæstv. ráðherra hvort að hann telji þessa miklu bindingu niður á hvort foreldri fyrir sig. Það eins og við köllum það hér 552, 5 foreldrar fylgi móður, 5 fylgi föður og 2 séu til skiptanna eins og frumvarpið gerir ráð fyrir. Hvort hann telji það vænlegt til árangurs hvað það varðar að hafa sem minnst bil að brúa frá því að töku fæðingarorlofs lýkur þar til dagvistunarúrræði geta tekið við, og þá auðvitað uppi mismunandi sjónarmið landið kring hvað þær lausnir varðar sem að bíða. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, eins og ég sagði, þetta undir í þeirri vinnu sem nú í gangi og lýtur að endurskoðun fæðingarorlofslaganna í heild sinni. Þar staðan mjög ólík eftir sveitarfélögum allt í kringum landið og kannski má það sem komið hefur fram í samtölum okkar við samband sveitarfélaga að meiri hluti sveitarfélaga á landinu að vinna í því eða á næstunni hyggst lækka inntökualdur á leikskóla, en því miður býr minni hluti barnanna í þessum sveitarfélögum. Þannig að það má segja að það eru smærri sveitarfélögin sem eru komin lengra hvað þetta snertir, og það áskorun sem við þurfum að taka sem samfélag í heild og í samtali við sveitarfélögin, vegna þess að það eru auðvitað sveitarfélagin að tryggja þá þjónustu, og þar kann vel að vera gerðar verði einhverjar breytingar eða nálgun. Þar hafa menn líka verið að tala að hugsanlega sé skynsamlegt að miða þetta við haustið, að tekið sér inn á haustin en ekki út frá nákvæmlega fæðingardegi barns. Þannig að öll þessi vinna undir í þessari heildarendurskoðun og það ekkert hægt að segja hvaða niðurstaða kemur út úr því.
En ég hlakka til þess að hlýða á ræðu hv. þingmanns hér á eftir þar sem hann mun færa rök fyrir sínu máli, en segja þó það að það góða við þessar deilur það að við erum að deila eða réttar sagt við erum að deila hér það eða færa rök fyrir því hvort þetta eigi að vera 5-5-2 eða 6-6 eða 3-3-6 eða hvernig sem það ástæðan fyrir því að við getum deilt þetta svo að við erum með svo góða ríkisstjórn í þessu landi að hún að lengja fæðingarorlofið. Hún að lengja fæðingarorlofið, hún að stuðla því að fara í 12 mánaða fæðingarorlof. Við erum að endurreisa fæðingarorlofskerfið og það gefur þingheimi og þingmönnum tækifæri til þess að takast á það með hvaða hætti það gert, en það ríkisstjórnin sem að koma því til leiða að lengja fæðingarorlofið. Við getum síðan tekist á einstaka útfærslur af því og ég gríðarlega stoltur af því að vera hluti af þeirri ríkisstjórn sem að stíga þetta mikla skref núna eftir að við erum búin að hækka greiðslurnar fyrr á kjörtímabilinu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti. Ég fagna heils hugar þessu frumvarpi sem að núna hefur loksins litið dagsins ljós, en þetta frumvarp var boðað í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur í desember 2017 eða fyrir tæpum 2 árum og var samið í lífskjarasamningum sem gerðir voru í apríl síðastliðinn. Þannig að nokkuð hefur dregist að bera þetta ágæta frumvarp hingað inn í Alþingishúsið. Hefur sú sem hér stendur, sem að gegni tímabundið formennsku í hv. velferðarnefnd, kallað mjög eftir þessu á fundum með forseta Alþingis, enda var fyrirséð að væri að ræða frumvarp sem svokallað dagsetningarfrumvarp og á að taka gildi áramótin. Og þess vegna vakti það furðu að þetta frumvarp, sem nú ekkert sérstaklega flókið í smíðum, að það hafi tekið allan þennan tíma, eða frá apríl síðastliðnum, eða frá desember 2017 til nóvemberloka 2019 að berast hingað. Já, þetta ekkert sérstaklega flókið frumvarp, en þetta tók þennan tíma og þegar að fulltrúar félagsmálaráðuneytis sem mættu fyrir hv. velferðarnefnd voru spurðir út í vinnuálag þar innanhúss á fundi nefndarinnar í gær, þá áttaði mig á því að álag á starfsfólki félagsmálaráðuneytisins umtalsvert og kannski ekki til eftirbreytni eða fyrirmyndar. Og það kann að skýra það að þetta frumvarp kemur inn í samráðsgátt miðjan októbermánuð, rétt fyrir áramót, og fær þar að hvíla í 2 vikur og skutlað hingað inn á þing, þar sem augljóslega ekki gert ráð fyrir vandaðri vinnu við setningu þessara laga. Og ég verð að segja, enn einu sinni úr þessum ræðustól, að mér þykir þetta ekki merki fagleg vinnubrögð ríkisstjórnarinnar, vegna þess að ég aðhyllist vandaða lagasetningu og til þess að lagasetning geti verið vönduð þá þarf hún að fá almennilega umfjöllun í nefndum. Þetta 3. frumvarpið sem kemur frá hæstv. Félags- og barnamálaráðherra núna á örfáum vikum sem eiga að afgreiðast fyrir áramót. Og það eru 2 nefndarfundir í hverri viku og það venjulega 3 vikna umsagnarfrestur sem gefinn í svona málum. Þannig að ég verð bara að segja, mér finnst þetta fullkomlega óboðleg vinnubrögð. Mér finnst þetta óboðleg vinnubrögð, herra forseti. En hafandi sagt það, þá fagna ég frumvarpinu. Ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur samþykkti algjörlega sambærilegt frumvarp árið 2012
Þar var talað um fyrsta áfanga sem átti að vera 10 mánuðir, annan áfanga sem átti að vera 11 mánuðir og þriðja áfanga sem átti að vera 12 mánuðir. Og þetta átti að vera löngu komið í gagnið, enda hafði ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur þá tekið til eftir hrunið. En fyrsta verk ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar, þá í Framsóknarflokknum og Sjálfstæðisflokks, fyrsta verk þeirra var að breyta þessu. Afturkalla þessa lengingu og var það í desember 2013. Var það lagt fram af núverandi fjármálaráðherra Bjarna Benediktssyni, hæstvirtum, í ríkisstjórn Framsóknar og Sjálfstæðisflokks. Þannig að auðvitað fögnum við þingmenn Samfylkingarinnar þessari lengingu sem er löngu tímabær. En aftur ætla ég að segja að það hryggir mig að hv. velferðarnefnd eigi núna að horfa framhjá þeirri nauðsyn að vanda til verka. Ekki síst þegar maður horfir á þær 27 umsagnir sem að hvíla inn í samráðsgátt sem þó var í rauninni í mýflugumynd af því að hún var, umsagnarfresturinn þar voru bara 2 vikur. Þá verð ég líka að segja að mér finnst eiginlega algjörlega óboðlegt af hæstv. Félags- og barnamálaráðherra að segja að hv. velferðarnefnd geti bara leitað umsagna inn í samráðsgátt stjórnvalda. Af því að Alþingi er löggjafavaldið, það er Alþingi sem á að vinna þessa vinnu, kalla eftir umsagnaraðilum og svo framvegis. Og það er bara fyrir neðan allar hellur að virða ekki þetta hlutverk Alþingis. Hvað er hér undir? Jú, þau börn sem að fæðast á árinu 2020, það eru öll þau börn hér undir og allir þeir foreldrar sem eignast börn á næsta ári eru hér undir. Og þess vegna verður, herra forseti, að vanda til verka. Og hvað erum við að tala um hérna? Í umsögn BSRB er einmitt bent á þetta. Með leyfi forseta, stutt er til 1. janúar 2020 og líklegt er að einhverjir verðandi foreldrar hafi þegar skipulagt orlofstöku sína miðað við núgildandi reglur 3 mánuði á hvort foreldri og 3 mánuði til skiptanna. Vissulega er það svo að allir fagna því að það eigi að lengja fæðingarorlofið. En við skulum nú gera ráð fyrir því að þeir sem eru að fara að taka þetta fæðingarorlof eftir áramót, við erum að tala um eftir rétt mánuð, að það fólk sé búið að skipuleggja sig. Þetta er fólk á vinnumarkaði, þetta er fólk í námi og þetta er líka fólk sem á í rauninni sáralítinn rétt. Það er líka þess vegna, herra forseti, sem að þessi framkoma gagnvart öllu þessu fólki er algjörlega óboðleg. Af því að þú þarft að tilkynna þínum vinnuveitanda hvernig þú ætlar að ráðstafa þínu fæðingarorlofi, sem að hefst mögulega eftir rúman mánuð. Hvaða framkoma er þetta? BSRB hefur áhyggjur af þessu og ég verð að taka undir með þeim. Það er auðvitað mjög gott að lengja fæðingarorlofið í 12 mánuði, en það er ekki hægt að horfa fram hjá því að skýrsla fæðingarorlof, henni var skilað inn 2016 og upp frá henni átti að vera að vinna einhvers konar áætlun hvernig ætti að lengja fæðingarorlofið, sitt sýnist hverjum fyrirkomulagið og er það megin þorri þeirra umsagna sem komu inn í samráðsgáttina. Það er einmitt þetta með skiptinguna, hvort að það eigi að hafa drjúgan hluta sameiginlegan eða ekki. Og það er alveg ljóst á þessum umsögnum að það eru mjög skiptar skoðanir. Sumir eru á því að foreldrar eigi algjörlega að fá að ráða því sjálfir. Hins vegar er það svo að þeir sem hafa kynnt sér hvernig best hefur tekist varðandi fæðingarorlofin og foreldraorlofin, þeir sem eru best að sér í fjölskyldustefnu til hagsbóta fyrir fjölskyldur í þágu
barna, þeir benda á, meðal annars í umsögn um samráðsgátt, að það eigi ekki að skipta þessu á milli, að það eigi ekki að hafa sameiginlegt þannig að það sé eitthvert val. Ég sé hér umsögn á samráðsgátt eftir Ingólf V. Gíslason, dósent í félagsfræði við Háskóla Íslands, og Guðný Björk Eydal, prófessor í félagsráðgjöf við Háskóla Íslands, sem eru nú eldri en 2 vetur í þessum fræðum, bæði mjög reynd, og þau benda á að reynslan sýni að í langflestum tilvikum þar sem sameiginlegur réttur, þá sé hann nýttur af mæðrum eingöngu. Og ég held að við getum alveg verið sammála því að með því að merkja ákveðinn hluta fæðingarorlofs hinu foreldrinu, að þá er verið að tryggja barninu umgengni og samvistir með báðum foreldrum. Af því að það er tilhneiging til þess að út frá fjárhag, út frá félagslegum aðstæðum, að þá virðist tilhneigingin hníga að því að móðirin taki allt fæðingarorlofið. Og þá myndum við taka mörg skref aftur á bak. Þetta eru rannsóknir af reynslu á Norðurlöndunum af fæðingarorlofi sem að sýna þetta. Allt frá því að Svíar innleiddu slíkt orlof árið 1974, eins og kemur hér fram í þessari umsögn. Feður nota hins vegar í miklu meirihluta tilvika óframseljanlega rétt sinn til fæðingarorlofs, og er það mjög gott af því að þetta hefur breytt hlutverki feðra og þá foreldra. En ég hef áhyggjur af því hins vegar í þessu, og kom svo sem fram í máli hæstvirts félagsmálaráðherra áðan, að það er ekki verið að huga nógu vel að barninu sjálfu. Af því að ég er fullviss um það að við verðum að mæta þeim börnum sem ekki eiga möguleika á samvistum við báða foreldra sína. Þar er bæði um að ræða börn sem eiga bara eitt foreldri. Þau eru til vegna tæknifrjóvgunar, og þá eiga þau lagalega séð bara eitt foreldri, og svo getur líka verið ákveðinn ómöguleiki til staðar. Það getur verið til dæmis sá ómöguleiki að hitt kynforeldrið sé horfið, það finnist ekki, en það getur líka verið einfaldlega sá ómöguleiki til staðar að íslensk stjórnvöld meini kynforeldri leyfi til dvalar á Íslandi. Og þá hafa íslensk stjórnvöld með löggjöf eins og þessari, þar sem er algjörlega bundið hvort foreldrið má nota hvaða hluta fæðingarorlofs, komið í veg fyrir að barn í slíkum aðstæðum þar sem ekki er um að ræða báða foreldra, komið í veg fyrir að það njóti jafn mikillar samveru með foreldri sínu eins og þau börn sem eiga þess kost að njóta samveru með báðum foreldrum sínum. Og þetta er algjörlega ómögulegt. Það er ekki boðlegt að stjórnvöld séu þarna að ganga á rétt barna til að njóta samvista við foreldra sína. Og það er einmitt út af þessu, herra forseti, sem er algjörlega óboðlegt að fá þetta frumvarp inn eins og það er núna. Hvers vegna er ekki hægt að gera þetta með fullnægjandi hætti? Hvers vegna er ekki hægt að koma hérna með frumvarp sem að tryggir rétt allra barna? Mér finnst þetta bara alveg ömurlegt, herra forseti. Leið og maður fagnar því að það verið að lengja, og þá kemur ráðherra, hæstv. Ráðherra, og segir hérna, það er bara undir þinginu komið ef að þingið ætlar ekki að samþykkja þetta, og er bara hérna með ákveðnar hótanir. Auðvitað samþykkjum við lengingu á fæðingarorlofi, en þingmálið sem að hæstv. Ráðherra mælir hér fyrir 2 vikum fyrir þinghlé er fullkomlega óboðlegt. Mér finnst ótrúlega sorglegt að það sé ekki hægt að standa betur að þessu, enda mikilvægt mál.
Málstekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti. Loksins í mörgum skilningi komið fram þetta ágæta þingmál og við erum sem sagt hér að í rauninni má segja í töku 2 í því að lengja fæðingarorlof í 12 mánuði. Og það er gaman að segja frá því að Vinstrihreyfingin – grænt framboð hefur staðið að báðum þeim ríkisstjórnum sem að hafa tekið ákvarðanir að taka þessi skref. Og það er sérstakt fagnaðarefni að ríkisstjórnin skuli nú vera með þessu móti að standa við þessi ákvæði stjórnarsáttmálans lengingu fæðingarorlofsins og í rauninni bara betra að þetta skuli líka vera hluti af lífskjarasamningunum vegna þess að það í rauninni styrkir þann grunn sem undir þessar ákvörðun stjórnvalda. Það er hins vegar ekki hægt annað en að gagnrýna, eins og raunar fleiri þingmenn hafa gert hér, hversu seint málið kemur fram til þingsins. Það sem betur fer þetta mál sem góð samstaða í samfélaginu, það er að segja lengingin sjálf, það kunna að vera einhvers konar blæbrigði á því með hvaða hætti menn vilja standa að þessari lengingu og það er svona að mörgu leyti áhugavert að sjá mismunandi sjónarmið í því. Og kannski þau sjónarmið sem helst hafa heyrst eru þessi 3 meginsjónarmið, það er að segja þetta svokallaða 4-4-4 sjónarmið, það er að segja að 4 mánuðir séu ætlaðir hvoru foreldri og síðan sé 4 skipt á milli eða þau hafi val það öllu heldur. 5-5-2, það er að segja að hvoru foreldri séu ætlaðir 5 mánuðir en 2 mánuðir séu valkvæðir eða þau geta ákveðið sín á milli með hvaða hættu þau skipta eða þá hreinlega að fara leiðina sem að til að mynda BSRB og Bandalag háskólamanna nefndu að fara þessa svokölluðu 6-6-0 leið sem að þá væntanlega myndi þýða 5-5-0 þessi áramót ef menn ætluðu að huga vel. Það er hins vegar áframhaldandi verkefni í máli eða sem sagt í því sem að heitir svona stuðningur samfélagsins við verðandi foreldra og unga foreldra eða nýja foreldra því að það er ekki lengur þannig að þurfa endilega öll foreldri að vera ung. Og í rauninni koma þær áhyggjur kannski gleggst fram í umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga. Það er að segja að við sem samfélag þurfum að fara að ákveða með hvaða hætti við ætlum að brúa þetta svokallaða umönnunarbil sem hefur oft verið talað um. Það er að segja bilið á milli þess tíma frá því að lögbundnu fæðingarorlofi lýkur og þangað til barn getur fengið leikskólapláss. Eins og hv. þingmenn þekkja, þá í þeirri stöðu sem hefur verið núna allra síðustu misseri, við talum ekki lengra aftur í tímann, að þá hafa foreldrar brúa þetta með alls konar ráðum, stundum með dagforeldrum, stundum með því að draga úr vinnu tímabundið annaðhvort eða bæði eða þá í einhverjum tilfellum að ættingjar oft þá afar og ömmur geta hlaupið í skarðið. En samfélagið bara að breytast og við erum ekki lengur í þeirri stöðu að við getum treyst á það að kynslóðirnar komi saman og bjargi þessum málum og það
þess vegna í rauninni bara samfélagslegt verkefni að takast á við þetta. Sem betur fer eru sveitarfélögin byrjuð að taka við sér í þessu og sum sveitarfélögin a.m.k. hafa sett sér metnaðarfull markmið í því að keyra niður aldurinn sem þann aldur hvenær börnum til reiðu leikskólapláss. En því miður það þannig í sumum sveitarfélögum að börn geta í stöku tilfellum þurft að bíða allt upp í 2 ára aldur eftir að fá pláss á leikskóla og það þarf engan vísindamann til að sjá að þá þarna bil á milli lögbundna fæðingarorlofsins og 2 ára aldursins. Og þetta getur verið mjög óheppilegt fyrir fólk. Varðandi það síðan sem hefur komið fram í máli þingmanna að tíminn sem við höfum sé of skammur, þá tíminn sem við höfum vissulega skammur. Það er ekkert að deila það. Á hinn bóginn þá eru væntanlega allir haghafar sem að kynnu að hafa skoðun á málinu búnir að gera sér grein fyrir því að þetta mál væri á leiðinni inn í þingið. Einhverjir þeirra eru búnir að hafa sendt umsagnir inn á samráðsgátt stjórnvalda. Það talið upp hérna í greinargerðinni þessir 5 samtök eða sveitarfélög og síðan hópur einstaklinga. Ég geri ráð fyrir að flestir aðilar vinnumarkaðarins séu búnir að móta sér skoðun á því hvernig þeir vilja hafa þetta mál. Eins og hefur komið fram þá þetta hluti af lífskjarasamningunum. Það búið í rauninni að nánast að klappa það í stein að þetta verði og þetta hluti af þeim kjarabótum sem var samið síðastliðið vor. Þess vegna tel ég að þrátt fyrir tímapressuna þá eigi þingið að geta unnið þetta hratt og vel. Ég mun að minnsta kosti leggja mig fram að reyna allt sem við getum til þess að geta klárað þetta mál á þeim tíma sem við höfum fram að þingfrestun. Eins og hefur komið fram í máli fleiri þingmanna þá málið í sjálfu sér ekki flókið, en það eru þarna og hafa þegar verið nefnd nokkur atriði sem að kannski þingnefndin þarf að velta fyrir sér og taka tillit til. En jafnvel þó við tækjum ákvörðun sem þingnefnd eða sem þing að gera minni háttar breytingar á þeim þáttum frumvarpsins sem snúa að þessum jöðrum sem ég nefndi, þá það í sjálfu sér ekki flókin aðgerð þannig séð og yrði aldrei sérlega flókið með tilliti til þeirra stöðu sem í dag. Sú breyting myndi væntanlega hafa meiri áhrif á árinu 2000 og ef að virði myndi hafa meiri áhrif á árinu 2021 og þeir aðilar sem fjallar hefðu þá allavega þann tíma til að undirbúa sig. Og við getum í sjálfu sér sagt að þau börn sem kunna að fæðast á árinu 2021, það að minnsta kosti ekki búið að ákveða með þau öll. Þannig að við getum nokkurn veginn gefið okkur það að þegar að þær ákvarðanir verða teknar, þá munu endanleg lög liggja fyrir. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti. Þannig mun hátta þegar þetta frumvarp og þær breytingar sem hér eru lagðar til hafa komið til fullrar innleiðingar, þá verður á núvirði varið rétt 20 milljörðum króna á ári til greiðslu fæðingarorlofs. Ég held að við þingmenn verðum að nálgast málið með þeim hætti að ákvörðun eins og þessi, að verja 20 milljörðum til þessar mikilvæga málaflokks, hún hljóta að vera tekin með hagsmuni barnsins fyrst og fremst að leiðarljósi. Og ég gef mér það að hæstv. ráðherra
sem ég fékk nú þingi til þess að skeyta við viðbótartitli við starfsheiti sitt með því að vera velferðar- og barnamálaráðherra, hljóti að nálgast málið í heild sinni út frá hagsmunum barna. Ekki vinnumarkaðslegum forsendum eða neinu slíku, heldur hagsmunum barna. Og það er þess vegna sem ég held að sú viðbót sem hér ræðir eigi öll að vera óskipt milli foreldra, þannig að foreldrar geti stýrt því með hvaða hætti viðbótin er nýtt. Og ég held að við eigum að ganga lengra en það og gera alla 12 mánuðina sem verða til ráðstöfunar í fæðingarorlofi að frumvarpinu innleiddu að fullu, gera alla 12 mánuðina millifæranlega að fullu. Það sem vinnst meðal annars með því er fyrir utan það augljósa að hver og ein fjölskylda er auðvitað í miklu betri færum til þess að skipuleggja hvað henti sér og sínu barni best heldur við sem sitjum hér inn á þingi. En annað sem leysist með því að gera 12 mánuðina, þegar þar kemur, millifæranlega fullu, er það að þá leysum við í leiðinni þessi mál sem eru svo erfið við að eiga og börn falla, ef svo má segja, algjörlega milli skips og bryggju hvað það varðar að þessar viðbótarmánuði sem eru bundnir öðru foreldri sem er ekki til staðar, hver sem ástæðan kann nú að vera fyrir því. Þær geta verið margþættar eins og við þekkjum sem hér eru inni. Þannig að með því að gera 12 mánuðina eða fæðingarorlofið millifæranlegt að fullu, þá leysum við þessi sáru og erfiðu mál öll í einu. Þau hverfa öll. Og það er nú ekki langt síðan við áttum hér snarpar umræður þungunarrof hér í þessum sal og þá veltust menn ekkert í vafa það að foreldrar eða móðir í flestum tilfellum tækju ákvarðanir sem væru skynsamlegar fyrir barnið. Og ég treysti mæðrum og foreldrum og feðrum landsins fyllilega til þess að taka skynsamlegar ákvarðanir í því hvað það varðar, hvernig fæðingarorlofi skuli skipt. Og þess vegna tel ég algjörlega nauðsynlegt að velferðarnefndin taki ígrundaða umræðu það hvort það eigi að víkja frá þeirri reglu sem viðhöfð hefur verið og lagt til að herða á núna að mánuðir séu bundnari föður og móður heldur en verið hefur. Því að ég held að þegar verði vikið frá þeirri reglu, þá held ég að mönnum verði fljótt ljóst að það er ekki bara að fjölskyldum landsins er ekki bara treystandi fyrir því að skipuleggja sín mál eins og best verður fyrir komið, heldur leysast vandamál sem eru algjörlega óleyst og óávörpuð í þessu frumvarpi, eins og til dæmis þau dæmi þar sem annað faðir er ekki til staðar. Við verðum að gera ráð fyrir að móðir sé til staðar hjá nýfæddu barni. Þannig að ég legg mikla áherslu á að velferðar- og samgöngunefndin taki umræðu þetta og tel fullvíst að tillaga, sagði umhverfis- og samgöngunefndin, velferðar- og samgöngunefnd, það væri svo sem skynsamlegt að sameina það tvennt. Velferðarnefnd vildi ég sagt hafa, taki ígrundaða umræðu þetta. Annað atriði sem ég held að væri skynsamlegt að nefndin tæki til ígrundaðrar skoðunar er það hvort að það sé skynsamlegt að vera með tengingu við laun þeirra sem er í fæðingarorlofi hverju sinni. Það er búið að grauta, svo vægt sé til orða tekið, í þessum reglum þannig að á köflum var verið að breyta reglunum 2 á ári. Þannig að það átti að vera öllum ljóst að enginn náði raunverulega að fylgja því hvernig greiðslurnar voru hverju sinni og það var alveg örugglega ekki hægt að skipuleggja barneignir út frá því. 1. janúar 2009 er hámarksgreiðslur lækkaðar í 400.000. 1. júlí sama ár eru það lækkaðar aftur í 350.000 og bætt við prósentutengingum. Og síðan 1. janúar 2010, þá ætla ég ekki að þreyta ykkur með hliðarreglunum sem voru settar inn, en þær voru ansi margar. Þannig að ég held að það sé til mikils myndandi að einfalda þetta kerfi, skoða það að innleiða fasta tölu
sem er þá hjálpar raunverulega til þeim sem tekjulægri eru. En ég held að þau pör eða þeir foreldrar sem hafa rýmri fjárráð, þeir eigi auðveldara með að sjá sig heldur en þeir sem minna hafa milli handanna. Þannig að ég held að ætti að skoða það af alvöru að gera greiðslurnar þannig að það sé föst tala sem fylgir hvern mánuð en ekki hlutfall af launum og við leggja þetta inn hér í þessa umræðu. Í skýrslunni sem liggur til grundvallar þessu frumvarpi samkvæmt greinargerðinni, Framtíðarstefna í fæðingarorlofsmálum, tillögur starfshóps sem var skilað til þáverandi velferðarráðherra í mars 2016. Þá er reynt að greina ýmsa þætti sem snúa að fæðingarorlofi og lögð áhersla á það sem er aftur nefnt í greinargerð frumvarpsins að fæðingartíðni, lifandi fædd börn á ævi hverrar konu, séu viðmið sem sé mikilvægt að reyna að styðja við að frjósemi og fólksfjölgunarhlutfall sé sem hæst. Af þeim gögnum sem maður sér hérna annars vegar í þessari skýrslu og hins vegar í frumvarpinu, þá er ekkert sem bendir til þess að svokallað þak á greiðslurnar hafi nein merkjanleg áhrif á fæðingartíðni. Tíðnin hefur verið rétt undir 2 árin 2013 og 2014 en var það sömuleiðis 2001, 2002 og 2003. En síðan er hún á svona mjög þröngu bili í rétt rúmum 2 börnum, lifandi börnum fædd á ævi hverrar konu, öll árin þarna á milli. Og eins og hringlandinn í hvað þakið varðar sem ég nefndi hér áðan, hann virðist ekki hafa nein teljandi áhrif og í raun að manni sýnist engin. Ég held að það sé margra hluta vegna eigi að vera markmiðið sjálfu sér að styðja við til þess að gera hátt fæðingarhlutfall og ég tel að það að nálgast málið með þeim hætti að verði að ræða fasta tölu í fæðingarorlofi en ekki hlutfall af launum verði til þess að fæðingarhlutfall sé líklegra til að hækka heldur en núverandi fyrirkomulag. Það kom hér fram í ræðu fyrir þessar umræðu að afgerandi meirihluti feðra nýtti sína heimild til töku fæðingarorlofs. Já, það hlutfall hopar hraðar en jöklarnir okkar, það er ljóst. Ef við horfum á árið 2009, þá var það 19% feðra sem ekki nýttu sína 3 mánuði að fullu. Árið 2011 var þetta hlutfall komið upp í 31% og síðan árið 2011 þá er talað að hlutfallið verði 40% vegna barna sem voru fædd, ættleidd eða tekin í varanlegt fóstur árið 2014, með leyfi forseta. Þannig benda tölur Vinnumálastofnunar til þess að umrætt hlutfall feðra komi til með að hækka sem þeirra sem ekki nýta sér sína 3 mánuði að fullu komi til með að hækka enn frekar frá því sem var árið 2011. Þannig að þessi þróun, það er ekkert sem bendir til þess að það sé að hægja á henni eða hún að breytast. Þannig að ég held að hlutfallstenging tekna hvað skal segja, tilraun sem er ekki víst að nái fram þeim markmiðum sem ætlunin er að ná. Ég vil aðeins koma inn á það sjónarmið sem sett eru fram í greinargerðinni og þar er fjallað samráð í samráðsgátt stjórnvalda. Örstutt vil ég leyfa mér að skammast aðeins í hæstv. Ráðherra. Það er auðvitað ekki boðlegt og ég vil bara halda því til haga hér
að samráðsgátt stjórnvalda verði álitin fullnægjandi samráðsvettvangur en ekki það samráð sem á sér stað í nefndum þingsins, í þessu tilfelli velferðarnefnd. Það er ekki boðlegt og það er auðvitað ekki hægt annað að gera athugasemdir við það hversu seint þetta mál er komið fram, en ég veit það nú svo sem að ef ætlunin er að klára það þá verður það gert og örugglega með bærilegum sóma, en þetta er algjör óþarfi að setja málið í þennan þrönga tímaramma. En hérna er sem sagt í greinargerðinni kafli 5, þar er fjallað um samráð og ég vil sérstaklega nefna, þarna eru 1, 2, 3, 4, 5 sveitarfélög eða félagasamtök eða hagsmunasamtök af ýmsum gerðum og síðan eru athugasemdir frá 21 einstaklingi. Og hér segir í greinargerðinni, með leyfi forseta, athugasemdir einstaklinganna: þær athugasemdir sem komu frá einstaklingum lutu einkum að því að lengja sameiginlegan rétt foreldra til fæðingarorlofs, fremur en að lengja rétt hvors foreldris fyrir sig, líkt og frumvarpið kveður á um. Voru færð ýmis rök fyrir þeirri tilhögun, þar á meðal að aðstæður fjölskyldna væru mismunandi, svo sem fjárhagslega, að tillaga frumvarpsins skiptingu fæðingarorlofs milli foreldra fæli í sér of mikla forræðishyggju ríkisins og að taka yrði tillit til líffræðilegra þátta sem tengjast mæðrum. Þetta er það sem ráðherra sjálfur setur hér inn sem samantekt á þeim athugasemdum sem 21 einstaklingur gerði í samráðsgátt. Þetta auðvitað bendir til þess að þeir sem eru að nýta kerfið á forsendum barnanna, nýfæddra barna, foreldra barnanna, þeir kalla eftir auknu frelsi. Þeir eru að nálgast þetta mál út frá forsendum barnanna en ekki vinnumarkaðslegum forsendum sem að hagsmunasamtökin sem að skilin umsókn virðast leggja til grundvallar. Það er þá bara ágætt ef að það kemur fram að menn og ríkisstjórnin ákveði að verja 20 milljörðum til þessa verkefnis á þeim grundvelli að styðja við vinnumarkaðsleg sjónarmið. Það er þannig, þetta hlýtur að snúast barnið og hagsmuni barnsins. Annað getur ekki verið. Ef eitthvað annað er uppi, þá er eins gott að þetta frumvarp taki lengri tíma í afgreiðslu. Það er bara þannig. Ég gef mér að bros ráðherra hæstvirts þýði að hann sé sammála mér. Í umsögnunum þá gerir Samband íslenskra sveitarfélaga eðlilega athugasemdir við það að menn sjá ekki til lands hvað það varðar að leikskóladvöl barna standi til boða eftir að rétti foreldra til fæðingarorlofs lýkur. Það eru auðvitað töluvert sem vantar upp á og sjónarmið sem komu fram hér meðal annars áðan hjá einum háttvirtra þingmanna sem hér hafa talað að það væri til skoðunar til dæmis að taka börn ekki inn á landsvísu nema á hausti, þannig að það er einu sinni á ári. Það blasir við að slík aðgerð verður ekkert aðlöguð því að börn komist inn við 12 mánaða aldur. Þau fæðast svona heilt yfir tiltölulega jafnt árið kring og þá væri það markmið að við 12 mánaða aldur kæmist við lok fæðingarorlofstöku eða við 12 mánaða aldur kæmust börnin á leikskóla. Það markmið væri fullkomlega óraunhæft. En ég vil bara enda þessa ræðu mína og segja öll markmið og allar ákvarðanir í þessu máli, þar sem á ráðstafa 20 milljörðum til fæðingarorlofs útgreiðslu að innleiddu frumvarpinu að fullu, þau verða að taka mið af hagsmunum barnsins, ekki einhverjum öðrum, og þess vegna legg ég það til að það verði engin binding neins þessara 12 mánaða við annaðhvort föður eða móður og jafnframt legg ég til að það verði skoðað að verði að ræða fasta krónutölu en ekki hlutfall af launum. Málstekur hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil bara þakka fyrir þessa umræðu sem farið hefur hér fram.
og það alveg ljóst og segja það að ég fagna því mjög að við séum að mæla fyrir þessu máli núna og það sé á leiðinni til nefndar. Ég fagna því mjög að ríkisstjórnin sé að koma hér fram frumvarpi sem á að lengja fæðingarorlof í 12 mánuði eftir að hafa hækkað greiðslur til fæðingarorlofs. Það auðvitað svo það eru skiptar skoðanir með hvaða hætti það skuli gert og það hefur komið fram hér í umræðinu og ég vænti þess að nefndin, þegar hún fái málið til skoðunar, að þá muni hún líka ræða það vegna þess að umsagnir sem bárust málið annars vegar snéru að því hvort að það ætti að ganga enn lengra varðandi það að binda fæðingarorlof við annars vegar við hvort foreldri eða hvort það ætti að ganga skemur. Það auðvitað þannig að ég held að við höfum í þessu frumvarpi náð góðri svona lendingu hvað það snertir með því að fara í 552 og við skulum líka hafa það hugfast að því að ákveðnum þingmönnum sem reyndar eru farnir núna úr salnum mjög tíðrætt hagsmuni barna, þá fagna ég því að þeir skuli hafa áhuga á því og vænti þess að þeir geri það í fleiri málum. En það auðvitað þannig að það eru hagsmunir barna að geta á fyrstu vikum og mánuðum síns lífs, fyrsta árinu, vegna þess að það er alltaf talað það og í vaxandi mæli að fyrstu mánuðirnar og fyrsta árið í lífi barns sé hvað mikilvægast. Og það er mikilvægt að tryggja það að þeir mánuðir, að þá hafi barnið tækifæri til þess að eiga vera í nálægð og nánd bæði við föður og móður. Og öll sjónarmið að það sé ekki jákvætt að það gerist, það eru ekki sjónarmið sem að halda á lofti hagsmunum barna. Og ég vil bara segja það hér í þessum sal til að þess að það sé skjalfest, vegna þess að rannsóknir sýna einmitt að með þeim breytingum sem stignar voru þegar fæðingarorlofskerfið var sett, það skikkaði okkur karlmennina til þess að taka fæðingarorlof vegna þess að við höfðum ekki gert það. Og það ekki jákvætt fyrir börnin að geta verið og mynda tengsl við sína feður eins og sínar mæður? Þeir sem að halda slíku fram, þeir eru ekki að tala fyrir hagsmunum barna í þessum sal. Þannig að ég vil bara segja það, en vissulega þarf að vera ákveðinn sveigjanleiki og það teljum við okkur vera að ná með því að fara í 552 og gefa sveigjanleika 2 mánuði, en við erum líka að segja að það er mikilvægt fyrir börn að geta verið í nánu sambandi, geta á fyrstu mánuðum síns lífs byggt upp tengsl við föður sinn eins og við móður sína. Þannig að, og það sáum við þegar þetta fæðingarorlofskerfi var sett á og hefur verið vitnað til þess. Þetta var auðvitað fyrir þann tíma sem að sá sem hér stendur átti börn, vegna þess að ég var nú bara hálfgjör rúlingur á þessum árum. En það var svo að þegar að feður ætluðu að taka fæðingarorlof á þessum tíma, þá var hlegið að þeim á kaffistofum og sagt: hvað ert þú að taka fæðingarorlof? Ertu ekki með konu á heimilinu sem getur séð börnin? Á sama tíma sýna rannsóknir hversu mikilvægt það fyrir barnið að geta alist upp og geta fengið fyrstu mánuði ársins í samvistum og samskiptum við bæði föður og móður. Og mér langaði til þess að koma hérna til þess að segja þetta vegna þess að við erum einmitt að gæta hagsmunum barna með því að skikka karlmenn eins og mig og karlmenn eins og okkur sem eru hér í salnum til þess að taka fæðingarorlof og eyða tímanum með börnum okkar á fyrstu mánuðum ársins. Að þessu loknu vil ég segja að varðandi framlagningu frumvarpsins og hversu seint það komið, það auðvitað ekki til eftirbreytni. Ég bara tek undir með þeim þingmönnum sem hér hafa talað og segja að það auðvitað eitthvað sem við bara tökum til okkar. En ég vil líka segja að það eru mjög mörg frumvörp núna í vinnslu félagsmálaráðuneytisins, einkum sem að lúta að lífskjarasamningunum, til dæmis frumvörp varða leigumarkaðinn, frumvörp sem varða fyrstu kaup, fæðingarorlofið miklar breytingar varða eftirlit á vinnumarkaði, auk stórrar vinnu sem lýtur að samþættingu velferðarþjónustu í þágu barna og þetta eru mjög stór mál og við höfum verið að reyna að leggja okkur fram við það að geta komið vinna þau eins hratt og mögulegt en það hefur tekið, sum af þeim hafa tekið lengri tíma en við höfum ekki farið fram á einhverjar
sérstakar auka fjárveitingar sem tengjast lífskjarasamningnum. Þetta hafa einfaldlega starfsfólk ráðuneytisins bara bætt á sig og við munum hins vegar reyna eftir bestu getu að koma með frumvörp hér fram fyrr. En stóra málið þetta: við erum að stíga stórt skref varðandi lengingu fæðingarorlofsins. Við erum að stíga stórt skref til þess að bæta réttindi barna og barnafjölskyldna. Ég er ótrúlega stoltur af því og ánægður með það að í tíð þessarar ríkisstjórnar þá munu greiðslur til foreldra í fæðingarorlofi og þar af leiðandi til barnafjölskyldna þessa lands aukast úr 10 milljörðum í 20 milljarða og það eru allt fjármunir sem renna beint til barnafjölskyldna þessa lands. Ég vil svo þakka fyrir þessa umræðu. Mér fannst hún að mörgu leyti góð og vænti þess og vonast til þess að velferðarnefnd gangi vel við úrvinnslu málsins og hlakka til að fá það hér aftur inn í þingi til 2. umræðu. Fleiri hafa ekki gott sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt á fundinum þingskjali 533 umferðarlög, frumvarp umhverfis- og samgöngunefnd, þingskjali 536 atvika og slysaskráning, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjali 555 barnaverndarnefndir og umgengni, fyrirspurn flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 556 biðlistar eftir hjúkrunar- og dvalarrýmum, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 557 skimun fyrir legháls- og brjóstakrabbameini, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 558 endurgreiðslur vegna ólögmætra skerðinga á ellilífeyri, fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjali 559 skerðing réttinda almannatrygginga og félagslegrar aðstoðar, fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjali 560 greiðslur til sauðfjárbúa árin 2014 til 2018, fyrirspurn flutningsmaður Jón Steindór Valdimarsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta funda með dagskrá. Fundi er slitið.